Ágæta borgarstjórn, forseti setur fund þriðjudaginn 20. mars í Ráðhúsi Reykjavíkur og klukkan 2:06. Það 20. mars eins og ég var búin að segja. Og við ætlum að ræða í dag, fyrsti liður á dagskrá, aðgerðir gegn svifryki. Og fyrstur tekur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það rúmlega árlegur viðburður að við ræðum hér svifryksmengun, loftgæði í borginni og reynslan sýnir að þessi tími, marsmánuður og fram í apríl versti tíminn hvað varðar svifryk og ástæðan sú að það safnast mikið ryk á götum borgarinnar sem að þyrlast ekki upp þegar að snjór og ís yfir götunum eða þegar snjórinn og ísinn farinn og þá liggur heilmikið svifryk eftir, safnast af götuköntum og þyrlast upp. Það full ástæða til að taka það mjög alvarlega og mér finnst eins og umræðan sé þannig að það orðið minni þolinmæði í samfélaginu gagnvart þessu. Þetta minni pínlítið á það að fyrir 20-30 árum þótti eðlilegt að reykja í öllum húsum, það þótti jafnvel eðlilegt að reykja í flugvöljum og þeir sem gerðu athugasemdir við það þóttu vera sérvitrir ef ekki beinlínis hlægilegir. Sjálfur ólst ég upp við að það að eiga ágætan og góðan föður, að hann var stórreykingamaður og við fjölskyldan settum honum stólinn fyrir dyrnar þegar hann vildi reykja við matarborðið. Það þótti ótrúlega djarft af litlum börnum að gera athugasemdir við slíkt. Og ég nefni þetta vegna þess að þó að samlíkingin sé ekki öllu leyti rökrétt, þá eitthvað sambærilegt við þetta. Þetta snýst loftgæði sem að þannig að það ákveðin lífsmáti veldur skaða fyrir aðra og það sóðalegt og við vissum það þarna fyrir ótrúlega mörgum árum að vandamálið var ekki það eins og faðir okkar sagði, opniði bara gluggana og það þarf að hreinsa öskubakkana betur. Nei, vandamálið lá í hans fíkn að þurfa að vera stöðugt að reykja. Það var upprunnin, það var orsökin. Að einhverju leyti á þetta held ég líka við þá loftmengun sem að verður að talsverðu leyti til vegna okkar lífshátta. Loftmengunin stafar auðvitað af ýmsu, bæði hér og annars staðar. Hún getur stafað af iðnaði, hún getur meira sér stafað af landbúnaði og hún stafar af umferð. Og við sumt hægt að ráða við annað erfiðara. Hér til dæmis erfitt að ráða við eldfallaösku. En það einu sinni þannig að eins og í stofunni heima í Hafnarfirði í gamla daga þá var loftið sem við önduðum á okkur sameign okkar. Og við höfum eitthvað rétt á því að finna að því hvernig aðrir voru og höfðu sér í stofunni. Og ég held að það sama gildi í dag að almennir borgarar að þeir telja svo lítið finnst mér núna sem mælirinn að verða fullur. Og það hefur verið þannig undanfarnar vikur að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hefur vakið athygli á háu gildi svifryks í borginni. Það hefur varað við því, það hefur varað foreldra barna við rauninni heilsuspillandi lofti, andrúmslofti á tilteknum stöðum og einnig þá sem eru viðkvæmir fyrir. Það eðlilegt að þetta hefur farið í taugarnar og margir að segja hvað á þetta þýða, eiga börnin að vera heima, mega þau ekki fara út en allir bílarnir fara út. Væri ekki nær að setja einhvers konar takmörkun á orsakavaldin en ekki fórnarlömb ástandsins. En í þess tilviki verður að taka fram að auðvitað heilbrigðiseftirlitinu skylt að láta vita af því ef að loftgæði eru að verða heilsuspillandi að þá það lágmark og fyrsta regla auðvitað þar að láta fólk vita af því.
En fulltrúar heilbrigðiseftirlitsins hafa reynda verið duglegir í fjölmörgum viðtölum undanfarið að benda á það hvaðan loftmengun eða svifryksmengun kemur. Hún kemur nefnilega miklu leyti frá umferðinni og að það verði ekki ráðið við vanda nema með einhverju leyti að takmarka svifrykið sem að umferðin skapar. Og það hægt að gera það með ýmsu móti. Og það mikilvægt finnst mér að því að tilhneigingin pínlítið svo að einmitt á þessum dögum í mars og eitthvað fram í apríl að þá vekur þetta mikla athygli og margir hafa miklar áhyggjur, en síðan þegar að komið vor og sumar og haust og vetur að þá minnkar þessu umræða. En það okkar skylda að halda henni uppi og þá ætla ég að nefna líka það að sem hefur líka komið fram í fjölmiðlum að þetta stórt og alvarlegt vandamál. Heilbrigðisstofnanir Sameinuðu þjóðanna og Evrópusambandsins áætla að milljónir manna deyi heim allan ótímabærum dauða vegna svifryksmengunar. Sú mengun eins og ég sagði frá iðnaði, frá landbúnaði jafnvel og frá bílaumferð. Í Evrópu muni þetta rétt talað að 600.000 manns deyi ótímabærum dauða á ári af þessum sömu sökum og hér á landi hefur talan 100 verið nefnd og þetta auðvitað gert eftir ákveðnum reiknilíkunum. Ástand í Evrópu muni vera einna verst í Póllandi, á iðnaðarsvæðunum á Norður Ítalíu og í Búlgaríu og þá líka í allmörgum borgum í Austur-Evrópu, en best ástandið þar að segja minnst svifryk í sömu norrænu borgana, Stokkólmi, Helsinki, Oslo minni mig, það svokallað ársskildi undir 10 míkrógrömmum á rúmmetri. Hvernig ástandið hér? Jú, við höfum tiltölulega nýja skýrslu eða ástandsúttekt á það frá árinu 2017. Þá fór svifryk 17 sinnum yfir sólarhrings heilsuverndarmörk við mælistöð við Grensás, en heilsuverndarmörkin eru 50 míkrógrömm á rúmmetri og það mega að fara 35 sinnum, þannig að við erum talsvert undir því. Ársskildi hér voru 20 míkrógrömm en almennt eru mörkin, þau liggja í 40 míkrógrömmum. Líklegar uppsprettur eru staðbundin umferð pluss mikil svifryksmengun sem kemur hér áramótin, hver einustu áramót. Svo líka nýtt í þessu, eða við skulum segja að það hefur aukist verulega, það köfnunardíoxíðmengun sem fór 16 sinnum yfir heilsuverndarmörk við Grensás, en þau liggja í 75 míkrógrömmum á rúmmetri, mega fyrir 7 sinnum yfir, en þó rétt að taka fram að köfnunarefnis díoxíðsins fór þó aldrei yfir svokölluð klukkutímamörk, en mega þó fara 7 sinnum yfir, 18 sinnum yfir fyrirgefið. Og ársskildi þar 25 míkrógrömmar en mörkin liggja í 40 míkrógrömmum á rúmmetri. Hvernig þetta samanborið við aðrar borgir í Evrópu og borgir sem við berum okkur saman við? Já, allavega miklu mun betra ástandið heldur enn í þessum borgum í Austur-Evrópu og jafnvel í sumum borgum í Suður-Evrópu. Og við erum þó ekki að við erum svona mitt á milli þess að vera í besta og næstbesta flokki. Og það rétt að taka það fram svona í sambandi við heildarþróunina í Evrópu og sennilega heiminum öllum að þá hefur svifryksmengun og loftmengun minnkað verulega undanfarna áratugi. Það ekki langt síðan til að mynda að annarkvort hús í Austur-Evrópu og jafnvel í sumum borgum í Vestur-Evrópu voru hituð upp með kolum, þannig að ástandið þar orðið miklu betra en það var, þó það sé augljóslega samkvæmt þessum tölum heilbrigðisyfirvalda alls ekki nógu gott. Þá það spurningin hvernig myndast svifrykið og það
oft rifist og mér finnst það oft vera dálítið asnalegar hártoganir. En núna liggur fyrir skýrsla frá síðasta ári sem að Efla gerði uppruna svifryks í Reykjavík. Þetta var mjög ítarleg rannsókn sem var gerð árið 2015. Skýrslan var kynnt á síðasta ári og helstu niðurstöður hennar eru þær að mjög stór yfirgnæfandi hluti eða 80% af mældu heildarsvifryki má rekja til bílumferðar. Tæplega 50% af uppspændu malbiki, sót 31% og slit- og bremsuborðum 1,6%. Það líka, jarðvegur, ég ætla ekki að taka það. Jarðvegur 7,7%, það stafar hugsanlega af byggingaframkvæmdum í borginni og svo salt tæplega 4%. Salt veldur nefnilega líka svifryksmengun. Það virðist vera nokkuð augljóst að svifryk frá malbiki og sóti hafa neikvæð heilsufarsleg áhrif og þá það sérstaklega sóti sem slæmt af því að því stafar mjög fínt ryk sem að inniheldur ýmis eiturefni sem að geta borist langt niður í öndunarfærin. Hlutfall sóts það mældist svipað og í sambærilegri rannsókn sem var gerð 2013 eða 31% og þessar niðurstöður að þær styðja mjög eindregið þann grun að vægi sóts í svifryki hafi vaxið mjög síðustu árin og þá má sennilega rekja til mikillar aukningar í bílaumferð og mjög hækkandi hlutfalls díselbifreiða í borginni. Hvað hægt að gera? Það eitt og annað sem hægt að gera og þá ágætt að hafa til hliðsjónar mjög ítarlega skýrslu sem var gerð vegryk á vegum Norræna ráðsins nýlega og þar kemur fram að vegrykið kemur að næstum öllu leyti frá bílaumferð. Og það eru nokkrir þættir sem eru nefndir. Nagladekk eru talin eiga mjög stóran þátt í vegrykinu, segir í þessari skýrslu og á Norðurlöndunum og reyndar hér líka ákveðnar aðgerðir til þess að takmarka mengun frá nagladekkjum. Hér á landi til dæmis bannað að vera með nagladekk við sumartímann. Og í Stokkhólmi það þannig að þar bannað að keyra á nagladekkjum eftir tilteknum götum. Nagladekk eru alfarið bönnuð í Þýskalandi og þau eru líka bönnuð í hinu snjóríka og fjöllótta landi Sviss. Það eru nagladekk bönnuð. Í skýrslu Norrænu ráðherranefndarinnar má segja að það að setja gjöld á nagladekk, það hefur verið gert í Noregi í nokkuð stórum stíl og það hefur gefið góða raun, einfaldlega vegna þess að notkun nagladekkja hefur minnkað þar verulega. Og réttlætingin auðvitað svo að, við getum sagt að það þessi gamla mengunarbótaregla, sá geldur sem að veldur. Og hvernig sem á það litið að þá hlýtur það að vera mjög mikilvægt ef við tökum svifryksmengunina alvarlega að finna upp kerfi sem að umbunar þeim sem að nota vistvæn dekk og gerir það dýrara fyrir þá sem vilja vera nagladekkjum að nota nagladekk. Svo ég bæti minni persónulegri skoðun að þá tel ég að það sé hæpið að banna nagladekk hér á landi. En ég tel líka mjög hæpið að leyfa nagladekk án þess að setja sérstök gjöld á þau. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að við reynum að stilla þetta þannig að fyrir hinn almenna borgarbúa að hann sér það að það getur verið ódýrara að kaupa svokölluð heilsársdekk eða harðskeljdekk og ávinningurinn þá sá að hann veldur ekki mikilli mengun í borginni, hann veldur ekki öðrum skaða og hann veldur ekki stórfelldu fjárhagslegu tjóni og götum borgarinnar.
Þrif og þvottur, þetta kemur fram, og rykbinding gerir gagn og það magnesiumklórið sem notar í rykbindingu og þá má geta þess hér í borgarstjórnarsal að í Reykjavík eina sveitarfélag á landinu sem nota rykbindingu. Það ekki gert í nágrannasveitarfélagum okkar Hafnarfirði, Kópavogi eða Garðabæ. Það eina sveitarfélagið og það sem sagt engum gert og held ég eingöngu á hinum svokölluðu stoppbrautum og það eitt sem ég gleymdi að taka fram þegar ég var að tala þarna áðan efluskýrsluna, talandi það að svifryksmengunin kemur að svo miklu leyti frá bílumferðinni að þá verður það líka að fylgja sögunni að 90% þeirrar mengunar kemur frá stoppvegakerfinu. Kemur frá þessu kerfi sem heitir þjóðvegir í þéttbýli og þar vegagerðin veghaldari. Hún kemur nánast öll þaðan. Þaðan alltaf myndirnar sem við sjáum, þessar horrormyndir frá Miklubraut aðalega. Það engin svifryksmengun í húsagötunni þar sem ég bý í sunnanverðu Skólavörðuholtunum og berst ekki þangað. Það margir aðrir þættir sem nefndir í þessari skýrslu. Eitt það að það hefur áhrif að hægja á umferðarhraða. Margar borgir hafa líka gripið til þess ráðs að setja takmarkanir við umferð mjög stórra bíla, stórir og þungir bílar, valda meira uppfoki svifryksefna heldur en litlir. Það nefnt það að það þurfi að finna upp betri tækni í sambandi við söndun á götum því að sandur á götum veldur talsvert mikilli svifryksmengun. En það kemur líka fram þarna að þrif og þvottur, svo mikilvægt sem að það og rykbinding, gallinn við það það að það ræðst ekki á rótum vandans. Það svolítið svona eins og að vilja lofta út í stofu þar sem að reykingamaður situr og hreinsa öskubakkana, það ræðst ekki á rót vandans. Mér langaði að nefna það hér að lokum í þessu, ég ætla að nefna það líka því við erum að tala sót frá díselbílum. Það verið að taka það mjög föstum tökum í ýmsum löndum í Evrópu. Mér minnir að var ekki þýski stjórnarráðs eða stjórnskipunardómstóllinn sem núna búinn að veita þýskum sveitarfélögum heimild til þess að takmarka verulega og jafnvel banna alveg díselbílar í bílvélum eða díselvélar í bílum. Og ég ætlaði aðeins að lokum hérna að lesa hér upp bókun sem að umhverfis- og skipulagsráð samdi samhljóða fyrir nokkrum dögum. Hún hljómar svona: Hin mikla svifryksmengun sem leggst reglulega yfir borgina ógnar heilsu borgarbúa. Ekki hægt að sætta sig við óbreytt ástand. Ljóst að mikill hluti mengunarinnar kemur frá bílaumferð. Þar munar mest mikla notkun nagladekki í borginni og hátt hlutfall díselbifreiða. Götur borgarinnar þrifnar reglulega en alltaf hægt að gera enn betur. Varanlegur árangur næst þó ekki nema ráðist verði að rót vandans. Ráðið beinir því til umhverfis- og skipulagssviðs að koma með tillögur þar að lútandi. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sinni og næst tekur til máls Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það mjög litlu við þetta bæta. Mér langar eiginlega helst að koma upp og segja bara sammála. Takk borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fyrir þessa góðu yfirgripsmiklu yfirferð á svifryksmengun í Reykjavík. Það eitthvað leyti skrítið að vera hérna að ræða mengun í Reykjavík, eða mér finnst það alltaf. Að það stríðir einhvern veginn bara gegn þeirri ímynd sem maður hefur af borginni og hefur af landinu. Og þetta náttúrulega ekki ný umræða, þetta gerist á hverju ári og rauninni erfitt ímynda sig hvernig það var þegar við vorum með olíu- og kolakyndingu. En það náttúrulega langt síðan að hitaveitan
koma inn og leysti það vandamál. Þannig við erum sjálfbær nokkurn veginn til orkuvinnslu og með þau ímynda að við séum grænóti fyrirmyndar. En samt sem áður þá fer styrkur Suðurvíks yfir leyfileg mörk nokkra daga á ári og það þessi nokkru dagar sem eru samt alveg glataðir. Að það oft svona á miðjum þungum vetri þar sem að koma einstaka góðir sóladagar með froststillu og maður einhvern veginn fer loksins að trúa því að veturinn var ekki að eilífu og þá mann sagt að halda sig innandyra. Og það rauninni ömurlegt að þetta akkurat þeir dagar sem maður vill helst fá að njóta útivistar. Líkt og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á það hefur verið greint hvaðan sviðinu kemur og þetta 80% vegna bílaumferðar. Þetta uppþykkt malbik, sót úr dísilvélum og annað sem tengist umferðinni í borginni. Og með þessu lifum við og áfram keyra bílarnir og við segjum bara börnum og viðkvæmum einstaklingum að stunda ekki óþarfa útivist. Og þá erum við að segja borgarbúum að njóta nákvæmlega ekki þessa góða veðurs. Og þetta rauninni einu mögulegu viðbrögð borgarinnar og einu ábyrgu viðbrögð borgarinnar af því að staðan að þessa daga þá getur þetta verið erfitt fyrir viðkvæma einstaklinga. Við getum ekki ráðast á rót vandans meira en við gerum því við höfum ekki þessa heimildi sem við viljum gjarnan hafa í að takmarka eða setja álögur og nagladekk. Né heldur getum við takmarkað akstur bíla á ákveðnum götum, ákveðnum svæðum eða ákveðnum tegundum. Það mikilvægt og nauðsynlegt að ræða aðgerðir eins og þvott og sópun og reykbyttingu. Þetta allt aðgerðir sem farið í á hverju ári og eru kostnaðarsamar en sem betur fyrir hafa einhver áhrif. En það kom mér á óvart, ég var að segja, ég vissi ekki að oft ferða saman að þessa daga, það sem stefnir í mesta svifryksmengun, frost. Og þegar það frost, þá ekki hægt að þvo göturnar og það ekki hægt að fara reykbyttingu. Þannig að það fer líka saman þegar við viljum helst geta gripið til þessara svona, hvað segir maður, endalausnar aðgerða, þá hreinlega getum við það ekki, vegna nákvæmlega sömu viðuraðstæðna og valda þessar svifryksmengun. Eða, já. Frumvarp að nýjum umferðarlögum svakalegt bákn sem hefur lengi í smíðum og aftur umsagnarferli núna og verður vonandi lagt fyrir á sumarþingi og það mikið hagsmunamál fyrir alla borgarbúa að þessi lög fari í gegn og það sem fyrst. Því þar fá sveitarfélögin heimildir til þess að leggja gjöld á nagladekk og þar fá sveitarfélögin líka heimildir til þess að takmarka umferð þegar fyrirséð og óbreytt umferð leiða sem mengun sem fari við leyfileg mörk. Ég og fjölskyldun mín það heppin að við höfum getað lifað bíllausum lífstíl og þannig verður pínlítið persónuleg þá varð ég eiginlega bara svona frekar reið þegar ég las tilkynningu það að börn ættu að vera inni. Að ég labbaði með dóttur mína á leikskólann á hverjum degi og ég gerði það líka þessa daga af því maður hefur kannski ekkert annað val. Mér langaði líka bara að geta verið úti í göngutúr með dóttur minni á þessum yndislegu dögum. Og sér einn daginn þegar ég að koma á leikskólanum á þessum dásamlega degi, þessum dásamlega sóladegi, þá býður eftir mér jeppi í lausagangi fyrir utan leikskólann. Þessi foreldrar hlaupa inn með börnin. Og það svo galið að fréttatilkynningin hafi talað til mín að vera heima hjá mér eða halda mig inni eða taka leigubíl en einhvern veginn þetta hafi ekki náð í gegn til þeirra einstaklinga sem keyrðu á jeppanum og meira sér skildan eftir í gangi meðan þeir skutluðust inn með barnið sitt. Þessa sömu daga sem ég átti að halda mig innandyra gekk ég út í búð, þar labbaði ég göngubrúna yfir Kringlumýrarbrautinni þess að komast út í Krónu. Og það sem merkilega ekkert af þessu var flókið eða erfitt. Þetta var eiginlega bara dásamlegt. Það var bara æðislegt veður, það var bara sól og yndislegt. Þetta var svona pínlítið svona sýnishorn af vorinu sem maður fær þessa svona daga. Og það eina sem skyggir á þetta svifryk. Ég vona að við getum bara tekið þann pól í hæðina að borgarbúar bara sameinast það að gleðjast yfir góðu veðri og leggja sig fram með það sjálfir að gefa bílnum frí þegar að borgin biðlar til þeirra. Og ég vona að það verði nóg. Ég hef ákveðna trú á því, ég ákveðið bjartsýn. Borgarbúar hafa alveg sýnt það í verki að þeim umhugaður umhverfið sitt. Það var farið í stóraukna endurvinnslu, hún hefur bylting í endurvinnslu á seinustu 8 árum. Bara með kynningu, fræðslu og með auka möguleika fólks. Og ef það verður ekki nóg, þá vona ég að í framtíðinni þá höfum við þar heimildir til þess að takmarka umferð og ráðast á rót vandans. Þannig við getum nákvæmlega öll notið þess að vera úti í góða veðrinu. Takk. Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni kærlega fyrir umræðuna hér á áðan, eða mál hans. Ég held að sé alveg ljóst og rétt sem að Hjálmar Sveins og borgarfulltrúi sagði, mælirinn að verða fullur, ef hann þá ekki orðið það nú þegar, og svifryk heilsuspillandi og við verðum að fara í aðgerðir til þess að takmarka þetta. En svo fram kom í ræðu Hjálmars Sveinssonar borgarfulltrúa hér áðan að þá liggur fyrir skýrsla frá árinu 2017 sem segir að 80% af uppruna svifryks sé vegna bílaumferðar. Við verðum bara að horfast í augu við þá staðreynd. Og það getur verið út af margs konar þáttum eins og til dæmis nagladekkjum, díselvélum, auðvitað venjulegum bílum, vaxandi umferð í borginni. Við erum að byggja mikið, það er mikið á nýbyggingasvæðum og við vitum að það er mikið verið að keyra þungaflutninga bifreiðar með eins og jarðefni. Við getum rétt ímyndað okkur hvað það hefur verið farið marga ferðir með efni frá Hlíðarendasvæðinu og út úr borginni á þessu tíma sem búið að byggja þar. Allt skiptir þetta máli og allt hætir þetta upp malbyggið og veldur svifryki. Þannig ég held að það sé alveg ljóst, við getum ekki lokað augunum lengur, við þurfum að ráðast í einhverjar aðgerðir og við þurfum auðvitað líka að meðan að við erum ekki að fara inn eina aðgerð og líka samhliða því að við þurfum auðvitað að þrífa og það veldur auðvitað vandkvæðum að það er ekki alltaf hægt að reikmynda vegna veðurs en borgin ekki hrein og ekki búin að vera það og hún það auðvitað ekki eftir veturinn. Þannig við sjáum það hvernig göturnar eru og það alveg rétt sem að kom fram hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni hér áðan að stór hluti tilheyrir stofnvegakerfinu sem Vegagerðin hefur ábyrgð á, en það líka allar göturnar og allar gangstétturnar sem eru drullugar alls staðar annars staðar í borginni. En við munum öll þegar að bandaríski sérfræðingurinn kom hérna síðasta sumar sem sagði að svifryksmengun í Reykjavík væri mun meiri en í stórri iðnaðarborg í Bandaríkjunum og auðvitað var það áfall að heyra slíkt. Við gefum okkur út fyrir að hér sé hreint, Ísland sé hreint og Reykjavík sé hrein borg. Og hann benti meðal annars á það í þessari umræðu að það sé mjög dularfullt hvaðan þetta kom allt saman því hann telur auðvitað að þetta sé ekki eingöngu vegna nagladekkja sem að við auðvitað vitum að þetta ekki eingöngu vegna nagladekkja en nagladekkin eru hluti af þessu og hann bendi líka á það síðasta sumar að til þess að geta leyst vandamálið að þá verður við að vita hverju þetta stafar og það auðvitað alltaf verið að kanna þetta og eins og við þekkjum að þá kom prófessor inn á fund umhverfis- og skipulagsráðs síðasta sumar eftir að þessi bandaríski sérfræðingur hafi verið hér á landi og upplýsti að það væri verið að sækja styrk til þess að rannsaka þetta betur. En það liggur líka fyrir þessi skýrsla sem að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi fór yfir hér á áðan. En meðan að við erum ekki fara í neinar aðgerðir að þá í rauninni eina sem við getum gert það að þrífa göturnar betur en það auðvitað vandamál þegar að aðstæður eru þannig meðal annars vegna frosts að það ekki hægt. En ég tek undir það sem framkom í erindi Hjálmars Sveinssonar borgarfulltrúa hér áðan að við mælirinn að verða fullur og við þurfum að grípa til aðgerða. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúi, nei, forseti. Hvað? Kallar mig? Forseti borgarfulltrúar, ætla ég að segja. Herði, ég ætla nú að gera eins og borgarfulltrúi Guðrún, nei, jó, það að mér. Já. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir var að gera hérna rétt áðan, en það að þakka kærlega fyrir ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar sem var mjög góð, fór yfir í raun og veru, fannst mér alla þá helstu þætti sem að þessi umræða þarf að ná til.
og þú veist, vandamálið mikið og það stórt og það farið að sko snerta borgarbúa þannig núna að ég held að sé mikill skilningur á því að það þarf að grípa til einhverja aðgerða og það því meiri skilningur, því jafnvel róttækari aðgerða má grípa. Ég ákvað að taka hérna saman eða bara skella hérna upp nokkrum svona hugleiðingum sem að svona maður hafi verið að bera með sér undanfarið og eiga kannski ekki bara við svifryki bara, heldur bara samgöngumálin almennt. Því auðvitað hafa verið notaðar ýmsar lausnir sem að, þú veist, við höfum kannski ekki rætt málefnalega neins staðar, heldur svona meira að minna verið einhvern veginn að meta hvort það sé mikið að lítið. Okkur í minnihlutanum hefur fundist meirihlutinn ganga svona full, hvað maður að segja, svona blind til verks og ekki fundist þau vera að vinna í réttu tempó við þar sem borgarbúum finnst og ég held ennþá að það sé rosalega mikilvægt jafnvægi sem verður að vera einhvern veginn þar á milli til að ná árangri og þess vegna verðum við að draga fólki meira inn í alls kyns umræður, inn í raun og veru það sem við sjáum að þau verða að skilja svo að þau skilji hvaða erfiðu ákvarðanir við verðum að taka. Og það auðvitað fyrst og fremst þannig að það verður hér í Reykjavík að draga úr umferð á álagstímum. Það ekkert lausnin að fara og byggja endalausa viðbætur við vegakerfið til þess að koma fleiri bílum að. Það veit að hvert helvita mannsbarn í borginni nú þessar mundir. Þannig að sko, við skulum bara ræða hreinskilnislega það. Framtíðin sú að fá fólk til að breyta hegðun sinni og nýta samgöngu æðarnar betur. Það þarf auðvitað að draga úr mengun, það þarf að fækka slysum og til þess þarf að hvetja til fjölbreyttra samgöngumáta og bæta almenningssamgöngur. Þetta nú mjög almennt og ekkert svo sem nýtt. En það hægt að gera alls konar hluti sem aðra borgir gera og maður hefur séð þessar lausnir í bara virkar annars staðar og það meðal annars að það hægt að aðstofa fólk að sko ákveða hvenær það ætlar að ferðast og fara ekki á álagstímum. Við þurfum að reyna að fá auðvitað, það auðvitað ákveðin svona vísir að þessari vinnu hér, það í gildi og verið að vinna með einhvers konar samninga við stór fyrirtæki. Ég bara heyri að það sé einhver árangur með þeim en ég held að það þurfi að taka brattari skref. Það þarf auðvitað að fara jafnvel í það að sem að ég held að sé, sem að mér allavega persónulega finnst stórgott og eiginlega hugmynd sem að við höfum að ræða í miklu meiri þaula í umhverfismálunum og það eitthvað sem að kalla álagsgjöld vegna þess að stofnkostnaðurinn við þau mjög lítill. Þetta snýst það að vera með einhverja skynjara, bara geta að lesa bílnúmer eða vera með skynjara í bílunum, myndavélar á helstu æðunum þar sem að umferð fer í gegn og mikið álag og leggja fjárhæðir á umferð á mestu álagstímunum. Þannig hægt að ná fá fólk til þess að endurskoða það hvort það ætlar að ferðast á þessum mestu álagstímum eða ekki og reynsla annarra borga sýnir að þetta virkar og þetta virkar eins og skot. Og mér langar að fara bara aðeins yfir það sem gert var í Stokkhólmi. Nú ég engin sérfræðingur í þessu, ég var bara að lesa með tilmynd á netinu og hef verið svo sem að ræða þessar hugmyndir lengi við unga sjálfstæðismenn sem hafa mikinn áhuga á þessum málum. Hér tabla eða mynd og svona farið yfir kostir þess að leggja á álagsgjöld í borgum. Og ég að taka hér, vísa hér til þess hvernig Stokkhólmur fór í sín mál. Þarna sjáið þið að það kostar ekkert að ferðast á ákveðnum tímum. Þarna frá miðnætti til 6:30 á morgnana kostar ekkert að keyra og þá erum við að tala náttúrulega ákveðnar götur eða ákveðin svæði sem undir miklu álagi og erfitt að ferðast
frá 6:30 til 7 kostar 10 sænskar krónur að fara ákveðin svæði. Milli 7:30 og 8 hækkar gjaldið í 15 og við erum að tala að 10 sænskar krónur eru svona 130 krónur held ég, hvað svo leys. Og milli 7:30 og 8 hækkar gjaldið aðeins, svo helsta álagstímanum sem milli 7:30 og 8:30 þarf að borga 20 sænskar krónur til að fara í gegn. Aftur lækkar svo gjaldið eftir því sem álagið minnkar og hækkar svo aftur þegar álagið fer í hina áttina. Kostir þessara aðgerða það að þetta dregur strax úr umferð og þar af leiðandi dregur þetta strax úr mengun. Þetta ný tekjulind, þannig að þegar bílaflotinn endurnýjast og fólk farið að keyra á rafmagni, þá í raun og veru það ekki að greiða til vegakerfisins eins og aðrir eru að greiða, þó að það megi verulega gagnrýna hvernig þær greiðslur hafa þróast og skattar og hvert þeir fara. En þetta þarf við auðvitað að hugsa líka, því við erum auðvitað að hvetja fólk til þess að taka upp rafmagn sem vistvænan orkugjafa og það verður algengara að fólk vilji ferðast þannig, en það bara fara að vera auðveldara. Það sem auðvitað best við þessar lausnir að þetta svo miklu ódýrara heldur en að fara að byggja stór mislæg gatnamót. Þetta kostar aðeins pínkulítið brot af slíkum framkvæmdum. Þannig fyrir utan að það hægt að innleiða þetta miklu hraðar. Hins vegar, að við vorum að ræða það hérna áðan, að það nauðsynlegt að vera í einhverju svona tempó við viðhorf og þess hver fólk tilbúið einhvern veginn að taka við eða vera með í að breyta borginni til hins betra, þá þarf auðvitað að gera þetta vel. Og ég fer ég ætla að sýna ykkur þið finnið þetta allt sjálf á netinu, þó að ég hef tekið þessar glærur þá þetta bara tekið úr einhverju case study eða dæmi sem var að sýna fram á hversu góð þessi hugmynd sjáu þið að á þeirri götu sem var svona tekið sem dæmi, þá var ákveðið, þeir ákveðið í Stokkhólmi að fara út í tilraunaverkefni 1 ár. Og þá var enginn spurður hvort hann vildi það ekki, það var bara ákveðið að þetta tilraunaverkefni. Og 2. janúar var umferðin svona á álagstíma. Síðan gjaldið lagt á, hugmyndin innleidd þannig að yfir milli dagana, svona lítur dagurinn á eftir út á sama tíma. Þetta nú kannski ekki alveg það sem við viljum að þetta sé alltaf, göturnar séu alltaf auðar eða kannski hefur fólk verið hrætt við eða eitthvað, en þetta segir mann nú svolítið mikið til að það fullt af ferðum sem eru óþarfar á ákveðnum tímum. Og ef við náum að fá fólk með okkur til þess að skilja það, skiptir rosalegu máli hvort þú keyrir klukkan 10 eða 9, þá bara stór sigurinn. Bara Ganni, þetta umferðin eins og hún var þarna árin áður en tilraunaverkefnið, Rauðasúlinn sýnir tilraunaverkefnið 2006, svo það tekið af og álagsgjöldin eru bara tekin af og ekki höfð á næsta árið og eftir, á meðan var unnið í því að vera með fræðslu, íbúa kosningar hvort fólk vildi að álagsgjöldin yrðu að varanlegri lausn. Og það skemmst frá því að segja að þeir kjósa, íbúarnir kjósa jákvætt. Þeir vilja að lausnin verði varanleg. Og þið sjáu þá aftur hvernig umferðin fer upp það ár sem að ekki voru tekin gjöldin og svo aftur hvernig hún minnkar þegar þau eru sett á aftur. En, ég veit, þetta kannski, ég svolítið að tróða þessu svona inn í umræðum svifryk, þó að álagsgjöldin séu kannski ekki til þess fallin að minnka svifryk. Heldur kannski frekar að dreifa umferð og kannski jafnvel ekki til þess að draga úr bílaumferð og ég veit ekki hvort það einhver ástæða fyrir því að við höfum ekki rætt þetta fyrr.
En þá já, ég að kveikja slökk. Já, ok, þetta aftur bara umferðin hvernig hún var fyrir álagsgjöld og svo leið og það tekið af, þá koma bílarnir aftur. Þá ætla ég nú að bregða mér í fleiri hugmyndir og það auðvitað þessar hugmyndir sem að þeir þekkja allavega sem að verið setið í umhverfis- og skipulagsráði eða eitthvað svona verið að kynna sér málin og það þetta að öll hönnun miðist við að vera walkable eða hvað, gönguvæna borgir, þar sem við gerum, bara leggjum allt í sölurnar til þess að hanna borgina þannig að þessi gaman að ganga, það eru vegalandir sem fólk þarf helst að ganga. Það ofboðsleg áskorun að koma fólki út úr húsi og fá það til að ganga út á stoppistöð. Það mesta áskorunin sem við eiginlega, sem að svona fyrir framan okkur núna. Ef við ætlum að fá fólk til að hætta að ganga beint inn í bílinn sinn og keyra eitthvert, þá þurfum við að fara að hanna þetta umhverfi sem dregur fólk út og fæða frekar til þess að ferðast gangandi og þetta auðvitað þekkja margir hér inn mjög vel. En þar sem við erum í beinni útsendingu þá ég aðalega að fræða íbúa borgarinnar sem eru auðvitað í þúsundur saman að horfa á þessa útsendingu okkar. Að Gani hér glæra sem að útskýrir hvað unnið með því sem að getur kallast gönguvæna borgir. En það þarna, það ódýrara fyrir fólk að ferðast þannig. Það mjög heilsueflandi. Það sko miklu betra, svona, það félagslegra betra. Það umhverfisvænt. Og þetta eru þau atriði sem að til dæmis aðalskipulagi gengur út á. Reyndar mætti okkar aðalskipulagi ganga, það gengur, fer svo aðeins inn á félagslega þáttinn en mætti alveg jafnvel gera það meira. Og að því leyti þetta aðalskipulagi Reykjavíkur mjög gott, það mjög gagnlegt plagg. Í því eru öll helstu gildin sem að þarf til að gera góða borg. Hins vegar, finnst mér og hef gagnrýnt að það ekki hægt að vinna of bratt. Það ekki hægt að vinna of hratt án þess að fá íbúana með. Þannig að ég held að svona næsta skref til að sauma eða ná fólki betur saman og til þess að sameinast það að fara í aðgerðir án þess að vera að rífast allan tíman eitthvað sem að ætti helst ekki vera að rífast þá þarf að fara jafnvel meira í einhvers konar íbúakosningar eða íbúasamráð sem virkara en fundir þar sem bara 3-4 tala og fólk nennir ekki að spyrja eða fáir mæta eða eitthvað þannig. Hér nú eitthvað sem ég nú með hérna, en það auðvitað þessi áhrifaþáttur slysa og það götugerðin sem getur haft áhrif á hvernig á tíðni slysa og alvarleika slysa því að það götugerðin sem ræður hraðanum og þetta auðvitað það sem bara rannsóknir sýna og það bara fáránlegt ef við ætlum bara að henda því frá okkur sem einhverjum ósannindum. Við getum ekki verið svo ég veit ekki, populísk að við ætlum ekki að trúa vísindum. Þannig að það nú eiginlega bara það sem ég langar að segja og mér finnst það bara rangt og óheiðarlegt. Þá það þannig að þær borgir sem nauðsynlegt að keyra meira í, þær eru óöruggari. Það bara fleiri slys á fólki í þeim borgum og þetta líka samkvæmt rannsóknum og ég held að það í þessar glæru sést í hvaða rannsókn verið að vísa. Svo það auðvitað þetta að bara fjölgun bíla, hún leiðir auðvitað til þess að það þarf að fara í ofboðslega fjárfestingaþörf á meðan þéttingar áformin voru auðvitað til þess að reyna að nýta innviðina betur. Nú vitum við það að á sumum tímum enginn á götum borgarinnar, á öðrum eru þær fullar og þá aðalega öðrum megin.
Þannig að þú veist, að þessu þarf að vinna. Ég held að álagsgjöldin, það sé bara komin svona tími til að fara að ræða þau á alvöru, hvort að þau geti verið eitthvað millibil inn í borgarskipulagið og borgarsamgöngumálin, þar til að niðurstaðir komin í stærri verkefni, eins og borgarlínu, eins og einhver stærri misla gatnamót, eins og bara næstu svona skref. Ég held að þetta sé dálítið létt og þægilegt. Þarna var þetta að vera með tilraun, einmitt með gera fyrst tilraun, draga svo íbúana að. Hvað finnst fólki? Það er búið að gera rannsóknir meðal annars á hvort þetta komi niður á tekjulágum fjölskyldum og eitthvað svoleiðis. Svíarnir hafa nú aldeilis lagt mikið í það og svo er ekki. Þannig ég get ekki séð að jafnaðarmönnum ætti að þykja þetta vond hugmynd. Svo kemur að öðru sem er auðvitað nagladekkin og það er spurning, eigum við að banna þau alfarið eða eigum við að fara með þau svona með svipum hættu álagsgjöldin eru. Þannig raun og veru fólk geti fólk sem endilega þarf að vera á nagladekkjum, það borgar þá bara fyrir það sérstaklega, borgar annarkvort einhverja dagpassa. Þetta er mjög lítið á þessari glæru en þetta sýnir í raun og veru hérna bara lítinn texta og hvernig þetta er í Noregi, en þar var sem sagt, geta þeir sem eru á nagladekkjum á þeim tímum sem að þau eru leyfð, því þau eru ekki alltaf leyfð í þéttri byggð eins og hérna í Reykjavík, þá má ekki vera á nagladekkjum á okkur tíma. En þá er þetta að borga til dæmis dagpassa sem að myndi kosta eitthvað 400 krónur, 500 krónur. Ef þú til dæmis að koma frá býða einhvers staðar þar sem þú þarft að vera á nagladekkjum alltaf, þú þarft að gera inn í borgina, þá þarftu bara að vera með pass í bílnum og borga fyrir hann á einhverju bensínstöð. Eins getur þú keyptir mánaðargjald fyrir nagladekk sem væri þá einhver kannski 5.000 kall. Ef við miðum við þessa tölur hér, nú get ég ekkert sagt hvenar þær voru settar fram, en þetta er auðvitað eitthvað sem þarf bara að meta. En væntanlega eru þetta tölur sem eru svona ákveðnar út frá því að það skipti máli hvað fólk velur. Og svo eru þeir líka með eitthvað sem þeir kalla season sticker og það er eitthvað sem þú getur bara keypt fyrir allan þessa mánuði sem að nagladekkur eru almennt ekki leyfð nema þú borgir sérstaklega fyrir það og þá væri það 15.000 í þessu tilfelli, sirka bát. Mér finnst sjálfsagt að sveitarfélög hafi vald til að gera alls konar tilraunir til þess að skoða hvernig þau leysa sín mál best. Ég styð sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga mjög heitt. Hins vegar finnst mér stundum erfitt að fjalla boð og bönn. Ég vil helst hvetja, við þurfum að búa til hvata til þess að fá fólk til þess að breyta takt, til þess að taka ákvörðun sem er betri fyrir alla. Við þurfum líka að fá fólk sem ekki sér að, allir sjá að hvað getum við að sagt, til dæmis að það að vera á nagladekkjum, það slítur upp malbiki sem er fjármagn á sameiginlegum sjóðum á margföldum hraða meðan við aðra. Hvers vegna ættu við sem ekki keyrum á nagladekkjum að sætta okkur við það? Þannig að ég mér finnst það mjög áhugavert og hef nú reyndar lagt það til inn í umhverfis- og samgönguráði að það verði farið að vinna með íbúum og það verði farið, segjum að það verði samþykkt inn í umferðarlögunum að sveitarfélögin hafi rétt til þess að fara í alls konar svona æfingar, þá held ég að næsta tækifæri sé að bara keyra af stað með einhvers konar tilraunaverkefni til svo verði hægt að taka af og svo verði hægt að kjósa eða bara kjósa strax, vegna þess að bara það að fara í slíka kosningar myndi fræða alveg ofboðslega marga. Það myndi vonandi. Við myndum ná tengslum við fólk, við myndum ná þannig tengslum að við gætum ýtt að þeim fróðleik sem gæti haft mjög mikil áhrif á
hvaða mun svo kjósa. Herðu, þetta var nú allt það sem að mér datt í huga að koma með hér inn og ég kann ekki að þakka fyrir mig. Það er Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi loki máli sínu. 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrstu til þess er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Ertu bara, verið tilbúin bara? Það er líka ágætt að eru tilbúin. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég halda því fram að þessi ræða hafi markið tímamót og hún markar þau tímamót að hér er ákveðin mikilvægur málaflokkur sem varðar almannaheill, ekki lengur ofan í pólitískum skotgröfum. Nákvæmlega var sama upp á teningnum fyrir einhverjum nokkuð mörgum árum þegar margir höfðu á tilfinningunni að eingöngu vinstri flokkar hefðu áhuga á hlutum eins og náttúruvernd og umhverfisvernd og þeir ættu þann málaflokk. Ég var alltaf mjög ósáttur við það að því mér fannst mjög mikilvægt að allir flokkar sem hefðu eitthvað metnað gætu móta sér metnaðfulla stefnu í því hvort sem það var til vinstri eða hægri og nákvæmlega það hefur gerst og það mætti nefna fleiri málaflokka. Sem sagt, náttúruvernd á ekki að vera einkamál einhvers tiltekins stjórnmálaflokks eða tiltekinnar stefnu. Hægri og vinstri geta haldið áfram að rífast takast á skatta, hlutverk ríkisins og alls kyns slíks, einkaframtaks og þannig að ég tel þetta mjög mikilvægt, fagna því mjög og vona að þetta séu tímanna tákn það að umhverfismálin í borginni, gatnakerfið, fyrirkomulag húsana, fyrirkomulag umferðar og samgangna verði ekki lengur, svifryksmengun verði ekki lengur ofan í pólitískum skotgröfum, heldur verði þetta málefnaleg umræða þar sem að þekking og vísindalega rannsóknir eru teknar alvarlega en ekki popúlismi og eitthvað í þeim dúr, þannig að ég segi bara húrra fyrir þessari ræðu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvör við ræðu borgarfulltrúans og næst veitir Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir andsvör við ræðu Áslaugar Maríu Friðriksdóttir borgarfulltrúa. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Já, ég vil bara óska borgarfulltrúanum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur fyrir bara frábæra ræðu og frábærar hugmyndir sem eru bara það voru það flott framsettar að mér langar eiginlega bara strax að segja eigum við ekki bara byrja, eigum við ekki bara pröfa, athuga hvað virkar. Til þess erum við hérna. Og það er nefnilega, þetta var algjörlega frábærlega framsett hjá borgarfulltrúanum og til mikillar eftirbreytni og æðislegar hugmyndir og greinlega búið að leggja mikla vinnu við að koma þeim fram og setja þær upp. Og ég vil líka bara nota tækifæri og þakka Hjálmari Sveinssyni fyrir gott innlegg í upphafi umræðunnar vegna þess að þar útlistaði hann vandamál og við erum öll sammála það. Það er alla farin að lengja í lausnir sem að geta virkað fyrir okkur og það getur vel að það virki ekki allt eins og borgarfulltrúi Áslaugar María Friðriksdóttir benti á. En við verðum að prófa, við verðum að fara stinguna, prófum þetta, athuga hvað virkar og bara áfram svona. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að veita andsvar og andsvörum til lokið og næst tekur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi til máls. Forseti og borgarstjórn, ég ætla að þakka fyrir greinargóðar upplýsingar og umræður og ýmsar frábærar hugmyndir sem fram hafa komið. Það er svolítið mikilvægt atriði í þessu að það liggja fyrir frekar skýrar upplýsingar hver uppruni svifryksins sem ekki hefur verið umdeilt. Það er aðalega malbyggið og síðan útblástur frá bílum, þannig að þetta tengist umferðinni og þá helst þungum stofnæðum sem eru innan núverandi skipulags okkar ansi teftar og notast við útblástur sem ekki umhverfisvænn.
Nú það náttúrulega þannig að þegar fólk skiptir yfir í dísel út af gróðurhúsa áhrifum þá kemur á móti mengun sem hefur ekki gróðurhúsa áhrif en er skaðlegri fyrir nærumhverfið. Það er svolítið svona þversögnin í því eða þá má segja að það sé verið að fara úr öskunni í eldin. Og eins með uppspæningu af malbiki sem að tengist alveg klárlega að miklu leyti nagladekkjum en líka bara aðalega almennu álagi. Og það er engar svona allsherjar töfralausnir á þessu sem að fara að laga þetta strax, sko. Þetta tengist svo mörgu. Þetta tengist skipulagi umferðarinnar og byggðarinnar, hvernig orkugjafar eru notaðir, svo líka hvernig þið þrifið og gengið En mér fannst borgarfulltrúinn sem var hér á undan, Áslaug Margrét Friðriksdóttir, koma svolítið inn á líka þessar áskoranir í þessu sem að snúa að sko samstarf íbúana við okkur fulltrúana, hvernig það þarf að virka saman. Ég held að við séum bara að ræða þetta núna vegna þess að íbúar eru brjálaðir á Facebook og víðar, sko. Láta í sér heyra, taka eftir þessu og skipuleggja sig og fara að spurja og kalla eftir aðgerðum og fara að gagnrýna svona hluti sem að við höfum ekki komið auga á. Eins og þessa framsetningu með að þegar svifryk er of mikið þá er fólk varað við að vera úti. Eins og það sé bara einhverja náttúru hamfarir sem þarf bara að bregðast við þannig. Þannig að hugmyndir til dæmis að dreifa umferðarálaginu eru mjög góðar, hvernig sem farið að því, hvort sem að það með því að rukka einhvern veginn á álagstímum. Eins og rakið hefur verið, þá hefur það virkað með góðum árangri í ýmsum borgum og er náttúrulega dálítið byggt á kannski svona, má segja, frjálshyggju hugmyndum það að betra sé að rukka fyrir takmörkuð gæði en að greiða úr einhverju hít, en það er kannski að huga á hvort það hægt að lækka einhver önnur almennari gjöld á móti. Nú hafa náttúrulega verið hugmyndir vegatolla, þetta getur verið núfærsla á þeim, að rukka þá bara á álagstímum til að reyna að dreifa aðeins. Það er líka aðrar aðferðir eins og ég persónulega er svolítið hrifinn af því hvort að það er hægt að nota þessar pælingar að stytta vinnuvikuna til að dreifa frekar vinnuálagi og þar með umferðarálagi, að í stað þess að allir séu að fara alveg á sama tíma þá geti þetta verið fleiri bylgjur yfir daginn. En það má síðan náttúrulega ekki gleyma því að það er útblásturinn sjálfur sem er algjörlega rót vandans og bestu forvarnir eru í því að reyna að draga úr því eins og hægt með því að styðja til dæmis við almenningssamgöngur, gera þær raunhæfar fyrir sem allra flesta og svo náttúrulega skipta yfir í vistverðan orkugjafa og þar getum við klárlega verið að gera betur í að koma upp orkustöðum, koma kannski með ívilnanir eins og sveitarfélög gera í formi bílastæða og annars, sérstaklega til vistvæna ökutækja. Ríkið er náttúrulega með metnaðarfulla áætlun orkuskipti líka. Þetta þarf alltaf að vinna saman. Svo get ég nefnt í þessu samhengi að nú hefum ég er náttúrulega stjórnarformaður Sorpu. Nú hefum við verið í svona viðræðum við Strætó hvernig við getum nýtt fyrirhugaða framleiðslu eða töluvert aukna framleiðslu á metangasi í Álfsnesi á strætisvagna. Þetta hafa margar norrænar borgir gert til dæmis og bara við heim með þínum árangri. Það er fyrirhuguð þessi gas- og jarðgerðarstöð sem er núna í síðasta útboðsfasa. Og það liggur fyrir að með því að það verði hætt alfarið að urða lífrænan úrgang og þess í stað farið að gera moltu og metangas að það þarf að koma því í einhvern farveg og þetta er alveg sjálfstæður farvegur og þannig erum við að skoða mögulega bara sérstakar leiðslu og áfyllingarstöð fyrir Strætó í samvinnu við milli byggðasamlagana.
Það er náttúrulega alveg frábært ef að þessar virðiskeðjur svo kallar geta rímað vel saman. Þetta eru sameiginlegir hagsmunir. En svo vil ég kannski enn og aftur bara taka undir sko hvernig hægt að þessar pælingar hvernig hægt að virkja íbúana og fá það með. Taka bara raunverulegt samtal sem eru byggðar á bara réttum upplýsingum og bara fara yfir mismunandi leiðir og mögulega bara fara í bara samvinnu íbúana með tilraunir. Það er svolítið krafan í nútíma stjórnsýslu að í stað þess að koma með einhverjar dýrar allsherjar lausnir bara á einu bretti, þá sé hægt að fara svona í litla tilraunir og fá reynsluna af þeim og ef þetta virkar vel þá er hægt að halda því áfram og þróa áfram. Til dæmis innan hverfa og svo framvegis. Þannig að ég fagna bara þessar umræðu og vona að hún leiði til þess að við getum í sameiningu, bæði fulltrúar almennings og almenningur sjálfur, stilt upp einhverjum raunhæfum aðgerðum, bæði sko til skamms tíma sem það eru náttúrulega til og geta breytt og ekki síður til lengri tíma, hvernig við viljum skipuleggja okkur og taka ábyrgð á okkar umhverfi. Takk fyrir. Það er Halldór Auðunsson sem borgarfulltrúi lokið máli sínu, næstur er borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir þessa umræðu sem eru mikilvæg og taka undir svona þau tímamót sem í henni felast og þá er ég ekki að vísa bara til umræðuna hér í borgarstjórn heldur í samfélaginu öllu. Ætli það sé ekki svona 2,5 ár síðan að við gengumst fyrir málþingi með aðilum frá Umhverfisstofnun og lögreglun og fleiri þar sem við vorum að reyna að lyfta umræðinu svifryk og skaðsemi þess og það var býsna erfitt að ná eyrum fólks, satt bara að segja. En þetta er líka að gerast alþjóðlega að eftir því sem að þekkingu vindur fram áhrif og skaðsemi svifryk, sérstaklega fyrir heilsu manna og má sem dæmi nefna bæði þessar norrænu skýrslur en líka evrópskar skýrslur sem hafa verið að birtast og núna er þetta að sjá í rauntíma loftgæði í borgum víða heim og sérstaklega í Evrópu að þá er þessi umræða að verða svona upplýstari og betri. Það er ekki þar með sagt að það sé auðvelt að ráða niðurlögum svifryks og stundum mætti ráða af umræðinu að það snýrist bara það að einhver nefnt að sópa eða ætti pening fyrir sópun en það sem til dæmis er dregið mjög skýrt fram í norrænu ráðherranefndinni er að svona reynslan af sópun og þrifum er umdeilanleg. Í sumum aðstæðum gerir hún ástandið jafnvel verra. Með því er ég ekki að gera lítið úr því að sjálfsögðu fylgja vorum þrif og þá þrífa götur og það gerum við. Reyndar á nóttunni og reynd sem benti mér á það að væri skynsamlegra að þrífa á daginn þannig að fólk átti að sjá því að væri yfirleitt gert því að fólk væri svolítið ónæmt fyrir því að það er mikið ryk í umhverfinu þegar snjóinn leysir og frost leysir og sumt af þessu, til dæmis rykbindingin, er ekki hægt að gera ef að frost er of mikið. Ég vildi kannski fyrst og fremst bæta við af því að það hefur ekki verið nefnt, það hefur verið farið við mjög margt, mjög áhugavert hérna upp úr þessum nýjustu gögnum en rétt að rifja það upp með borgarstjórn að í mars 2009 samþykkti Heilbrigðisnefnd Reykjavíkur viðbragðsáætlun loftgæði og alveg síðan þá hefur verið sérstakur viðbragðshópur sem í sitja fulltrúar frá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur, skrifstofu skipulagsbyggingar og borgarhönnun, skrifstofu reksturs og umhirðu og vegagerðarinnar. Og það er þessi viðbragðshópur sem er að meta loftgæðin, spá fyrir næstu daga, ákveða hvort eru sendar út viðvaranir, hvernig þær eru orðaðar og svo framvegis. Og ég hef séð bæði á samfélagsmiðlum og aðeins hér í umræðinu að það verið að þetta svona aðeins fingur út í það hvernig þetta er orðað og þar sem að fólk og börnum er bent á að halda sig inni við en ekki verið að kannski hnykkja á öðrum hlutum
En þá verð ég að eiginlega vísa í þessa viðbragðsáætlun sem aðgengilega á heimasíðu Reykjavíkurborgar. Þar kemur fram í töflu 5 býsna margar aðgerðir svona sem skammtíma mótvægisaðgerðir til að bæta útiloft. Og það getur verið eins og upplýsingagjöf og leiðbeiningar, ritbinding, hvetja fólk til að hjóla eða ganga, þvottur gatna, heilbrigðisfulltrúi fer á staðinn og metur ástandið. En tafla 6 ekki síður áhugaverð út frá umræðinu hér, meðal annars þeim dæmum sem að borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir benti á. Tafla 6 felur nefnilega í sér hugsanlegar mótvægisaðgerðir sem viðbragðsteymi Reykjavíkur hefur ekki heimild til að grípa til. Því að lög ganga ekki næstu því eins langt og heilbrigðiseftirlit eða viðbragðsteymi í öðrum borgum hafa. Og það í fyrsta lagi upplýsingar á skilti næst upptökum þegar styrkur fer yfir viðmiðunarmörk. Það vantar heimildi til þess. Draga úr umferð, ókeypis í strætisvagna, skammtímalokun gatna, bílar með 8-tölu sléttatölu séu ekki á ferð, skylda bílstjóra til að drepa á bílnum, til dæmis á ljósum, hægja á bílaumferð, aukið umferðareftirlit. Þetta sem allt aðgerðir sem eru hér nefndar, ekki vegna þess að viðbragðsteymi sé að leggja til að þessi farið í þær í smá með stórum stíl. Það kemur ekki alveg málinu við, það bara að vera að lista upp aðgerðir sem gripið er til í ýmsum borgum sem ekki heimildi fyrir í núgildandi lögum. Nú reyndar búið að birta lög að, eða drög að nýjum umferðarlögum þar sem að sumt af því sem hér nefnt væri þá heimilað og fært á hendur sveitarfélögum. En það er mjög athyglisvert að þetta næstu í 10 ára gömul viðbragðsáætlun. Það ekki fyrir inn í fyrra sem að umhverfisráðherra Björt Ólafsdóttir, fyrrverandi umhverfisráðherra, setur fram drög að loftgæða áætlun og umferðarlögum hefur heldur ekki verið breytt á þessum tíma. Þannig að ég held að þetta sé allt hluti af umræðu sem að henni er ekki lokið. Við þurfum að ná utan þetta, en við þurfum átt okkur á okkar valdmörkum hér í borgarstjórn að við þurfum samstarf við umhverfisráðuneytið og í þessum tilvikum samgönguráðuneytið og Alþingi varðandi tól og tæki í þessari umræðu, en síðast en ekki síst samtal og samvinnu við borgarbúa þær lausnir sem við höfum trú á og þær hugmyndir sem kunna vera hjá öðrum sem gætu skipt máli í þessu sambandi. En í öllum svona málum þá fyrsta atriðið að fólk viðurkenni og átti sig á vandamálinu, og það þetta mjög góð tíðindi sem að ég fagna ásamt öðrum hér að samfélagið að ræða svifryka miklu meiri þunga og alvöru heldur en það hefur gert áður, og það mjög stórt fyrsta skref. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og borgarstjórans og föður og læknis og fleira. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra og öðrum sem hafa komið hér upp í þessu máli. Hér hefur fókusinn verið mikið á nagladekkin, en við vitum að það eru fleiri orsakir sem valda svifrykinu og mér finnst kannski ekki gert mikið úr því. En ég velti fyrir mér að borgarstjóri talar hér aðgerðar áætlanir og lög og reglur í þessu sambandi. Það þarf engin lög og engar reglur til þess að auka þvott. Við komum með tillögu þetta í umhverfis- og skipulagsráði síðastliðið sumar og lítið gert með þá tillögu. Við komum sömuleiðis við sjálfstæðismenn og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins með þessa sömu tillögu í sambandi við fjárhagsáætlun í desember síðastliðnum. Og ekkert hefur gerst síðan. Kostnaðurinn við þennan aukna þvott var 24 milljónir króna og þetta hefði verið einföld lausn til þess að byrja á að reyna að draga úr þessu svifryki og kostaði, eins og ég sagði, 24 milljónir og ég velti aðeins fyrir mér forgangsröðuninni. Á mánudaginn í menningar- og ferðamálaráði þá vorum við í síðustu viku, þá vorum við að
samþykkja að kaupa styttu upp á 27 milljónir við Sæbraut. Ég segi, ég vil frekar setja heilsu borgarbúa og loftgæði í forgang heldur en að kaupa styttu. Við skulum kaupa styttuna þegar við höfum efni á henni og við erum búin að draga úr svifryksmenguninni. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar við ræðu borgarstjóra og borgarstjóri svarar. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég nefndi í ræðu minni að þá höfum við bæði sópað og þegið götur þegar aðstæður hafa leyft á undanförnum vikum. Gerum það einkum á nóttunni. Það er rykbindingin sem að skipti kannski mestu máli varðandi þessa toppa í svifrykinu, en það er þó mjög tímabundin aðgerð. Við jukum þessar fjárveitingar á núverandi fjárhagsáætlun, þannig að það verður ekkert staðið á peningum í því, en ég ítreka það að við verðum að ræða rót vandans og þessar alþjóðlegu rannsóknir og samantæktir, það er undirstrika að við hvorki sópum né þóum okkur út úr svifryksvandamálum. Það er líka sótvandamál, það er nituroxíðvandamál og á verstu dögunum þá er oft aðstæður þannig að það beinlínis myndi auka á vandann að sópa, þannig að þetta er aðeins flóknari mynd en svo. Borgarstjóri lokið við að svara andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúar og veitir hún andsvar öðru sinni. Veitir borgarfulltrúan andsvar öðru sinni. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er alveg ljóst og ég get alveg tekið undir það með borgarstjóra að þvotturinn einn og sér er ekki nægjanlegur. Það þarf að grípa til fleiri aðgerða, en hann gerir heilmikið. Þess vegna er hann mikilvægur. Og Larry Anderson, hann benti á það að við þyrftum að fara í rannsóknir á því hvað veldur þessu svifryki, vegna þess að svifryki frá nagladekkjánum, það er miklu grófara, en þarna eru miklu fínna svifryk að ræða og við þurfum að hraða því að fá niðurstöður úr þessum rannsóknum til þess að geta tekið á vandanum. Það er verkefnið sem er framundan. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvarinu telst lokið og næst tekur til máls Halldór Halldórsson borgarfulltrúi. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, fínar umræður, fínar upplýsingar og mikilvægar vegna þess að þeir dagar sem við erum í vandræðum út af svifryki, þeir eru auðvitað óásættanlegir eins og komið hefur hér fram. Mér langar til að byrja að taka undir með borgarfulltrúa Áslaugu Friðriksdóttur það að það er auðvitað mjög mikilvægt í þessu að tala út frá rannsóknum og vísindum í þessu. Og það var reyndar að viðurkennast að rannsóknir sem maður skoðar, það er ekki alveg sambærilegt á milli rannsókna hverja niðurstöðurnar eru. Og ég til dæmis, þegar að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að tala hér í upphafi og var að tala um hlutföllin í svifrykinu, að þá til dæmis, þá er það kannski nýrri tölur heldur en ég var með frá Iðntæknistofnun eða Hörpu Birgisdóttur og Línuhönnun, sem er einhverjar tölur alveg aftur til 2003-2005, að þar til dæmis, að því að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson talaði jarðveg 7,7% held ég að hafi verið eitthvað svoleiðis, að þarna á þessum tíma var hann 25%. Og ég velti fyrir mér hvort að aðgerðir sem hefur reynda verið farið í, sem gangi út af það að verktakar eiga að þvo dekkin á flutningabílum áður en að farið út á akbrautirnar, hvort að það sé að virka og gott ef að svo er. Svo er náttúrulega eins og kom fram á fundi umhverfis- og skipulagsráðs á dögunum að þá er sótvandamálið, það er vaxandi og þetta köfnunarefnis díoxíð vandamál að fyrir 20 árum að þá voru 15% bíla með dísilvél en er komið upp í 27% í dag. Og það eru auðvitað miklu leyti vegna þeirra mistaka sem að gerð voru, það er oft hægt að vera vitur eftir á, en mistökin voru þau
að hvetja til notkuna dísilbíla og gera það auðveldara að eignast dísilbíla. Svo komið í ljós í dag eins og borgarfulltrúi Halldór Svansson kom hér inn á áðan að í næru umhverfinu þá er sótið meira frá þeim og verra fyrir okkur og fyrir heilsuna þó að þessi minni mengun út í geiminn frá dísilvélunum. Og við stöndum frammi fyrir því að tæknin er að breytast og við erum meira að segja að fá rafmagnsstrætisvagna hingað inn á höfuðborgarsvæðið. En við munum engu að síður verða í vandræðum með svifryk áfram. Vonandi mun dísilvélum fækka og sú mengun minnka, en við verðum áfram með þessa svifryksmengun vegna þess að við erum með malbik, við erum með dekk, alveg saman hvort að rafmagnsvélar sem knýja þau dekk eða ekki, og við erum með bremsuborða og sumir, því miður, eru enn að nota nagla. Og ég verð að segja fyrir mitt leyti, ég virði auðvitað það að fólk telji sig þurfa að nota nagla, en ég skil það hins vegar ekki. Ég geri það ekki og fer ég þó töluvert út á land, norður á Akureyri, vestur á Ísafjörð yfir veturinn. Ég hef ekki fundið þessa þörf fyrir þessa nagladekkjanotkun. En sumir telja sig vera öruggari með naglana undir og þá er þetta spurningin, alveg eins og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir og kannski fleiri komið hérna inn á, eiga þeir sem ekki nota nagladekk, eiga þeir að borga fyrir notkun þeirra sem vilja nota þau. Er ekki eðlilegra, og ég myndi segja að það væri allan í anda okkar flokks, Sjálfstæðisflokksins, að þeir borga sem nota. Þannig að ég er á þeirri skoðun að fólk eigi að greiða þá fyrir þá notkun á nagladekkjum. Og við sjáum þetta til dæmis í Noregi, til dæmis í Þrándheimi, sem er 150.000 íbúar. Við erum rúmlega 200.000 íbúar hérna á höfuðborgarsvæðinu. Í Þrándheimi er lögð gjöld á nagladekk og þar sýna norskar rannsóknir að þegar að það var farið að leggja gjöld á nagladekk, að þá minnkaði svifryk úr 34 mikrogramum á rúmmeter í 19. Úr 34 í 19 mikrogramum á rúmmeter. Og hæstu gildin í Þrándheimi, sem er sem sagt minni borg heldur en höfuðborgarsvæði í heild sinni, fór úr 150 mikrogramum á rúmmeter í 84. Hæstu gildin. Og auðvitað fer fólk að hugsa þegar það koma gjöld á nagladekk, sumir endurskoða það og fara að taka upp aðra tækni. Aðrir geta telja sig að minnstakosti, ekki geta án þeirra verið og greiða þá bara fyrir það gjald. Sænskar rannsóknir líka, þar var miðað við, var farið aðgerðir sem að þýddu það að nagladekkjanotkun minnkaði helming. Þar minnkaði svifrykið töluvert, bara við helming á nagladekkjum, að minnstakosti 10 eða 15 mikrogram á rúmmeter. Þannig að þetta eru bara svona vísindalega staðreyndir sem við þurfum að tala út frá þegar við erum að velta fyrir okkur hvernig við getum dregið úr uppruna svifryks. En svo er annað sem okkur hefur verið bent á og það snýr að borginni og það í hvernig við malbyggum, það snýr líka að vegagerðinni og hvernig við malbyggað. Og mér finnst að við þurfum líka að hlusta á það að hér séum við með þynnra malbygg heldur en gengur og gerist annars staðar. Hér hafi verið gerð mistök við útlögn á malbyggi, það hafi ekki verið lagt nógu heitt út. Og ef að þetta eru staðreyndir, þá verðum við að gera betur bæði hálfu borgarna og vegagerðina varðandi þessa þætti. Vegna þess að talandi uppruna og ráðast á uppruna, þá er þetta gæði malbyggsins, skipta mjög miklu máli í þessu. Þannig að við skulum hafa það í huga að leið og við setjum kröfur á þá sem að fara þessa vegi, jafnvel kröfur í formi þess að leggja álag á þá sem nota nagladekk. Jafnvel einhverjar aðgerðir eins og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir fór hérna mjög ítarlega yfir áðan varðandi takmörkun og umferð í ákveðnum tilfellum. Að þá verðum við líka að horfa á hvernig við sjálf erum að standa okkur varðandi lagningun á malbygginu, varðandi efni sem að nota í malbyggið og hver þykktin á því er.
Þannig að það að mörgu að hyggja í þessu, en ég held við hljótum öll að vera sammála það að rétturinn til þess að við búum við eins hreint andrúmsloft og mögulegt að hann mikilvægast. Og þess vegna þurfum við að tala út frá rannsóknum og vísindum svo það sé enn einu sinni sagt og fara í alvörunni í það að gera betur. Ég hef svo sem ekki yfirlit yfir það hversu vel staðið að því að þvo hér og smúla götur. Og hins vegar á fundi umhverfis- og skipulagsráðs daginn að þá kom fram að 80% af svifrykinu kæmi frá umferð og 90% væri á stofnleiðum sem eru þá náttúrulega langflestar á vegum Vegagerðarinnar. Það má líka sjá að það eru rannsóknir sem að benda í báðar áttir varðandi það hversu mikil áhrif þetta hefur. Borgarstjóri kom inn á þetta hérna í sínu erindi að stundum, og ég hef heyrt það staðfest af hálfu Umhverfisstofnunar, að stundum borgar sig ekki að þrífa vegna þess að það þyrlar upp ryki. En þá náttúrulega verið að þrífa á þess að nota vatn. Og það kom fram á fundi umhverfis- og skipulagsráðs daginn að ef það frost, að þá erum við ekki með græjur sem að virka allan ekki hér á landi því að það bara frýs í þeim. Jafnvel þó að sé jafnvel ekki frost í andrúmsloftinu, heldur bara frost alveg við götuna eða á götunni. Að þá frýs í þessum græjum sem eiga að soga upp óhreinindin leið og þau sópast til. Þannig að við erum bara ekki með græjur sem ráða við það. Þannig að stundum því miður þegar það frost og þá eru verstu aðstæður gagnvart svifrykinu, þá eru ekki heldur með græjur sem að geta tekist á við það. Og það er auðvitað slæmt. En það eru semst til rannsóknir sem að sýna að sópun og háþrýstiþvottur hefur lítil sem engin áhrif. Það er líka til rannsóknir sem sýna þau gagnstæða. Og ég held að heilbrigð skynsemi segir manni að almennt séð þá hljóti að vera betra. Þó að séu til einhverjir dagar þar sem aðstæður eru þannig að það þýðir ekki að sópa. En almennt séð hljóti að vera betra að sópa og háþrýstiþvottur og halda þeim hreinum. En mikilvægasta auðvitað það að koma eða draga sem mest úr því að úr upprjónunum. Það er það sem að skapar svifrykið. Og ég heyri að það er nú svona, við erum flest nokkuð sammála það og að til þess þarf að fara í aðgerðir. Þá Halldór Halldórsson borgarfulltrúi lokið við að ræða málin. Og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Ætlar að koma í ræðustóli að það voru að bíða? Heyrðu, eða það voru borgarfulltrúin að bíða? Næst tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Það kom hérna inn á milli. Okay. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég fagna því að þetta mál sé hér á dagskrá og mjög mikilvægt að þetta hafi verið brugðist við svifryksvandanum. En hins vegar það þannig að við erum ekki að ræða þetta hér í fyrsta sinn. Þetta mál hefur rætt reglulega hér í sal borgarstjórnar að minnstakosti svo lengi sem ég hef setið í borgarstjórn og það er ekki stuttur tími. Þess vegna kemur að manni svolítið óvart að heyra borgarstjóri hér fjalla þetta og reyni fjalla ágætlega þetta mörgu leyti, þetta mál. En hann talar þetta sem sagt að það sé að vera tímamót, nú séu menn að viðurkenna vandamálið og það sé að vera viðurkennt í borginni. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi talaði að honum finnst þetta tímamót vegna þess að nú eru sennilega einhverjir aðrir borgarfulltrúar en hann að viðurkenna þetta verði vandamál. Og ég bara skil ekki hvað þessi menn hafa verið. Ég veit ekki betur þeir hafi verið viðstaddir marga umræðuna hér í borgarstjórn þessi mál. Og fulltrúar bara leyfi mér að segja allra flokka hafa verið sammála þetta áratugum saman.
að það sé svifryksvandamál fyrir hendi í Reykjavík. Hitt er alveg rétt að menn hafa ekki verið algjörlega sammála hvernig eigi að bregðast við. Það er svo sem ekki nýtt. En og ýmsir borgarfulltrúar hafi komið fyrir misjafna flokka og lagt hitt og þetta til í þessum efnum. En viðurkenningin á vandanum, hann hefur verið algjörlega þverpólitískur árum og áratugum saman. Nú, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, hún myndi á hér áðan á tillögur Sjálfstæðisflokksins að þó göturnar betur. Það er rétt sem bent á, það leysir ekki allan vanda, en það er stór hluti af ástandið var að misvægt betra ef að göturnar væru þrifnar oftar. Ég held að sé að til þessum ári sem eru þrifnar núna, og það hefur verið fullyrt við mig af fagmönnum að það væri minnstakosti hægt að gera þetta oftar og velja þá dagana þegar það er mikið svifryk fyrir hendi. Það er þetta misjafnt eftir aðstæðum og ýmislegt sem hefur áhrif á það. Nú, erlendis, það er sagt að Svíar séu duglegasti við að þrífa götur, gera það miklu oftar en við, margfalt oftar, og þar hafi verið þróuð alls konar efni til þess að ásamt vatninu, til þess að bindiefni og hreinsefni. Þannig að það hefur verið þekkt á þeim líka áratugum saman. Þannig að það er ýmislegt hægt að gera í þessu efni, en ég verð að segja að mér finnst sá meiri hluti sem hefur verið hérna undanfarin kjörtímabil hefur verið frekar áhugalaus þetta. Það vantar víst ekki að menn tala þetta, og ég hrósa öllum borgarfulltrúum fyrir það að viðurkenna vandann, og það hefur verið gert margt gott. En það hefur staðið á raunverulegum aðgerðum, jafnvel þrátt fyrir að úr ýmsu sé að velja í þeim efnum. Nefni hérna, já, við getum sagt Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi fór nú ágætlega yfir þetta áðan, en síðast ég vissi þá er þetta 10.000 tonna malbiki sem talið er að slitni árlega vegna notkunar nagladekkja í borginni, og við vitum auðvitað hluti þess enda sem svifryk í andrúmsloftinu eru hættuleg heilsu fólks. Nú, eitt af því sem hefur verið bent á er að efnið í malbikinu, það sé ekki nógu slitsterkt, það þurfa að gera það sterkara, til dæmis með rannsóknum og tilraunum á slitsterkara efni en við hefum notað. Og ég hef nú setið í stjórn Malbikunarstöðvar Reykjavíkurborgar Höfða, og ég veit að þar eru menn allir að vilja gerðir til þess að framleiða slitsterkar efni fyrir borgina, og það hefur verið gert að nokkru leyti, en hins vegar hefur það líka skipt máli. Það er ekki að neita því að hinn stóri verkkaupi, borgin, hefur svolítið hugsað að kaupa hafa efni sem frekar ódýrt, jafnvel sem ódýrast, til þess að það sé hægt að malbika fleiri metra. Þetta held ég að sé ekkert leyndamál, þetta höfum við talað og það er alveg rétt, með kannski lélegri efni þá er þetta malbika fleiri metra eða kílómetra, og lengja þannig malbikslögnina, en það kemur auðvitað svolítið niður á gæðunum. Ef við ætlum að velja slitsterkara efni, eins slitsterkt efni við getum, ég held að það séu miklu möguleikar í því, það er nú kannski góður fréttirnar við þetta. Það eru miklu möguleikar í að velja slitsterkara efni. Þá er það auðvitað dýrara í lögninni, en þetta dregur úr svifryki. Og ég verð að segja þess að borgarstjórn og borgin sem slík ætti að vera komin miklu lengra í því að þróa þetta áfram, þróa efnið áfram sjálft í götunum í malbikinu, og slitsterkara kaupa og láta hanna fyrir sig slitsterkara malbik sem er ekki mikill vandi, og prófa síðan steypuna. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum hvað eftir hann lagt til að það verði ráðist í lagningu steypt slitlags á umferðarþungum götum í borginni, í því skyni að draga á svifryksmengun og auka umferðaröryggi.
það eru þetta skiptar skoðanir á þessum svo öllu öðru en mér heyrist svona flestir sérfræðingar vera á því að þar sem götur séu steyptar erlendis þá hafi það gefist mjög vel sé rétt að því staðið. Steinsteyptu göturnar það slitna til muna hægar undan umferðarálagi og rannsóknir benda til að við slit þá leysist mun minna svifryk úr læðingi en við akstur á malbikuðum götum og við sjáum það að borgin hún ver árlega svo miklum fjárhæðum til endurnýjunar og viðgerðar malbiks á götu borgarinnar að maður skilur eiginlega ekki að menn skuli ekki hafa farið út í það að prófa slitsterk efni og gera tilraun í því skyni. Það þýðir ekki að kenna malbikinu nöglunum einum þegar við erum að tala svifryksmenguna. Það var fleira hér talið upp en menn tala kannski að naglandi séu helstu sökudólgurinn. En við hljótum að taka til því borgarfulltrúar góðir að víða þá sígur malbikið undan þunga meir en annar staðar. Við höfum séð það til dæmis á biðstöðum strætó, þar sem strætó og sérreinu strætó, jafnvel þó strætó ekki að nöglum, þá sígur malbikið niður undan þunganum. Það er ekki naglar undir flestum strætóum, það sígur niður undir þunganum. Og svo sjáum við, það eru enn til, þó það er sem mikið eftir, það er enn til sennilega kringum 45 ára gamlir steyptir vegir eins og í Kollafirði. Það var í Ártúnsbrekkunni, þetta var á Keflavíkurveginum og það búið að malbika yfir það fyrir löngu. En ég hygg að það sé rétt hjá mér að það sé ennþá smákabli eftir eins og vegurinn upp í Kollafjörð sem var steyptur á sínum tíma og jafnvel minna slit á honum heldur en á 2-3 ára malbikuðum götum í Reykjavík. Þannig að við sjáum að þetta er ekki einhlítt. Það eru fleiri sökudólgar heldur en naglinn í þessu og eftir að velta þessu lengur fyrir mér þá staðnæmist ég svona lengur við gæði malbiksins og velti því fyrir mér að malbiki sé einfaldlega ekki nógu sterkt. Þetta sé eins og sumir segja í gríni, atvinnubrýstur og segja að þetta sé hálfgert tyggjó, segja það auðvitað í gríni. En þess þá heldur það langt síðan var bent þetta, það hefur verið bent á þetta lengi í þessari umræðu, þá ættum við að sýna mér að frumkvæði því og borgin að prófa harðari efni og sjá hvort það gefst ekki betur. Nú, við Sjálfstæðismenn höfum margoft lagt þetta til og það hefur ekki verið eitthvað sem bara eitthvað flugur sem fengum í höfuðið. Þetta er eitthvað sem við höfum gert að ráði sérfræðinga og sennilega þrisvar flutt formlega tillögur þetta. Síðast var það í borgarráði 31. október 2013. Þá lögðu borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að umhverfis- og skipulagssviði yrði falið að ráðast í lagningu slitlags á umferðarþungum götum í Reykjavík í því skyni að draga úr svifryksmengun og auka umferðaröryggi. Nú, þetta var samkvæmt ráðleggingum ýmissa sérfræðinga, meðal annars Hörpu Birgisdóttur verkfræðing sem þekkir þessi mál mjög vel, bæði eftir að hafa starfað hér á landi og í Noregi, og hún hefur mælt með því mælti með því á ráðstefnu fyrir nokkrum árum sem vakti mikla athygli að það væri æskilegt að vera með framþróun og vera með tilraunir hérna í borginni þessum efnum, undirbúa það vel, undirbúa vel og leggja tilraunakafla bæði steyptan og malbikaðan til mælinga og rannsókna við þá íslenska aðstæður. Aðstæður er ekki alveg eins á Íslandi og Noregi, hún hafði sankað á sig miklu efni úr norskum rannsóknum en taldi mjög æskilegt að gera íslenska rannsóknir líka. Og þetta er auðvitað ekki dýra rannsóknir því náttúrulega langmestu kostnaður við rannsókn felst bara í því að prófa að steypa kafla, prófa síðan alls konar harðari malbisefni heldur en notu núna. En einhverju hluta vegna hefur verið tregða við að gera svona sjálfsagðar tilraunir í þessum málum hér í borgarkerfinu og því miður hefur svo tregða ekki síst komið frá vinstri meirihlutanum sem hér hefur ráðið ríkjum. Nú, ég nefni bara þessi tillaga sem við lögðum fram 31. október 2013, sjálfsögð tillaga að mínu mati, rauninni bara svona tæknileg tillaga, ég held að þessi tillaga væri svona þverpólitísk,
En hún var semst lögð fram í borgarráði 31. október 2013 og Dagur B. Eggertsson, núverandi borgarstjóri, var þá formaður borgarráðs og stjórnaði því hvernig tillagan var afgreidd. Og ég sé ekki betur, þetta bara eins og þessum mörgum tillögum sem að flyttur, sjálfstæðismenn flytja, það hverfa einhvern veginn í hringekju eða rangala borgarkerfisins. En ég fékk þó þar upplýsingar nú rétt áðan að nokkrum dögum eftir að tillagan var lögð fram í borgarráði, henni var frestað í borgarráði, ég held hún sé ennþá í frestun í borgarráði. Hvað, núna næstum 5 árum síðar. Henni var vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs sem bara sjálfsögðu þá að upplýsa borgarráð meðferðina á tillögunni og við tek fram þetta var ekki fyrsta sinn sem svona tillaga var flutt, svona tillögur hefur verið fluttar áður af sjálfstæðismönnum. En þarna bara hvarf hún. Henni var, við fekk upplýsingar það, henni verið vísað 4. nóvember til væntanlega þótti forsögn formanns borgarráðs að henni verið vísað til meðferðar umhverfis og henni var frestað í borgarráði, vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs og síðan bara hvarf hún og það hefur ekki til hennar spurt síðan. Eða ég beð það borgarstjóra að upplýsa mig það ef hún var eitthvað tekin fyrir. Eða góðan núverandi formann, væntanlega þáverandi varaformann umhverfis- og skipulagsráðs, Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúa. Þannig að þið sjáðu það borgarfulltrúa góðir, þetta er tillaga sem hefði verið sjálfsagt að skoða betur og samþykja auðvitað, en náttúrulega ef menn vil ekki samþykja svona þá bara auðvitað betra að fella hana. En þetta er svo margar góða tillögur, þetta bara hverfur í borgarhítina eitthvert og sem kannski eru vinnubrögð sem var kannski gert vegna þess að hún kom frá Sjálfstæðisflokknum. En þetta, mér finnst leiðilegt að þetta mál skuli ekki hafa náð fram að ganga, það hefur verið svo sjálfsagt að ráðast eitthvað svona tilraunir og ég vona að þrátt fyrir allt þá fyrst að borgarstjóri er búinn að viðurkenna vandamáli sem hann gerði hér í dag og sagði að allir væru búin að viðurkenna það, þá vonandi sjá menn að sér og taka upp þessa tillögu okkar sem er næstu 5 ára gömul og koma henni í framkvæmd. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu, 2 borgarfulltrúi hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúi og svo fyrstur er borgarstjóri. Ekki andsvöru, já. Nei, bara 1. Forseti, borgarstjórn, borgarfulltrúin dvaldi mjög lengi við svona áhyggjur af gæði malbiks og þetta hefur heyrst áður og þessu hefur verið svarað á opinberum vettvangi og við settum alveg sérstaklega inn í samkomulagið átak í malbiksviðgerðum sem að við beittum okkur fyrir með vegagerðinni og Garðabæ því að önnur nágrannasveitarfélög báðust undan. En í ljósi þess, eins og kemur fram í grein framkvæmdastjóra Malbikunarstöðvarinnar Höfða Halldórs Torfasonar í Morgunblaðinu 27. mars 2016 að það er sem opinber gögn hver efnasamsetning malbiks er við hvað Evrópustaða er miðað, hvaða gæðakerfi og umhverfiskerfi eru til staðar, hvaða kröfur eru gerðar hitastig við malbikun, hvaða eftirlit er og sýnataka. Mér langar aðeins bara að kalla eftir hvað er það raunverulega sem borgarfulltrúin hefur fyrir sér í því að það hafi verið gefin einhver afsláttur af gæðum eða hafi verið sparað eitthvað því að ég fæ ekki betur séð og ég kalla eftir upplýsingum þetta að þetta sé algjörlega lausu lofti gripið. Til hvers er borgarfulltrúin að vísa þegar hann segir hér á opinberum vettvangi að borgin hafi sparað eða vegagerðina einhver í yfirlögnum eða malbiksgerð vegna þess að ég fæ ekki séð að það styðjist við neitt sem að höndur á festandi. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar og andsvari svara Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, já, nú erum við svolítið komið í tæknileg mál. Ég held að það blasi bara við öllum sem aka hér götur borgarinnar og eru síðan á ferðinni erlendis. Ég var nú bara á ferðinni í Sviss í síðustu viku þar sem var að aka mjög snjóþung héruð og sá allt öðru sem malbik þar. Ég held að blasi bara við öllum að malbik er misstert. Ég satt nú í stjórn Malbikunarstöðvarinnar Höfða í 1 ár og spurði margar spurningar þess efni og ég held að það veri bara svona almenn vikið sannindi
að allt efni missterkt og Malbyggingarstöðin Höfði mjög gott fyrirtæki og faglegt, en það framleiðir þetta bara það efni sem verkefnin biður og ég held að ég hef minnst verið þeirra skoðunar og eftir að hafa kynnt mér þessi mála eins að það væri hægt að ná meira árangri með því að fá slitsterkara efni úr, Höfði tekur efni úr námum hér og þar í kringum höfuðborgarsvæðið. Það mjög missterkt efni sem kemur úr þessum námum og svo meira þess að dæmi það að menn hafa notað efni fengið að utan til malbyggsgerðar. Það dæmi það hins vegar fólk dýrt. Þetta svolítið náttúrulega tæknilegt en ástæðan svo að bergið á Íslandi efni frekar veikt af því Ísland ekki nema 15 milljón ára gamalt land, cirka, stærsti hluti landsins, grágrýti sem kringum okkur og berg erlendis miklu sterkara, þess vegna ef menn vilja gera mikla kröfur til fyllingarefnis þá hafa jafnvel fengið það að utan. Ég ekki að leggja það til og ég ekki sérfræðingur í þessu en ég hef talað við marga sérfræðinga þetta og þeir hafa margir komið með þau ráð að við eigum að hanna slitsterkara efni og þeir sem rauninni lengst vilja ganga þeir hafa sagt notið í steypu, prófið að nota steypu eins og hér var gert þegar Keflavíkurvegurinn, Ártúnsbrekkan og vegurinn upp í Kollafirði var steyptur og sjáu hvað kemur út úr því. Ég held að sé ekki algildur samningur þessu frekar en öðru en ég held að við eigum að nota fjölbreytnina í þessu og leggja út mismunandi efni og sjá síðan hvað efni reynist best og ég er alveg vissum að okkar færu tæknimenn hjá Höfða annars staðar þeir geta fundið efni sem slitsterkara og veldur minna svifryki en það efni sem við höfum notað undanfarin ár. Það er Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og andsvar veitir öðru sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, mér heyrist borgarfulltrúinn í raun ekkert hafa mjög mikið fyrir sér í þessu nema einhver samtöl en ég vil benda honum á það að í þessari ágætu grein sem ég var að vísa til segir með leyfi forseta að í útboðsgögnum Vegagerðarinnar Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu eru settar fram gæðakröfur til steinefna, bindefna og íblöndunarefna í malbik. Gæðakröfurnar eru í samræmi við Evrópustaðla og eru þær sömu og gerðar í nágrannalöndum okkar. Áður en malbikun hefst þarf viðkomandi verktaki að leggja fram rannsóknarniðurstöður og hráefnum sem notuð verði í viðkomandi verk til samþykktar steinefna, beigs og íblöndunarefna. Gerðar eru strangar kröfur framleiðslu malbiki og svo framvegis og síðar segir að í nánast öllum slitlegum umferðarþyngstu gatna og vega á höfuðborgarsvæðinu notað norskt steinefni. Það ekki bara einhver hending, það í nánast öllum. Það meðal annars út af styrk en líka út af lit. Og til þess að komast eitthvað áfram í svona umræðu að þá rosalega lítið gagnlegt að slá bara einhverju fram. Það rosalega lítið gagnlegt og þess vegna fór ég að kanna þetta aðeins betur og ef það ekki meiri rök fyrir því að þetta sé eitthvað skrítið þá finnst mér þetta í raun svolítið alvarlegt að bara svona láta því liggja að hér hafi einhverju sparnaðarátaki verið lagt eitthvað lélegt malbik án þess að hafa neitt fyrir sér í því. Finnst eiginlega bara alveg ótrúlegt. Borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svara Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég man að ég las þessa grein á sínum tíma eftir framkvæmdastjóra Malbyggingarstöðvarinnar Höfða og ég held að sé bara allt rétt í henni. Ég veist ekki það að það farið eftir öllum stöðlum og það eru strangar kröfur gerðar að mörgu leyti en þetta þó valkvætt eins og svo margt annað. Þetta bara alveg eins og þegar við gerum eitthvað í garðinum heimi okkur, þá bara veljum við. Þá veljum við hvaða efni við notum, hvort við notum sterkt efni eða veikt efni og það alveg ljóst að malbik bara, það mismunandi að gæðum og styrkleika og ég fer ekki ofan að því að ég tel að og ég held að sé bara allir sammála á því, ég ekki með fræðibækur til þess að vitna í en við höfum svo margoft rætt þetta í borgarstjórn og það hefur margoft komið fram að það hægt að búa til slitsterkara efni á göturnar okkar heldur en raunin. Einhver ástæða minnst fyrir því að bungur og hryggir á bungur koma furðu fljótt í gatnakerfinu hjá okkur og
og ég varst ekki að það væri hægt að standa betur. Margt malbik hefur bara verið mjög vel lagt inn í borginni, annað hefði mátt vera sterkara. En eins og fyrir daginn þá reynir borgarstjóri svolítið að dreipa umræðan á dreif og fara einhvern veginn að krefja mig það að ég komi hér í pontu. Það er núna tími til seinna að koma með eitthvað til að sína svart af hvítu, eitthvað gögn til að vitna í. En það sem ég var fyrst og fremst að ræða það var tillaga okkar sjálfstæðismanna á sínum tíma það að það er farið í tilraunir með lagningu á steyptu slitlagi á umferðarþungum götum í Reykjavík í því skyni að draga úr svifryksmengun. Vola var nú gaman að heyra hvað borgarstjóri hefur bara svona efnislega, eða hvort hann hafi eitthvað efnislegt að segja þá tillögu. Og líka, svo hann geti útskýrt fyrir okkur, því hann var formaður borgarráðs þegar hún var lögð fram og henni síðan vísaði eitthvað og hefur ekkert spurst til hann síðan. Endilega verið gaman að heyra frá borgarstjóra sem var formaður borgarráðs og verkstjórinn hér í borgarkerfinu. Hvað varðum þessa tillögu? Af hverju hefur hún ekki verið tekin fyrir? Það Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og ansvörin telst lokið. Ég leyfi stutta athugasemd og borgarstjóri fyrstur. Forseti ágæta borgarstjórn, eins og ágætlega kom fram hjá borgarfulltrúnum áðan var tillögunni vísað til meðferðar á umhverfis- og skipulagssviði. Það þýðir að umhverfis- og skipulagssvið fer hana til meðferðar, þá kemur hún ekki aftur til kasta borgarráðs nema ástæða þykir til. Borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd og einnig gerir Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi stutta athugasemd. Forseti góðir borgarfulltrúar, það er athyglisvert að borgarstjóri virðist ekki sjá neitt athugavert við það að tillaga sem var lögð fram í borgarráði af borgarráðsfulltrúum henni síðan bara vísa beint til meðferðar til annars ráðs, svo heyrist ekkert af henni seinna. Góður verkstjóri, ef við segja góði hirðirinn eða góður hirðir, hann á þetta sjá til þess að tillögur sem eru bornar fram í borgarráði, þar fái þar tilhlýðilega meðferð. Ef að formanni borgarráðs sem var Dagur Bjarkjason á þessum tíma, ef honum datt í huga vísinni til meðferð eitthvað annað, þá átti hann í fyrsta lagi bera undir borgarráð, hann gerði það ekki. Hann bara vísaði sinni beint þangað sjálfur, svo heyrist ekkert meira af þessu. En fyrst hann kaus að gera það upp á sitt eindæmi, þá átti hann auðvitað að fylgjast með því að umhverfis- og skipulagsráð tæki tillöguna til meðferðar, efnislegra meðferðar og reka eftir því ef ráðið skirist við að gera það ekki og umfram allt að upplýsa þá sem lögðu fram þessa tillögu, lögðu í hana vinnu og skrifuðu með henni greinargerð. Þeir verða með upplýstir það hvar tillagan væri stödd í borgarkerfinu og ástæður þess að menn sæju ekki ástæðast að taka hana fyrir. Ef þetta lýsir ekki áhugaleysi á viðfangsefninu, þá veit ég ekki hvað það er. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi einnig lokið við að gera stutta athugasemd og athugasemdum er lokið. Næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Eftir að hafa hlustað á þessar hugleiðingar hérna í dag varandi svifrykið og tenginguna við malbik og nagladekk og síðan frábærar hugmyndir og tillögur að lausnum sýndist mér frá borgarfulltrúum Áslaugu Maríu Friðriksdóttur. Og vaknaði spurningin, það er spurning hvort einhver hérna inni geti svarað henni. Nú er það svo að Reykjavíkurborg á og rekur mikið af bifreiðum, bæði sem sagt sjálf og síðan í B-hluta fyrirtækjunum. Hefur einhver hérna inni og þá kannski helst, ég veit ekki, borgarstjóri eða fulltrúi umhverfis- og skipulagssviðs, höfum við tölur það hvað Reykjavíkurborg árekur mikið af bifreiðum og erum við að fara fram með góðu fordæmi að það sé enginn þeirra á nagladekkjum eða eru einhverjum nagladekkjum og hversu hátt hlutfall er þá á nagladekkjum? Takk. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og óskar borgarstjóri eftir því að koma upp í andsvöru borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kann ekki svar við spurningunni en ég geng út frá því að bílar borgarna sé ekki á nagladekkjum. Ef að borgarfulltrúum vill að það sé alla formlega svara þá er rétt að leggja fram skriflega fyrirspurn um þetta.
Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, andsvörum telst lokið og næst tekur til máls Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi. Já. Það er 20 mínútur þegar. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, þetta hefur margt áhugavert komið fram hér í dag og margar ágætar ræður, aðrar kannski síðri. Og bæði margt mjög merkilegt sem kom fram í máli til dæmis borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar og eins borgarfulltrúa Áslaugar Maríu Friðriksdóttur og þetta eru mál auðvitað sem að brenna á okkur og það þarf að finna lausnir. Við erum auðvitað í sjálfu sér að glíma við það að hér er bara fjölgar fólki og það hefur í för með sér aukna mengun. Þannig er það nú bara. Og inn í þessa nagladekkja umræðu, það er auðvitað, það er dálítið gaman að svona googla hana, sjá hvað er að gerast í löndum annars staðar í heiminum og mikið skrifað þetta til dæmis í Bandaríkjunum og þar er ýmislegt fróðlegt sem maður svona hnýtur Eitt af því er auðvitað það að það eru mörg fylki Bandaríkjanna sem að hafa beinlínis bannað notkun nagladekkja og það er ekki bara heitu fylkin. Wisconsin, Illinois, Michigan og Alaska til dæmis hafa algjörlega stoppað notkun á dekkjum með stálnöglum og benda mjög á þessi svokölluðu gúmminagladekk sem að eyða malbyggi eða vegefni í mun minna mæli og við höfum verið auðvitað, það er ágætis sala í þeim hér, ég held að það sé Bridgestone sem að framleiðir þessi gúmminagladekk og það er alveg sama hvar maður ber niður, það er allstaðar hælt mjög eiginleikum þessara dekkja, gripi þeirra bæði í hálku og snjó og eitt til dæmis sem að auðvitað vekur athygli og það er að ef að aðala atriðið varðandi nagladekkin er svo að þá í fljúgandi hálku þá getur stöðvað bílinn að þér talið er hraðar á negldum dekkjum. Það hins vegar virðist vera að það sé engin munur á því og þessum gúmminagladekkjum að ráði nema það er í einstaka aðstæðum. Hitt er auðvitað líka merkilegt að á nagladekkjum þá lengist heimlaunavegalengdin þegar að er ekki hálka, heldur til dæmis einungis blautt og í umhverfi eins og við búum við hér í borginni þá er það öllu líkindum þannig að nagladekkin eru sennilega veita þau minna öryggi heldur en þessar nýju gerðir dekkja eins og þessi gúmminagladekk sem að hafa verið selt hér. Nú það er víða lagður skattur á þessi stálnagladekk og hann er í Bandaríkjunum til dæmis alveg frá 5 og upp í $30 á dekk sér maður svona við einfalt Google og það er auðvitað beinasta og einfaldasta leiðin til þess að þeir sem að nota nagladekk sérstaklega greiði fyrir það tjón sem þeir valda að það er bara að setja aukagjald á dekkin við sölu.
og það gangi þá til viðhaldsvega, en fyrst og fremst það þetta kannski fælingamátturinn sem við værum að sækjast eftir, og mér finnst þessar upphæðir sem að menn að notast við þannig í Bandaríkjunum, það auðvitað í raun og veru að mínum að lágar. Þetta þyrfti að vera hærra. Þannig að en það getur auðvitað sko vissulega þannig, ég fer nú mikið út á land á veturna og keyri oft hér hringinn meira að segja á veturna. Í desember, við höfum oft farið jólin, hringir í kringum landið og ég hef aldrei verið á nagladekkjum. Ég get alveg skilið það að til dæmis þeir sem að aka í atvinnuskyni á vissum stöðum út á landi þar sem að alveg gler yfir í kannski 2-3 mánuði að þeir sjá í kosti þess að vera á nagladekkjum og það þá bara þannig, en það væri þá ekkert óeðlilegt að þeir hinnu sömu greiddu fyrir það þegar þeir eru að spæna upp malbygginu hér í borginni. Varðandi þessa umræðu, það náttúrulega var ótrúlegu málflutningur hér hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni þar sem að hann talar að honum finnist malbyggið vera verra hér en annars staðar í útlöndum, en hefur engin gögn eða neitt sem að styðja þessa kenningar hans borgarfulltrúans, og það svo sem ekki fyrsta skipti sem málflutningurinn frá þeim aðalega með þeim hætti, en það athyglisvert þegar að maður skoðar umræðu svona víða lönd varðandi steinsteypta vegi og asfaltvegi eða malbyggaða vegi, að þar svona yfirleitt það niðurstaðan svo að vissulega endist hinn steypti vegur lengur. Það hins vegar alls ekki mælt með því að nota steinsteypta vegi á svona köldum svæðum eins og við búum á og sérstaklega það sem eru miklir umhleypingar. Ein ástæða þess einfaldlega svo að vegna þess að malbyggið svart, að þá dregur það í sig meiri hita en steinsteypan, og fyrir vikið þá þiðnar hraðar af því, til dæmis ís, og sérstaklega þegar hann vinnur með söltun, að þá eru verða veginir miklu fyrir auðir heldur en hinni steinsteyptu vegir, að því framkemur í lærðum skýrslum sem ég get nú sent borgarfulltrúanum auðvitað hlekki á, og það auðvitað vekur spurningar það hvort að það sé yfir höfuð á nokkurn hátt ákjósanlegt að vera að nota steinsteypu hér, en vissulega endist steinsteypan lengur, það er ótvírætt, en kostnaðurinn alltaf tvöfaldur og stundum meira, svona sér maður í gögnum erlendis frá. En þetta þörf umræða hér og við verðum öll að leggjast á eitt að berjast gegn þessari svifryksmengun og leiðirnar að því eru margar. Nagladekkin alveg augljóslega, þrif á sjálfsögðu, það þarf að þrífa bara, við gerum það líka, höfum bætt í ef eitthvað þar, þannig að það þarf að beita ýmsum brögðum í þessu. Takk fyrir. Það verður Sigurður Björn Blöndal, borgarfulltrúi loki máli sínu, og Hjálmar Sveinsson tekur næstur, borgarfulltrúi tekur næstur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta búið að vera löng og mikil og mestu lítið ágætt umræða, þótt hún færi svona á köflum svolítið út og suður, af því að við erum í rauninni að tala hlutina eins og í dag og eins og viljum hafa það á morgun og á næsta ári og eftir 10 ár. Og það ábyrgð okkar mikil. Og mér
Það sem ég átti við þegar að ég talaði að það veri tímamót sem að fælust í ræðu borgarfulltrúans Áslaugar Maríu Friðriksdóttur, að þá var það ekki vegna þess að hún viðurkenndi vandann, það hefur hún alltaf gert, heldur að hún benti á mjög merkilegar, vel rökstuddar og vel reyndar mótvægisaðgerðir, aðgerðir, tiltölulega ódýrar einfaldar aðgerðir til þess að allavega minnka vandann. Og mér finnst það fannst mér vera svolítið tímamót. En festist ekki í svona einhverju fyrirframgefnu skapalóni flokkspólitíkurinnar, og skapalónin geta alveg verið sko til vinstri að hægri og ekki við þessi sérstakt enginn í sérstakra flokka. En í ljósi þessarar umræðu að þá ætlaði ég að leggja það til að borgarstjórn sameinaðist bókun sem var samþykkt samhljóða líka í umhverfis- og skipulagsráði. Í henni fela svo sem engar tillögur það hvað þurfa að gera, heldur aðalega yfirlýsingum það að þetta vandi og það verði að ráðast á rót vandans. Og ég ætla að fá að lesa upp þessa tillögu svo að borgarfulltrúar allir geti þá íhugaðan. Ég var enda búin að senda á þá sem allavega einhverja hérna. Hún hljómar það svona: hin mikla svifryksmengun sem leggst reglulega yfir borgina ógnar heilsu borgarbúa. Ég var búin að lesa hann áður reyndar, ég ætla að lesa hann aftur. Ekki hægt að sætta sig við óbreytt ástand. Ljóst að mikill hluti mengunarinnar kemur frá bílaumferð. Þar munar mest mikla notkun nagladekk í borgin og hátt hlutfall díselbifreiða. Götur borgarinnar eru þrifnar reglulega en alltaf hægt að gera betur. Varanlegur árangur næst þó ekki nema ráðist verða rót vandans. Borgarstjórn beinir því til umhverfis- og skipulagssviðs að koma með tillögur það. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og einnig að lesa upp bókun, og það lagt til að þetta sé sameiginleg bókun borgarstjórnar ef enginn hreyfir andmælum, og við það má gera það. Og þá göngum við til annars liðar á útsendri dagskrá. Það umræða hagkvæmt húsnæði, ungt fólk og fyrstu kaupendur, og málshefjandi þar borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við að fara inn í sali borgarstjórnar umræðum hagkvæmt húsnæði fyrstu kaupendur. Þetta var samþykkt sem liður í húsnæðisáætlun borgarstjórnar og Reykjavíkurborgar í júní síðastliðnum, og þá voru skilgreind ákveðin svæði þar sem við vildum leggja áherslu á að það yrði til hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Það sem var nefnt ef mann rétt í húsnæðisáætluninni voru Skerjafjörðurinn, Gufunesið og Ártúnshöfðin eða höfðarnir, þau skipulagsverkefni, og það ennþá stefnan, en núna höfum við verið að ræða það að bæta við svæðum, og í janúar að þá auglýstum við sérstaklega eftir hugmyndum frá aðilum, og viðbrögðin voru meiri og betri en við hefðum gert okkur vonur og við vorum með opinn fund fyrir helgi þar sem við kynntum veittum innsýn í þessar hugmyndir og erum núna á leiðinni í að taka næsta skref í verkefninu. Við langaði stuttlega að hlaupa á kynningunni sem var farið yfir á fundinum, en vona borgarstjórn virði það við mig þó að það sé hratt yfir farið, og ég get á heldur svarað einstökum spurningum ef að það kvikna. En við höfum auðvitað verið að halda reglulega húsnæðisfundi til að veita innsýn í uppbygginguna, vorum með lóðafund daginn og fjöllum það hér í borgarráði. Við erum að uppfæra vefinn íbúðauppbygging þar sem hægt að fylgjast með þessu, og vorum að uppfæra líka húsnæðisáætlunina sem var lögð uppfærð fyrir borgarráð í síðustu viku. Rétt til að minna á það sem snýr að leigu- og búseturéttaríbúðum, að þá eru staðfest áform yfir 4.000 og við erum núna að
leita staðfestingar á hraðanum hjá uppbyggingaraðilum til að geta svarað spurningum meðal annars frá borgarfulltrúa Guðfinnu Jónu Guðmundsdóttur hvað mikið verður komið í gang innan 5 ára í samræmi við yfirlýsingar í aðdraganda síðustu kosninga og meirihluta samstarfssáttmála. Þessar tölur voru kynntar með fyrirvara á fundinum á föstudaginn og það liggur fyrir að það er vanmetið hérna hvað verkalýðshreyfingin verður komin af stað í gegnum Bjarg og það var tekið fram á fundinum. Þessar tölur verða þeir nokkuð hærri þegar verður lagðar fyrir borgarráð. En næsta verkefni sem að skilgreint var í húsnæðisáætlun var hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur og við gerum ráð fyrir að þetta verður 500 íbúðir í fyrsta áfanga. Það voru 70 áhugasamir sem að gáðu sig fram eftir auglýsinguna sem sést hér og þær voru að ýmsu tagi, sumar tikkuðu í öll box eins og segja má því að við vorum þarna að kalla eftir nýstárlegum byggingaraðferðum, nýstárlegum fjármögnunaraðferðum, nýrri hugsun í skipulagi en líka deililausnum sem að borgarstjórn gerði sérstaklega samþykkt í kjölfar tillögu borgarfulltrúa Guðfinnu Jónu Guðmundsdóttur. Og til að hlaupa aðeins á þessu að þá eru ýmsar lausnir hérna sem byggja á módúlum eða einingum og byggingarefnin eru mismunandi. Það mun vera lágt verð á stáli á heimsmarkaði þannig að það eru stálbundnar einingar voru þó nokkrar. Það voru ýmsar byggingartæknilegar lausnir sem komu inn og þetta bara svona gefur aðeins innsýn í þetta en þetta var allt frá í raun svona langtíma þar að segja húsnæði sem ætlað var að standa í mjög langa tíma og til gámaeiningar sem væru augljóslega bara til skammstíma sem vinnubúðir eða nútíma verbúðir eða eitthvað slíkt mjög fjölbreytt en líka svona nýjar umhverfislausnir endurnýjanlegt gler og svo framvegis. Það voru líka húsnæðisfélög sem voru í raun búin að hugsa þetta alla leið, leggja upp ákveðna hugmyndafræði varðandi fjármögnun, sýna fram á hvernig væri hægt að bjóða þetta til leigu eða kaups við vægu verði og þetta er gaman að sjá deigluna sem að annarkot hefur þegar verið eða skapaðist vegna þessarar auglýsingar. Og sum af þessum félögum kynntu síðan hugmyndir sína, það var aðeins valið af handahófi, það var spurt sem hverjir eru tilbúin að kynna hugmyndir sína frekar á opinberu vettvangi og tæplega 20 gáfu sig fram og svo var svona 1/3 af því valinn til þess að kynna en það útilokar alls ekki aðra í kjölfarið. Svo var þarna smáhýsi að ýmsum stærðum og gerðum, sumir sjá hjólum, önnur svona frekar vegleg en vel hönnuð og síðan voru ýmsar deililausnir. Bæði voru sendar ábendingar verkefni erlendis frá og beinar hugmyndir að deilihúsnæði. Síðan voru ýmsar ábendingar, svona allt frá einnar línu ábendingu að klára viðræður við ESB og afnema stimpilgjöld í lengra mál og þetta allt í gögnum málsins. En það sem að liggur fyrir borgarráði og í frestun þó tillaga að samþykkja næstu skref sem það að leggja fram lóðir á völdum byggingasvæðum þar sem að kallað verði eftir í raun tilraunaverkefnum sem síðan verði ráðist í með einhverjum af þessum aðilum eða öðrum sem að koma inn í ferlið. Og hérna má sjá yfirlit hvernig þetta tengist við húsnæðisáætlunina að öðru leyti. Ef við tökum allt sem að byggjast í Reykjavík þá má ætla að það sé kannski 60% af því sem að ætlað á almenna markað, bara kaup eða sölumarkað. Við erum að bæta við félagslegu húsnæði alveg hinn endan fyrir þá sem standa allra höllustum fæti. Svo húsnæðisfélag án hagnaðarsjónarmiða með áformum 4.000 íbúðir eins og ég rakti. Síðan það ungt fólk og fyrstu kaupendur sem
sem að kannski einhverju leyti klemmast þarna á milli, passa ekki inn í úrræðin sem eru hugsað fyrir þá lægstu hópana en geta heldur ekki fóta sig á almenna markaðnum og það sá hópur sem við erum að hugsa í þessu og við erum þarna að hugsa fyrsta áfanga Skerjafjarðar. Þar séu reitir sem geta hentað í þetta. Við erum að klára samningana við ríkið stýrimannaskólann og Veðurstofuhæðina og þær 2 lóðir gætu líka passað vel inn í þetta. Og síðan erum við með þetta inn í samningum við lóðahafa í 11 og Ártúnshöfða, svæði sem getur líka passað í þetta. Við erum að klára deiliskipulagsauglýsingu fyrir Bryggjukverfi 3, þar sem þetta getur líka passað inn og síðan upp við Leirtjörn í Úlfarsárdal erum við að hugsa að eitthvað verði inn í þetta verkefni og síðan síðast en ekki síst í Gufunesinu sem þetta að fara að staða býsna miklum krafti að þar erum við með rúmlega 300 íbúðir ef ég man rétt og hægt að sjá auðvitað fyrir sér að því að það er nú hluti hugmyndafræði þess svæðis að vera svona svolítið tilraunakennt að það sé hægt að sjá fyrir sér þetta verkefni á hluti þess svæðis. Og þar með lýkur þessari hraðyfirferð þetta má mjög margt segja. Hrólfur Jónsson sem skrifstofustjóri eigna- og atvinnuþróunar fór yfir aðferðafræðina, núna þurfum að botna í raun matsaðferðina áður en við auglýsum næsta skref en fyrst þá að samþykkja fyrirliggjandi tillögu í borgarráði. Síðan leggjum við tillögu næsta skref eða minnisblaði næsta skref fyrir strax eftir páska og auglýsum eftir aðilum inn á þessi svæði. Þá er borgarstjóri lúkið máli sínu og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, það er ánægjulegt að borgarstjórn og Reykjavíkurborg hafi leitað eftir slíkum hugmyndum eins og borgarstjóri fór yfir hér áðan. Hins vegar auðvitað gagnrýnisvert að það hafi ekki verið gert fyrr. Því að við höfum auðvitað öll vitað vandann sem sérstaklega háir ungu fólki í þeirra húsnæðismálum, meðal annars vegna skorts á húsnæði og það hvað húsnæðisverð hefur hækkað gríðarlega vegna skortsins síðustu ár. Unga fólkið á ekki eigið fé og leigir langt umfram greiðslugetu og við höfum séð það ítrekað í könnunum sem hafa verið gerðar undanfarið að flestir leigjendur myndu frekar vilja kaupa sér húsnæði. Ég hef margoft farið yfir þessa stöðu hér og það að ég sé einkar hrifin af óhagnaðardrifnum leigu- og búseturéttarfélögum en því miður að þá hefur ekki verið mikið slíkt en með byggingu ASÍ íbúðanna að þá er slíkt að fara í gang. Það eru auðvitað komin nokkur ár síðan að ýmsir aðilar voru að reyna að benda sveitarfélögunum á hagkvæmt húsnæði sem hægt væri að byggja því það myndi taka langan tíma að byggja húsnæði vegna fárra framkvæmda árin eftir hrun. Því miður að þá var ekki mikil stemming fyrir því hjá sveitarfélögunum og ég þekki ágætlega til eins slíks félags, smáíbúðir, sem höfðu hugmyndir það að reisa svokölluð gámahús eða nota í rauninni stálgrindina úr svoleiðis húsnæði til þess að byggja upp húsnæði hratt og ódýrt sem annarkvort gæti verið til langframa eða tímabundið meðan það væri verið að byggja upp hérna í Reykjavík meðal annars. Þessir aðilar settu upp svona prótótípu af slíku húsnæði í ársbyrjun 2014 og buðu meðal annars fyrrverandi borgarstjóra og fleirum að koma og skoða slíkt húsnæði en það var engin áhugi fyrir slíku.
Hins vegar fóru þeir á fund starfsmanna borgarinnar og það kom í ljós að það voru auðvitað engar lóðir í boði fyrir slíkt húsnæði. Og við þekkjum auðvitað öll hvað það hafa verið fáar lóðir í boði undanfarin ár, þó svo að það hafi breyst til batnaðar á síðasta ári. Það eru líka komin næstu því 3 ár síðan að ég lagði fram tillögu í borgarráði 20. ágúst 2015 það að deiliskipulag Úlfarsárdals yrði breytt og meðal annars skoða með tilliti til ung fólks það sem yrði gert ráð fyrir litlum hagkvæmum íbúðum og skoða hvernig mætti lækka byggingarkostnað við hönnun, útfærslu og byggingu húsanna. Því miður var ekki farið í neina slíka vinnu þá varðandi þann hluta tillögunnar sem sneri að því hvernig mætti byggja á hagkvæman hátt og skoða hvernig mætti lækka byggingarkostnað við hönnun, útfærslu og byggingu húsanna. En sá hluti tillögunnar sem laut að endurskoðun deiliskipulagsins í Úlfarsárdal, hann var samþykktur og við þekkjum það nú að það nýlega búið að samþykkja deiliskipulagið og verður fljótlega byrjað eða búið að úthluta eða gefa loforð fyrir fyrstu lóðunum til bjargs. Og hluti af þessu verkefni sem borgarstjóri fór yfir áðan að það verði hugað að slíku húsnæði í Úlfarsárdalnum varðandi hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaup. Borgarstjóri benti líka hér áðan á tillögu sem að borgarstjórn samþykkti í nóvember í fyrra sem ég lagði fram varðandi deilihúsnæði og það var auðvitað í þeirri tillögu bent eða í ræðunu það bent á að það væri hægt að hugsa ýmislegt fleira heldur en þetta væri deilihúsnæði varðandi bifreiðanotkun, bílastæði og svo framvegis. En við erum á réttri leið. Ég vildi óska þess að við hefðum gert þetta fyrr og það hefði verið strax í byrjun kjörtímabilsins farið þessi leið og fundnar lóðir til þess að það hefði verið hægt að byrja á þessu strax og það væri nú þegar búið að úthluta íbúðum í slíkum húsum. Og ég held í rauninni að það sem að síðustu ár hafi kennt okkur og vonandi kennt okkur það að við þurfum að vera miklu fyrr til þess að það skapist ekki aftur svona ástand eins og búið að vera. Og það auðvitað ekki endalaust að kenna hruninu því það eru liðin 10 ár frá því og það hefði verið hægt að fara í ýmsa undirbúningsvinnu fyrr heldur en að raunin var. En ég fagna því að borgarstjórn og Reykjavíkurborg sé komin af stað og vona að þetta verkefni gangi hratt og örugglega fyrir sig og það verði fundnar enn fleiri lóðir til þess að byggja upp slíkt húsnæði. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi lóki máli sínu og 2 hafa beðið orðið og nú vart á milli sjá hvort ertu að koma upp í andsvör? Nei. Og við óskar eftir því að taka til máls. Það hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og óskar eftir því að taka til máls og forseti veitir henni náðarsamlegast það sjálfsögðu. Góði forsetinn, vinstri forsetinn. Frú forseti, ágæta borgarstjórn. Það alveg ljóst að það fara að styttast í kosningar. Það korter í kosningar. Þá kemur hvert úrræðið á fætur öðru frá borgarstjóra og meirihlutanum í Reykjavík. En íbúar Reykjavíkur, þeir hafa ekki lifað á þessum úrræðum sem að koma núna á síðustu stundu fyrir kosningar. Og það hefði farið betur eins og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir benti á að það hefði verið brugðist fyrir við og við hefðum farið í aðgerðir til þess að mæta þessum mikla skorti sem á íbúðum í Reykjavík. Það neyðarástand. Við erum búin að halda hverja ræðuna á fætur annarri hér í borgarstjórn neyðarástandið. Við erum búin að benda á það að við erum að missa blóman af ungum Reykvíkingum til annarra sveitarfélaga. Ekki bara nágrannasveitarfélagana, heldur út á landsbyggðina. Á Selfoss, í Hveragerði, í Reykjanesbæ og upp á Akranes. Þetta til þess að draga mengun? Að fólk aki 50 til 100 kílómetra á dag til og frá vinnu? Fram hjá óbyggðu landi í eigu Reykjavíkurborgar sem hefði verið hægt að úthluta
á kostnaðarverði og hraða þannig uppbyggingu hér í borginni. Auðvitað eigum við að nota það land sem Reykjavíkurborg á og hefja þar uppbyggingu sem fyrst, og það hefði farið betur að við hefðum gert það fyrr. En ekki koma með einhver kosningalofvörð nokkrum vikum fyrir kosningar. Hvað að marka þau? Úr því að meirihlutin hlusta ekki á þessar ráðleggingar hér í upphafi kjörtímabilsins. Allavega trúi ég þeim ekki. Ég velti því fyrir mér hversu margar félagslegar leiguíbúðir hafi verið byggðar hér á kjörtímabilinu og eru fullkláraðar. Og hversu mörgum atvinnulóðum hefur verið úthlutað á þessu kjörtímabili. Ég lagði fram fyrirspurnum það í borgarráði 8. mars síðastliðinn. Þeim fyrirspurnum hefur að sjálfsögðu ekki verið svarað. Vegna þess að kann að vera að það sé óþægilegt að svara þeim. Að tölurnar sé ekki nógu hagstæðar meirihlutanum til þess að það sé hægt að svara þeim. Ég vona að meirihlutin sjá að sér og fara að drífa sig í að svara þessum auðveldu fyrirspurnum sem ætti að vera hægt að fletta upp í tölvu á fundinum sjálfum og svara. Við höfum bent á ýmsar lausnir til þess að hraða uppbyggingu. Eins og til að mynda það að koma upp ódýrri byggð upp í Geldinganesi, fara að skipuleggja byggð þar, klára Úlfarsárdalinn. Árið 1973 urðu hér náttúruhamfarir. Það var eldgos í Vestmannaeyjum og það var að flytja alla Vestmannaeyinga hér upp á land. Þeir voru húsnæðislausir. Þá var brugðið á það ráð að koma hér upp viðlagasjóðshúsum. Af hverju eru menn ekki að hugsa hér í lausnum og fara leiðir sem hafa verið prófaðar áður? Slík hús gæti henta vel í því ástandi sem að ríkir núna og hjálpað mörgu ungu fólki til þess að koma sér upp þaki yfir höfuðið. Við sjálfstæðismenn höfum boðað fyrir þessar kosningar úr því að þetta er orðið hér að kosningaræðum og kosningalofvörðum. Við höfum lofað því að hefja strax uppbyggingu í Örfirði og hefja uppbyggingu í Keldum, klára hverfin og fara að skipuleggja Geldinganesi. Við ætlum að láta verkin tala. Það hefur meirihlutin hér í borgarstjórn ekki gert. Hann heldur kynningarfundi á kostnað Reykvíkinga og skattgreiðenda, hvern kynningarfundin á fætur öðrum. Og þeim fjölgar bara eftir því sem nær dregur kosningum. Mig langar til þess að fá að vita hvað þessi kynningarfundir hafa kostað. Og hvað stendur til að halda marga kynningarfundi núna í aðdraganda kosninga? Ekki höfum við minnihlutinn sömu aðstæður hér í Ráðhúsinu til þess að halda kynningarfundi og kosningafundi fyrir okkar flokka. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvör. Við ræðum borgarfulltrúi sem það er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta var furðuleg ræða. Hér var enginn í neinum kosningaslag eða kosningaham eða ekki neitt slíkt, en síðan kemur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir með dylgjur, rangfærslur og hræðilegar hugmyndir. Þetta er frábært verkefni, fundurinn í Ráðhúsinu var frábær, það var minnst meðal annars á það sem þessa fínu tillögu hennar borgarfulltrúans Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur deilihúsnæði. Það flýspassar við þetta, eflaust hefur þetta gerð þetta fyrr, en betur seint aldrei, þetta komið fullaferð, hefur ekkert að gera með kosningar og ég get ekki annað en minnst á það hversu hræðileg svo hugmynd að búa til gettó fyrir fátækt fólk á Geldinganesinu. Jesús, verð ég að segja. Byggjum ódýrt fyrir fátækt fólk í Geldinganesinu, en ekki byggja í Skerjafirði, þar sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir býr. Nei takk, sendum þetta upp á Geldinganes. Og að því borgarfulltrúin talar húsnæðisskort, ef ég man rétt, hefur hún lagst gegn uppbyggingu stúdentahúsnæðis við Ásholt, hún hefur lagst gegn uppbyggingu 790 íbúða í Hlíðarendahverfi, gegn uppbyggingu 390 stúdentaíbúða við Öskjuhlíð og gegn 1000 íbúða við Skerjafjörð. Þannig að þetta er orðið dálítið hlægilegt, fullt af þversögnum og mótsögnum og skelfilegri hugmyndum gettó í Geldinganesi.
Við Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrú svarar andsvörum. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson sparar ekki stóru orði og leggur mér hér orði í munn. Ég tala aldrei gettó í Geldinganesi. Ef að borgarfulltrúi man eftir tillögu minni það að fara að hefja skipuleggja byggð í Geldinganesi, þá talaði ég fjölbreytta byggð. Fjölbreytta byggð fyrir fjölskyldu fólk. Og byggja, að hluta af Geldinganesinu getur verið ódýrt. Eru þið þá að boða gettóíbúðir þar sem þið eru að boða þær núna úr þegar reyga að vera ódýrar? Eru það þá gettóíbúðir á þeim svæðum sem þið eru að boða núna? Ég tala ekki gettóíbúðir þó íbúðir sé ódýrar. Hins vegar eru íbúðir sem hafa verið hér til sölu á þessu kjörtímabili á dýrum þéttingarreitum verið þannig að unga fólki hefur ekki haft ráð á að kaupa þær. Við erum að tala húsnæði sem er á viðráðanlegu verði. Húsnæði sem er á viðráðanlegu verði þarf ekki að vera gettó. Og talandi það að ég hafi verið á móti uppbyggingu hér og þar í borginni, þá eru það rangfærslur. Við fórum yfir það hér á síðasta borgarstjórnarfundi. Rangfærslurnar felast í því að við í Sjálfstæðisflokknum við höfum gert athugasemdir við það að þið hafið ekki staðið við það loforð ykkar að vera í samráði við íbúa. Við höfum gert íbúa varðandi ýmsa þéttingareiti hér í borginni. Við óskuðum til dæmis eftir því varðandi kennaraháskólareitin að það yrði haft samráð við íbúa. Varðandi Skerjafjörðinn, þó ég búi þar sjálf, ef ég væri á móti flugvellinum, þá myndirðu örugglega kalla það nimbíisma að því ég vildi ekki hafa flugvellar hjá mér. En af því ég vil hafa flugvellin, þá kallar það nimbíisma af því að ég vil ekki láta byggja þær. Vegna þess að ég tel að flugvellurinn sé mikilvægari fyrir flugvellar sem að geta komist hér og bjargað mannslífum, geti lent hér í borginni og komist að eina hátækni sjúkrahúsi landsins með skömmum tíma þar sem að mínútur geta skipt máli að bjarga mannslífum. Já, það var Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrú lokið við að svara andsvari. Ég ætla að minna borgarfulltrúa á að ávarpa aðra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstitli og þá veitir Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúa. Ég minni öðru sinni ansvar. Borgarfulltrúan Marta Guðjónsdóttir sömuleiðis á að uppbygging í Hlíðarendahverfi, við Öskjuhlíð og í Skerjafirði minnkar saman ekki neitt lendingaröryggi á Reykjavíkurflugvelli. Það verður eftir sem áður ef ég man rétt 96 til 97% meira, miklu meira en á nokkrum öðrum flugvelli landsins. Þannig að uppbygging þar kemur ekki í veg fyrir áframhaldandi rekstur flugvöllar á Vatnsmýrasvæðinu með mjög miklu lendingaröryggi. Þannig að það var fullkomin rökleysa sem að borgarfulltrúum fór með eins og stundum áður. Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvari öðru sinni og ansvari svara Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúa. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hafi ekki átt þess að því að við vorum að tala hér lokun neðarbrautarinnar. Við vorum ekki að tala hina tvær flugbrautirnar. Lokun neðarbrautarinnar, einn dagur of mikið sem þarf að loka henni, vegna þess að það getur komið í veg fyrir það að bjarga einhverju mannslífum. Við verðum að hafa þessa neyðarbraut hér til staðar. Hann hefur greinilega, af því að hann talar svo mikið fræðimenn og hann tekur svo mikið mark á fræðimönnum, segir hann hér í hverri ræðun á fætur annarri. Af hverju tekur hann þá ekki mark á Þorgeiri Pálssyni, sem hefur skrifað öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar og telur nauðsynlegt að hér séu 2 flugvellir á suðvesturhorninu. Og hann telur hér nauðsynlegt að við þurfum að hafa neyðarbraut þannig að hér geti lent sjúkraflugvélar. Og eins ef eitthvað kemur upp á, varðandi veðurfar og annað í Keflavík, að það sé hægt að lenda í Reykjavík. Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum telst lokið en Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi gerir stutt athugasemd. Já, það er skrítið að þurfa að endurtaka þessu umræðu aftur og aftur. Örstutt athugasemd, hún felst í því að það voru sjálfstæðismenn í borgarstjórn sem að tóku neyðarbrútuna út af aðalskipulagi Reykjavíkur 2007. Það voru sjálfstæðismenn. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og Marta Guðjónsdóttir gerir einnig stutta athugasemd.
Forseti, góði borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson beindi orðum sinni til mín, borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur. Ég tók ekki neyðarbrautina af aðalskipulagi árið 2013. Bara svo 2013. Svo því sé til haga haldið. Hér var samþykkt aðalskipulag í lok árs 2013. Ég stóð ekki að því aðalskipulagi. Það voru aðrir. Við skulum bara hafa söguna rétta, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Ég á leið á þessum rangfærslum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að gera stutta athugasemd og athugasemdum telst lokið og Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, tekur næstur til máls. Forseti, góði borgarfulltrúar, mikið svakalega erum við nú búin að, hvernig var að lækka þetta til? Hanna í hliðinni? Já, hérna. Ég hef aldrei notað þetta. Svona lágans? Já, þakkaði fyrir forseti. Mikið svakalega erum við búin að ræða húsnæðismálin oft hérna á þessum fundum borgarstjórnar. Og þetta var í rauninni stærsta málið og er eitt af okkar allra stærstu málum, umferðarmálin eins og við ræddum hérna áðan, húsnæðismálin. Og ég hef oft sagt það hér áður, við sjálfstæðismenn vorum með svolítið svona flóknar lausnir í okkar kosningaloforðum, okkar stefnu 2014. En það voru góðar. Það sem að sló í gegn í kosningabaráttunni var þetta loforðum 2500 til 3000 leiguíbúðir. Loforð Samfylkingarinnar sem að rataði svo inn í meirihlutasamstarfs sáttmálan 2500 til 3000 leiguíbúðir á kjörtímabilinu eða 3 til 5 árum fyrir eftir í hvernig það hefur verið orðað í gegnum tíðina. Ég skrifaði grein fyrir cirka ári síðan þar sem ég myndi á að það vantaði ennþá 2862 íbúðir upp í þessa 3000 leiguíbúðir. Ég get svo sem ekki séð að það hefur breyst neitt mikið síðan þá. Það er margt í pípunum, það er einhvern veginn margt búið að vera í pípunum allt kjörtímabilið í þessum húsnæðismálum. Og auðvitað held ég að við getum öll fagnað því eða tekið undir mikilvægi þess að hvernig við viljum orða það, að það sé núna verið að vinna að þessari stefnu sem var tekin í júní í fyrra varðandi hagkvæmt húsnæði, ungt fólk og fyrstu kaupendur. En í júní í fyrra var þetta ekkert nýr vandi varðandi hagkvæmt húsnæði, ungt fólk og fyrstu kaupendur. Þetta var bara mjög ljós vandi í kosningaundirbúningnum og kosningabaráttunni 2014. Og þar töluðum við og reynda líka Framsóknarflugvallarvinir fyrir alls konar lausnum. Það var svona einhver tölvöru munur kannski á því hvernig átt að nálgast það. En það sem að sameinaði til dæmis okkur í minnihluta í okkar tillögum eftir að við erum sest í borgarstjórn var það að við sáum að það gekk ekki alla sér að vera með 90% þéttingu. Og okkar tillöguflutningur sitt í hvoru lagi yfirleitt og umræður og bókanir gekk einmitt út á þetta, takast á við það. Og í staðinn fengum við einhverju umræðu frá meirihlutanum og þeim sem að tengjast þessum 4 flokkum meirihlutanum að við værum á móti þéttingu byggðar. Við vorum ekki á móti þéttingu byggðar, við erum ekki á móti þéttingu byggðar, við erum mjög hlynnti, en okkar tillögur gengur út á það að það væri ómögulegt að ætla sér að ná tökum á húsnæðisvandanum með því að einblína á 90% þéttingu fyrir vestan Elliðaár. Og það hefur reynst verið rétt. Það hefur ekki náðust árangur á kjörtímabilinu til að takast á þennan vanda. Það er mergurinn málsins. Þannig að tillögur okkar það að stækka verulega hverfi í Úlfarsárdal, tillögur sem að komi upphafi kjörtímabilsins, það væri bara svo miklu meira af húsnæði risið ef að þær hefðu verið samþykktar.
Hvort sem það komið frá okkur eða Framsókn og flugvallaginu skiptir ekki máli. Bara þetta voru tillögur frá minnihlutanum sem ekkert var gert með. Svo loksins var farið í endurskoðun á deiliskipulagi fyrir Úlfarsárdalinn og bætt við þarna einhverjum 429 íbúðum á nýjum lóðum við Leirtjörnina. Þetta er besta mál. En okkar tillögur gengur út að gera miklu meira. Og þið sjáu það að það er ekkert langt síðan að við samþykktum þetta við Leirtjörnina og við náum auðvitað ekkert að sjá fyrstu grunnana á þessu kjörtímabili því að það er bara mjög stutt eftir af því. Þannig að þetta eru mistök hjá þeim 4 flokkum sem að mynda hana meirihluta að hafa lagt svona mikla áherslu á að gera allt vestanellið á það. Það tekur tíma. Og þó að það hafi verið sýnt fram á það, ég tala um að þetta taki tíma, þó að það hafi verið sýnt fram á það að sjálfur byggingarhraðin á þéttingarreitum sé ekki minni, jafnvel örlítið meiri en í einhverju nýju hverfi, þá er bara allur undirbúningurinn sem tekur svo rosalega langan tíma. Þó að byggingarhraðin sjálfur sé ekkert minni. Þannig að þetta hefur tekið rosalega langan tíma og við erum í þeirri stöðu að það vantar alveg rosalega mikið af íbúðum. Hagdeild Íbúðalánasjóðs eða Una Jónsdóttir frá Hagdeild Íbúðalánasjóðs sagði á fjármálaráðstefnu sveitarfélagi í fyrra að það vantaði væntanlega 5.300 íbúðir og við erum að sjá alls konar tölur í þessu og langstærsti hlutin af þeim er hér í Reykjavík. Í upphafi þessa kjörtímabils 2014 þá vorum við með eitthvað 350-400 manns á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði. Það er 1000 manns núna. Í upphafi þessa kjörtímabils eða í aðdraganda kosninga, í kosningabaráttunni, eins og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir kom aðeins hérna inn á áðan, þá voru aðilar sem að vildu fá að ræða smáhýsi. Það mátti ekki ræða þau. Það var opið hús hjá þeim. Ég var einn af fáum sem að fór þangað. Og ég sá alveg bara fullt af skemmtulegum hugmyndum hvernig væri hægt til bráðabirgða að byggja smáhýsi. En það var hrópað niður sem eitthvað gámahúsnæði og eitthvað sem væri bara spilling og ég veit ekki hvaða vanþóknunar orð voru ekki notuð þetta. Hefði nú ekki verið sniðugt ágætu borgarfulltrúar að hlusta aðeins á þetta og segja við sjálfan segja, nú er sama hvaðan gott kemur, við erum hér í húsnæðisvandræðum, prófum þetta, úthlutun á einhverju svæði fyrir þetta. Og það er ekki eins og við værum að finna upp hjólið í því. Þetta er gert út allan heim. Við erum að sjá svona frá Hollandi, við erum að sjá svona frá Svíþjóð, við erum að sjá svona hér og þar, það sem að svona samsetning á smá húsnæði, hvort sem það eru gámar eða einhverja aðra einingar, er notað og það með góðum árangri. Ég get sagt að þegar ég fór á þetta opna hús, hérna í aðdraganda kosningana, ég hef alveg sjálfur getað hugsað mér að búa í slíku í 2-3 ár, jafnvel aðeins lengur. Í húsnæðisvandræðum, ekki spurning. Þannig að auðvitað er ég ánægður með það að nú eigi að fara á stað með hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. En við gætum bara núna verið að gleðast yfir í lok kjörtímabils sem fólki væri að flytja inn í þetta. Og þar segi ég, ef það hefði nú bara verið hlustað aðeins á okkur, ef það hefði ekki verið bara dæmt fyrirfram að það sem við höfum fram að færa, að því að við erum í minnihluta, eða af því að við erum Sjálfstæðisflokkurinn, eða af því að við erum Framsókn og flugvallavinir, þá bara værum við í allt öðrum málum í dag. Það væri bara allt öðrum stað uppi í dag, í húsnæðismálunum, ef það hefði mátt hlusta á þessar tillögur. Það er Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Og við göngum til Hér áskilja menn sér rétt til bókana. Þá göngum við til 3. liðar á dagskrá sem er umræða skýrslu innri endurskoðun verkferla barnaverndar samanber 22. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. mars. Og það er borgarstjóri sem er málshefjandi þar.
Það er búið að biðja það er bara mælendaskrá sem liggur fyrir og fólk er beðið svo er Heiða, ég sá ekki að þú baðst orðið. Já. Allir flokkar eru með þetta mál á dagskrá, samkvæmt forsætisnefnd. Þannig að þá verði ég bara að biðja orðið og gefa mig skýr merki. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi gera borgarstjórn grein fyrir skýrslu innviðaendurskoðunar verkferla barnanefndar og aðgerðaáætlun sem að velferðarráð og velferðarsvið hafa fjallað á borgarráð raunar líka. Úttekt innri endurskoðunar á verkferlum og reglum var lögð fram á fundum borgarráðs og velferðarráðs í síðustu viku en það var sviðsstjóri velferðarsviðs Regína Ásvaldsdóttir sem óskaði eftir úttektinni í framhaldi af máli stuðningsfulltrúa á skammtímaheimili við Hraunberg sem grunaður kynferðisbrot gegn börnum. Eins og kunnugt og raunar var rætt hér á fundi borgarstjórnar. Í niðurstöðum skýrslunnar segir að verkferlar á barnavernd og velferðarsviði Reykjavíkurborgar tilkynningar og ábendingar vegna barnaverndarmála séu í samræmi við lög en að mistök hafa átt sér stað þegar ekki var brugðist við tilkynningum meintan kynferðisbrotamann árið 2008. Þá eru í úttektinni tilteknar ýmsar úrbætur sem gera megi umfram lagaskyldu til að bæta öryggi viðkvæmustu þjónustuþega borgarinnar. Velferðarsvið hefur tekið undir niðurstöður innviðaendurskoðunar og mér finnst ástæða til að gera það líka hér úr ræðustól borgarstjórnar. En velferðarsvið hefur sett saman aðgerðaáætlun í 10 liðum sem stuðla mun að auknu öryggi barna og bæta ráðningarferli innan sviðsins og barnaverndar. Sérstakur verkefnisstjóri verður ráðinn til að hafa umsjón með innleiðingu þeirra verkefna sem ráðast þarf í. Á fundi velferðarráðs var samþykkt með öllum greiddum atkvæðum að vísa til borgarráðstillögu aukafjárveitingu upp á 39,3 milljónir vegna aðgerðaáætlunarinnar fyrir árið 2018 en 51,5 milljónir á ársgrundvelli. Í aðgerðaáætluninni eru eftirfarandi aðgerðir lagðar fram. Í fyrsta lagi ráðningarferli styrkt með víðtækri öflun sakavottorða, í öðru lagi rafrænn ábendingarhnappur á vef borgarinnar, í þriðja lagi aukið öryggi barna með eflingu næturvakta í sólarhringsúrræðum, í fjórða lagi sérhæfð fræðsla til stjórnenda, í fimmta lagi skimun fyrir ofbeldi, í sjötta lagi efling mannauðsþjónustu velferðarsviðs, í sjöunda lagi úttekt á skipulagi barnaverndarstarfs, í áttunda lagi kröfulýsingar fyrir sólarhringsúrræði barnaverndar, í níunda lagi áhættugreining samkvæmt ráðgjöf frá innri endurskoðun og í tíunda lagi ráðning á sérstökum verkefnisstjóra til að innleiða aðgerðaáætlun. Hvern þessara liða mætti auðvitað hafa nokkuð mál en ég held að lykilatriði sé að átta sig á því af hverju hér er verið að leggja til aðgerðir. Í fyrsta lagi það vegna þess að börn eigi alltaf að njóta vafans. Í öðru lagi undirstrikar það að úttekt innri endurskoðunar tekið mjög alvarlega af borgarkerfinu og velferðarsviði. Í þriðja lagi nauðsyn þess að taka umbótaskref af ákveðni og festu. Í fjórða lagi að þá er unnið gegn bæði þöggun og afneitun með auknu gegnsæi og skjótum breytingum. Í fimmta lagi að Reykjavíkurborg verði í fararbroddi í umbótum í barnaverndarstarfi samhliða heildstæðri endurskoðun málaflokksins á Íslandi og í sjötta lagi aðgerðaáætlunin feli í sér sum þau skref sem eðlilegt að séu fyrst í þeirri umbótavinnu sem framundan er. Það er rétt að geta þess að vegna þessa máls var þegar brugðist við þegar það kom upp
með viðbragðsteymi undir stjórn sviðsstjóra sem sett var á laggirnar í lok janúar. Það var líka sendt bréf á fullorðna einstaklinga, þar að segja þá sem voru eldri en 18 ára og 36 unglinga sem að komu höfðu við sögu á ferli þess einstaklings sem málið varðar. Þeim var boðið upp á viðtöl og ráðgjöf og það var sett upp samstarf við Bjarkarhlíð vegna viðtala, auk þess að auðvitað var farið yfir lögfræðilega atriði, persónuvernd og starfsmannalög. Og ég vil nota þetta tækifæri til að þakka velferðarsviði fyrir þessi viðbrögð öll sömul og hvernig haldið hefur verið á þessu alvarlega máli eftir að það kom upp. Ég held að það sé mjög mikilvægt og liður í því að undirstrika það að við lítum þannig á að þetta sé að sjálfsögðu mjög stórt og alvarlegt mál sem þurfa að bregðast við af yfirvegun og festu. Ég get rakið eða svara spurningum varðandi úttektinni endurskoðunar og einstaka þætti í aðgerðaáætluninni eins og til hér í umræðinu, en læti þetta sitja að sinni. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil byrja á því að þakka borgarstjóra fyrir að reifa hér málið og ekki þörf á. Skýrsla innri endurskoðanir á úttektum á verkferlum og reglum sem varða tilkynningar og ábendingar til Barnaverndar Reykjavíkur var lögð fram í borgarráði síðustu viku. Og með hliðsjón af því þá hefði mér fundist eðlilegt að við kjörnir fulltrúar, við borgarfulltrúar hefðum verið boðaðir á borgarráðsfundin undir þessum lið til þess að fá þessa kynningu og til þess að fá tækifæri til að spyrja innri endurskoðanda út í skýrsluna. Mér finnst líka eðlilegt að skýrslan sé rædd hér í borgarstjórn, annars vegar til kynningar og hins vegar til umræðu og einmitt þess vegna lagði ég til að hún yrði sett á dagskrá borgarstjórnar hér í dag. Forseti, samkvæmt því sem fram kemur í úttekt innri endurskoðunar að mistök starfsmanns hjá Reykjavíkurborg leiddu til þess að tilkynning kynferðisbrot barst ekki til stjórnenda. Jafnframt kemur fram í úttektinni að ýmsar úrbætur megi gera til að bæta öryggi viðkvæmustu þjónustu þegar Reykjavíkurborgar. Borgarstjóri fór yfir þau úrræði sem að stendur til að fara í og gera og ég fagna því. En það hefði kannski farið betur að þessi úrræði hefði verið til staðar þannig að þessi mál hefði ekki komið upp. Það ljóst að það ekki nóg að setja reglur og verkferla, það þarf að gera reglulega úttekt á þeim og það þarf að vera til staðar innra eftirlit á þessari þjónustu til að hægt sé að bregðast strax við ef að grunur leikur á að eitthvað hafi farið úrskeiðis. Það ljóst að í þessu tiltekna alvarlega máli sem innri endurskoðun gerði úttekt á hafi kerfið brugðist. Það alvarlegt. Og það verður að teljast einkennilegt að varpa ábyrgðinni á almenna starfsmenn og skuldinni skellt á þá. Þetta svona svipað eins og að hengja bakara fyrir smið. Forseti, það eru æðstu stjórnendur, borgarstjóri og borgarstjórn sem eiga að axla ábyrgð í þessu máli. Þess vegna viljum við, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, biðja fórnarlömb og aðstandendur þeirra opinberlega afsökunar fyrir hönd Reykjavíkurborgar. Það hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og borgarstjóri ætla að gera stutt andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Ég get tekið undir það með borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að það sé fyrsta ástæða til þess að biðjast afsökunar á því að þessi mistök voru gerð þó að þau hafi vissulega verið gerð 2008 eða 2009, það liggur ekki alveg fyrir og þeir sem hér voru í stafni séu fæstir á vettvangi. En ég tek bara undir það að og ég held að ég tali þar ekki bara fyrir munn okkar sem hér eru, heldur líka velferðarsviðs almennt og þeirra sem aðeins hafa komið að það er auðvitað miður að svona komið og að þetta hafi gerst á sínum tíma. Og þess vegna var nú óskað eftir þessari úttekt aldrei saman, þannig að það var þetta að fara yfir það og læra af því. Við borgarstjóri lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans, andsvarinu til slokið og Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi tekur næst til máls. Forseti, kæru borgarfulltrúar og aðrir sem kunna að hlusta. Þetta sannarlega alvarlegt mál sem að verður til þess að við óskum eftir þessari úttekt innri endurskoðunar. Við óskum eftir henni í velferðarráði leið og við erum þess áskynja að grunur lægi það að barn í okkar vegum hefði orðið fyrir ofbeldi í okkar verslu, sem auðvitað áfall. Það gríðarlegt áfall. Mér finnst hins vegar viðbrögðin hjá velferðarsviði og hjá borginni almennt hafa verið til fyrirmyndar og mér finnst rétt að þakka velferðarsviðinu öllu saman og ekki síst sviðsstjórunum Regínu Ástvaldsdóttur og formanni velferðarráðs Elínu Oddnýju Sigurðardóttur fyrir mjög svona röskleg og fagleg viðbrögð við þessu og einhvern veginn fara strax og biðja bara úttekt innri endurskoðunar og viðurkenna þau mistök sem að gerð voru við tilkynningu þessa máls á sínum tíma því að það virðist vera og það er rétt að við höfum ekki brugðist rétt við þar og við getum bæta og það er auðvitað það sem þetta snýst að við viljum bæta og þess vegna samþykkjum við þessa aðgerðaráætlun sem að var lögð fyrir, var kynnt í borgarráði og velferðarráði 15. mars sem að borgarstjóri fór hér í gegnum áðan. Því að auðvitað við vitum það og verðum að halda því til haga að börn eiga rétt á því, þau eiga rétt að vera vernduð, þau eiga rétt á umönnun og það er alltaf áfall þegar börn verða fyrir ofbeldi og það er okkar að tryggja það að það eigi sér ekki stað. Og þess vegna tókum við í velferðarráði niðurstöðuna mjög alvarlega, við ræddum þetta ítarlega og við munum fylgja þessu eftir að festu eins og við getum stutt við barnaverndina á allan þann hátt sem að þessi aðgerðaráætlun gerir ráð fyrir og svo líka í framhaldinu því ég gerir ráð fyrir að þetta séu fyrstu skrefin sem við erum að taka. Niðurstöðurnar sýna sannarlega að verkferlarnir hjá barnavernd og velferðarsviði tilkynningar og ábendingar vegna barnaverndarmála séu í samræmi við lög en þarna hafa átt sér mistök þarna 2008. Við getum auðvitað gengið lengra en lögin segja til og við ætlum að gera það og innleiða þessar breytingar. Við samþykktum eins og áður segir þessar tilkynningar og borgarstjórinn búin að fara yfir þær og mér finnst mikilvægt að við svona kannski einhendum okkur í það öll. Það hefur almennt verið mikil samstaða í borgarstjórn það að berjast hér gegn ofbeldi og taka á þeim málum sem upp koma að festu. Mér finnst mikilvægt að við stöndum alltaf með þolendum ofbeldis, trúum því sem þeir eru að segja og bregðumst við og reynum að auka öryggið þeirra frekar heldur en að leita sökudólgum akkurat hver tók við símtalinu 2008 og hver var ábyrgur fyrir því þá og ekki var rétt brugðist við því að við lærum bara af því máli. Við ræddum mikið áhættustýringu, innra eftirlit og fleira slíkt á fundi velferðarráðs
Við telum að það þurfi að breyta lögum sem varða heimildi til þess að fá upplýsingar. Við höfum heimildi í lögum til þess að sækja upplýsingar um dóma, en við höfum ekki heimildir í lögum til að sækja upplýsingar annað. Og við viljum úr rauninni velferðarráð fól velferðarsvið að hefja samtal við ríkið sem að vinna núna að nýjum lögum félagsþjónustu til að skýra betur lagaheimildirnar. Þannig að það séu minni líkur á að þar sé einhver grá svæði og eitthvað sem að falli á milli, því að við viljum tryggja öryggi barnanna með öllum mögulegum hætti. Og við teljum líka fulla ástæðu til þess að hefja samtal við ríkið bara öryggi í barnavernd og ferlum í barnavernd á Íslandi, og það reyndar vinna sem að ríkið hefur nú þegar hafið, og það uppi hugmyndir það að fara bara yfir hreinlega barnaverndarstarf á Íslandi sem eru auðvitað á ábyrgð Barnaverndarstofu, og við bara fögnum því að þetta er gríðarlega mikilvægt starf. Við okkur ber skylda til þess að vernda börn á Íslandi allstaðar, og að vita til þess að það séu hugsanlega upplýsingar einhvers staðar fólk sem vinnur með börnum, að það geti mögulega átt sér sögum það að hafa beitt börn ofbeldi. Það er eitthvað sem við viljum geta vita til þess að koma í veg fyrir að slíkt endurtaki sig. En ég segi það sama, við erum auðvitað með hérna nokkuð ítarlegt allar þessar aðgerðir. Mér finnst kannski alltilega að vekja athygli á þessum rafræna hnapp sem í samræmi við það sem við samþykktum hér í borgarstjórn. Við ræddum með MeToo umræðuna, að við gefum almennum borgurum kleift að tilkynna rafrænt misbúnað í aðbúnaði barna, og að hegðun einstaklings sem starfa með börnum geti verið ábótavant. Þetta samþykktum við raunar í MeToo umræðinu, og hérna er verið að tala það aftur. Mér finnst líka það að við ætlum að skima fyrir ofbeldi, að efla skimin. Nú skimum við á velferðarsviði á öllum þjónustumiðstöðvunum allt fullorðið fólk sem kemur og leitar eftir þjónustu. Það er skimað, en við ætlum að taka upp þarna svona ennþá sterkara verklag í vinnu með börnum og úlingum, þar sem við hreinlega skimum eftir því hvort þau hafa orðið fyrir ofbeldi. Þetta er auðvitað kannski svolítið hvað getur maður sagt, þetta er aðeins svona lengra stigið en við vorum að tala varðandi opinskátt ofbeldi. Þar erum við meira að opna umræðuna og svona gefa þeim kost á að tjá sig, en þarna er kannski verið að hugsa að þegar við erum að vinna með börnum og úlingum, að þá sé verið systematist að skima eftir því hvort að þau hafi orðið fyrir ofbeldi eða áreitni, því að það er erfitt fyrir þau að segja frá, og mörg þeirra hafa oft sagt frá, en það hefur bara enginn hlusta. Þannig að ég held að þetta séu allt saman, og auðvitað allar þessar tillögur eru mjög mikilvægar. En síðan kannski það sem er framundan, það er þessi áhættugreining sem að við munum síðan fá niðurstöðu úr, og þá er það áhættugreining á þessum sólarhringsstofnunum þar sem að börn og unglingar eru á okkar vegum. Við ætlum að láta gera bara áhættugreiningu á starfi þar, ætlum að byrja á þessu, en ég gerir ráð fyrir því að þessi áhættugreining muni síðan einnig verða framkvæmd á öllum sólarhringsstofnunum sem við rekum, því að við erum jú að leka mörg sólarhringsheimili fyrir fötluð ungmenni og fleiri sem að auðvitað eru ekki síður og jafnvel enn frekar í áhættu að verða fyrir ofbeldi. Þannig að ég bara leið og hérna maður getur ekki glaðst yfir því að þetta sé hér á dagskrá þar sem þetta er gríðarlega alvarlegt og í rauninni bara skelfilegt mál á allan hátt. Þá held ég að við séum þó að bregðast við af þeirri fagmennsku og röggsemi sem að okkur er mögulegt. En geti einhver bent á það sem að eitthvað sem betur mætti fara, þá finnst mér það líka bara frábært, og ég held að við ættum öll að sameinast að standa einhuga á bakvið þetta verkefni og þá vegferð sem við erum að hefja hér, því að auðvitað áhættugreiningin eftir að koma og eflaust fleiri skref sem við eigum eftir að þurfa að taka. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, lóki máli sínu og það hafa ekki fleiri hvert sér hljóðs undir þessum fyrirgefðu Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, tekur næstu til máls.
forseti og borgarstjórn. Það gott að fá þessa úttekt fram og fá tækifæri til að ræða hana og fara yfir til að greina hvar brotalamir eru og hvar má bæta, og það líka gott að hafa fengið strax skýra tillögur af aðgerðum til að bregðast við strax, já. Hvar hægt að auka öryggi og fyrirbyggja ofbeldi og tryggja það eftir fremsta megni að börn sem eru skjólstæðingar borgarinnar séu örugg. Það klárlega ábyrgðarhluti yfirstjórnar að skapa slíkt umhverfi og að við gerum allt sem í okkar veldi stendur þar. Mér finnst úttektin draga svolítið fram kerfislæg vandamál að því leyti að þarna er farið í manneskju sem að reynir að hafa samband við mismunandi aðila, lögreglu og svo aðila hér innan borgarinnar til að koma upplýsingum á framfæri aðstandenda sem er að fara í gegnum það að gera upp ofbeldi sem að hann var fyrir. Það er náttúrulega erfitt og þungt ferli og fólk er í sjokki og eðlilega veit það ekki alveg hvert það getur leitað og hverjum það getur treyst. Og þarna er það bara rakið að þessi manneskja lendir á veggjum og það er enginn sem að tekur bara við og leiðir hana í gegnum hlutina, sko. Það er bara sagt að ekkert sé hægt að gera nema það sé hægt að kæra og náttúrulega það er nú kannski ekki útlistað eitthvað frekar en það skiptir ekki máli af hverju viðkomandi treystir sér ekki til að kæra eða vildi ekki fara þá leið, en það á ekki að vera aðalmálið. Aðalmálið á að vera að það sé hægt að leita eitthvað og fá aðstöð og leiðbeiningu að svona ábendingar fari í farveg. Og það varðar kerfislega og menningarlega þætti. Og ég ætla að vona það að þessi starfsmaður sem ræðir ála sig ekki sjálfum sér, af því að það er líka alltaf hægt að gera mistök. Það er svona kerfi eru aldrei algjörlega fullkomin að það sé alltaf algjörlega að fara eftir því og það er ekkit endilega manneskjunni sjálflega að kenna. Mér finnst eins og ég segi að þetta séu fyrst og fremst kerfislægir þættir sem eru þarna að verki og hafa bara því miður lokað á að það hafi verið hægt að taka á þessu miklu fyrr. En þetta er nú fyrir einhverjum árum síðan og ég ætla að vona það, rétt að vona það að bæði kerfið og menningin og allt umhverfið sé núna opnara gagnvart því að styðja þolendur og aðstandendur við að koma fram og leita réttar síns og koma ábendingum á framfæri og þær séu teknar alvarlega. Þannig að það er nokkuð sem við þurfum að fylgja mjög fast eftir. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og við göngum til fjórða liðar á útsendri dagskrá sem er hér voru allir búin að boða bókanir og það er umræða raunhæfa möguleika á því að sameina fjármálaskrifstofur þeirra byggðasamlega sem sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu eiga og reka, það er Slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins, Sorpu BS og Strætó BS og þetta er að beiðni Sveinbergar Birnu Sveinbjörnsdóttur óháðs borgarfulltrúa sem einnig tekur fyrst til máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Á fundi borgarstjórnar 7. febrúar 2018 þá lagði ég fram fyrirspurn hvort að gert hefði verið kostnaðar- og hagkvæmniathugun á því að sameina fjármálaskrifstofur fyrirtæki Reykjavíkurborgar og nefndi þar eins og malbikunarstöðina Höfða, Faxaflóahafna, Slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins, Strætó og Sorpu. Og ef svo var, að þá var óskað eftir að lögð yrðu fram þau gögn og skýrslur málið varða.
er kannski rétt að gera borgarfulltrúum grein fyrir hvers vegna ég lagði fram þessa fyrirspurn 7. febrúar og það var jú vegna umræðu og atvik sem hafði komið upp hjá Malbikunarstöðinni Höfða fjárdrátt á fjármálaskrifstofunni. Og út frá því að á svipuðum tíma þá var bæði minni mig verið að fjalla í stjórnkerfis- og lýðræðisráði og borgarráði misferlis áhættu innan borgarkerfisins. Og eftir samtöl við fjármálastjóra og innri endurskoðanda að þá og skoða líka ársreikning og þær athugasemdir sem að hefðu verið gerðar við ársreikninga þessara kalla það litlu B-hluta fyrirtækja, þá er ég að tala Malbikunarstöðina og Faxaflóahafna og jafnvel slökkviliðsins, að þá eru þær fjármálaskrifstofur svo litlar að það er að segja að það eru fáir að vinna þar og þar að leiðandi er áhætta á því að það sé til dæmis sami aðilinn sem er að samþykkja reikninga, sami sem er þá að borga, fylgist með uppgjöri og sendir gögn frá sér til endurskoðanda og annað slíkt. Þannig að það svolítið svona blasti við að mögulega væru ákveðna einingar innan fjármálaskrifstofa fyrirtækja borgarna svo litlar að við næðum ekki að fylgja þeim verkferlum sem við viljum hafa sem stjórnvald til þess að koma í veg fyrir alls konar áhættu. Og það var mjög áhugavert að þann 16. febrúar þá fékk ég svar frá fjármálaskrifstofu sem að sagði það hefði ekki verið gerða kostnaðar- og hagkvæmniathuganir á vegum Reykjavíkurborgar á að sameina fjármálaskrifstofu fyrirtækja sem að Reykjavíkurborg á að helming eða hlut fullu leyti eins og til dæmis fyrirtæki B-hluta samstæðu Reykjavíkurborgar. En aftur á móti að þá hafði á vegum samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu var ráðist í viðamikla rekstrarúttekt á byggðasamlögunum í eigu sveitarfélagana sem eiga náttúrulega aðild að þessu samtökum og þau fyrirtæki sem þar voru undir voru Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, Strætó og Sorpa. Og ein af þeim niðurstöðum, það eru auðvitað fleiri niðurstöður í þessari rekstrarúttekt, en ein af þeim niðurstöðum væri að það mætti ná alltaf 60–70 milljóna króna rekstrarhagræðingu á ári með því að sameina fjármáladeildir þessara fyrirtæki í eina fjármálaskrifstofu. Og með svarinu sem ég fékk frá fjármálaskrifstofu þá fylgdi einmitt með greiningaskýrslan og þær tillögur sem að lúta af þessu efni og það er ástæðan fyrir því að mig langa að taka sér þessa umræðu á borgarstjórnarfundi í dag. En nú er það auðvitað þannig að þessi byggðasamlög hafa eigendastefnu og borgarstjóri sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins situr fyrir okkar hönd þar og líklegast verður hann til andsvara við mig hér það hvort að við teljum þetta sem ekki fýsilegt að hafa þá forgöngu þetta mál innan samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að sameina þessar fjármálaskrifstofur. Ég sá reyndar í útseldu gögnum að þessi skýrsla, þetta svar lá ekki fyrir og ég geri því ráð fyrir að borgarfulltrúar séu ekki búin að kynna sér það nema þá þeir sem eiga sæti í Strætó og Sorpu sem að hér sitja inni. En það er mjög áhugavert að lesa niðurstöðurnar með tilliti til þess rekstrarhagræðis sem að við gætum náðu með því að sameina þessa skrifstofur. Og það virðist vera að kostnaðurinn er mjög mishár hjá þessum, það er að segja við rekstur fjármálaskrifstofunni er mjög mishár. Öll þessi byggðasamlög hafa fjármálastjóra í vinnu hjá sér. Það væri því hægt að
að fækka þar stöðugildum og hafa einn fjármálastjóra. Síðan eru tillögur hér varandi úthýsingu á rekstri og tillögurnar þær eiginlega komu mér dálítið í opna skjöldu vegna þess að nú svona vitað að ef við færum til bókhaldsfyrirtækja sem við óskuðum eftir að gera tilboð í verkefni hjá okkur, að þá til þess að varandi launakostnað, þá talað kostnað per launþega á mánuði. Og það til dæmis kostnað per launþega á mánuði, það Sorpa lang ódýrust, 2.410 krónur, meðan að Strætó með 3.785 krónur og slökkviliði 5.233 krónur. Í þessari greiningu hérna í rekstrarúttektinni þá talað að svona, ef þetta væri úthýst þessu verkefna þá verður þetta á bilinu 3.000 til 3.500 krónur. Þannig að þarna eru fjárhæðir sem að hægt væri að spara. Síðan kostnaður við fylgiskjal, að rukka fyrir hver fylgiskjöl sem stimplin og það oftast á bilinu kannski 500 til 600 krónur. En við erum með kostnað á fylgiskjölum frá 1.000 og upp í 2.000 krónur. Og ég veit að þetta ekki stóra myndin í að spara sem mest hjá Reykjavíkurborg, en þetta safnast þegar saman kemur og líka, kæru borgarfulltrúar og borgarstjóri, þegar við tökum inn í áhættuna af því að skrifstofueiningarnar eru fámennar eins og þær eru í dag og þar af leiðandi alls konar uppgjörsáhætta og greiðslufallsáhætta og jafnvel greiðslufallsáhætta, það svona ekki rétt orðið, en allavega svona misferðisáhætta til staðar. Það eru líka auðvitað gallar á því að gera þetta og í þessari samantekt farið yfir kostina og gallana á á þessum hugmyndum sem eru settar fram í þessari skýrslu og það fylgir þessu mjög líklega uppsagnir og breytingarferli en það til dæmis umtalsverðir hagræðingarmöguleikar alltaf 33% af núverandi launakostnaði þessara félaga og samræmt vinnubrögð með samnýtingu í framleiðsluverkefnum og það væri meiri fókus á verðmæti skapandi vinnu. Varðandi uppgjör og hagdeild að þá náttúrulega eru möguleg verkefni sameinaðs uppgjörs og hagdeildar, hvort sem þeim úthýst eða ekki, væri þá almenn fjármálastjórnun og áætlanagerð, uppgjör, eftirlit með rekstur og áætlunum, sérfræðiverkefni og gjaldkerastörf. Og svo náttúrulega möguleg hliðaráhrif felast í meiri þekkingu innanhúss á uppgjörum og flóknari viðfangsefnum eins og arðsemismati og því þá betri vinnubrögðum og betri upplýsingum sem við sem kjörnir fulltrúar höfum aðganga á og eigum að hafa í eftirlitshlutverki okkar. Nú önnur bein kostnaðarleg áhrif eru til dæmis 1 fjármálastjóri í stað 3 og í einhverju tilviku sem var skoðað þá var fjármálastjórinn að sinna verkefni sem voru inni, til dæmis að sinna bókhaldi líka, en varlega áætlað vegna til dæmis stjórnarhlutastarfs mætti gera ráð fyrir hagræðingu þar upp á 5 milljónir, það væri minni þörf á húsnæði, lægri gjöld vegna hugbúnaðar þar sem það þarf aðeins að semja 1 bókhalds- og launakerfi en ekki 3 og greiða af þeim. En það auðvitað áhætt af þessu líka sem náttúrulega að breytingin snertir 3 fyrirtæki sem alltaf viðkvæmt mál og það þarf að takast á við ólíkan kúltúr innan fyrirtækjanna. Samningar hugbúnað eru mismunandi langir þannig að það þurft að fara vel yfir í aðgerðaráætlun svo við værum ekki að henda peningunum út úr gluggann til þess að spara eitthvað smávegis. Og það líka mjög mikilvægt að svona skipulagsbreytingar verði færð inn í einhvers konar móðurfélagsfyrirkomulag sem allavega ein leið eins og til þessum Orkuveituna. En ef að það væri gert þá til dæmis segir fjármálaskrifstofa að það væri mikil áhætta á því að félögin myndi ekki stíga skrefið til fulls og það mjög fljótt bætt inn aftur nýjum fjármálastjórum.
Ég velti því fyrir mér hvort að borgarstjóri, hver umræðan hefur verið þessi atriði innan Sambands íslenskra sveitarfélaga og hvort að Reykjavíkurborg geti í krafti stærðar sinnar lagt fram tillögu þar inni sameiningu og látið þá fara fram hagkvæmnisathugun nánar ígrundaða af hálfu fjármagnskrifstofu á þessu hjá okkur. Og ef að ef að borgarstjóri telur þetta sé ekki fýsilegt, hverjar eru þá helstu ástæðurnar eða rökin fyrir því? Og ég velti fyrir mér hvort að það séu sko pólitísk sjónarmið minni sveitarfélaga sem finnst að þau hafa minni aðkomu að rekstrinum eða minna eftirlit eða eitthvað slíkt, eða hvort að sú umræða hafi farið fram. En ég held allavega að út frá því að það búið að gera mjög ítarlega rekstrarúttekt með tillit til þess að finna þau tækifæri til rekstrarhagræðingar, og að þá allavega eitt sem að er stórt skref og mikilvægt til þess að bæði spara og koma í veg fyrir áhættuþætti eins og við upplifum í Malbikastöðinni Höfða, að hvort að það séu tækifæri til þess að sameina þessi 3 batteri. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti ágæta borgarstjórn, svarið nei. Þetta var eina fjölmörgum vangaveltum sem kom upp í rekstrarúttektinni og var talin skila tiltölulega litlum fjárhagslegum ávinningi fyrir mikla áhættu og mikla breytingar. Sem dæmi má nefna í fjárhagsáætlun slökkviliðsins fyrir þetta ár er verið að ná sparnað upp á líklega 25–30 milljónir án þess að fara í þennan sparnað, en heildar sameiningin á þessum 3 byggðasamlögum varðandi stoðþjónustu átti að vera 50–60 milljónir. Þannig að ég vil ekki gera meira mál úr þessu heldur en tilefni til, og þessi byggðasamlög eru hvert á sínum stað og ýmislegt óhagræði sem erfitt að meta gæti leitt af því að sameina stoðþjónustuna án þess að það væri verið að þá steypa þeim saman nánast í eitt fyrirtæki og sameina húsnæði og svo framvegis. Þannig að já, ég vona að þetta svari spurningum. Þá borgarstjóri lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Þakka borgarstjóra, frú forseti, borgarstjóri, þakka borgarstjóra fyrir þetta svar. Við rekum minni til þess að hafa séð í fundargerð slökkviliðsins þar sem var verið að tala hagræðingarkröfurnar hjá þeim upp á 35 milljónir, og nú ekki með skjali fyrir fram að mig, en að innri endurskoðandi hefur sagt að þær tillögur sem þar væri einmitt verið að reyna að ná fram væru ótrúverðugar. Kannast borgarstjóri við að hafa... Já. Það er sem sagt í fundargerð hjá stjórn slökkviliðsins sem að ég las örugglega fyrir síðasta eða þar síðasta borgarstjórnarfund, þá fékk ég sent skjal þar sem að innri endurskoðandi kemur og leggur fram sem sagt mat á þar hagræðingartillögur sem að slökkvilið var einmitt að koma með, sem borgarstjóri vísar hérna til, og upp á 35 milljónir, að það væri óraunhæft að það muni nást með þeim aðgerðum sem að þar var talað um. Ef að borgarstjóri kannast ekki þá sendi ég honum bara skjalið. Ég skal bara svara á ræðustóli, ég ætla ekki að fara að spjalla. Nei, við erum ekkert að tala um það, borgarstjóri. En ég til aftur á móti, og ég áskil mér rétt til bókunar, að það sé mjög mikilvægt, ekki bara kostnaðarlega séð, þó auðvitað séu niðurstöðurnar þannig að það væri hagræði af þessu, og líka út frá þeirri misferðlisáhættu sem er klárlega til staðar. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið að svara andsvari, þá veitir borgarstjóri andsvari öðru sinni.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mér heyrist borgarfulltrúinn hér vera að blanda saman annars vegar hugleiðingum og rekstrarúttektinni og hins vegar hagræðingunni og slökkviliðinu og þar þarf að gæta þess að það sé aðskilnaður í störfum og vöknuðu áhyggjur af því að ef á langt í gengið í hagræðingu eða farnar tilteknar leiðir þá gæti ekki verið nægilega aðgreining, allavega ekki til dæmis á meðan það stæði við sumarleyfi og svo framvegis. Þannig að það ennþá í rýni hjá slökkviliðinu. Það borgarstjóri lokið við það að veita andsvar öðru sinni og andsvörum telst lokið. Þá ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið og umræðu lokið. Við göngum til 5. liðar á dagskrá sem umræðum málefni smáíbúða, bústaða og Fossvogshverfi. Nei, það segi ég allavega samkvæmt mínum augum að þetta sé 5. dagskrárliður sem umræðu málefni smáíbúða, bústaða og Fossvogshverfis og þá tekur borgarfulltrúi hver fyrstu til máls? Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þá komið að því að ræða hér í sal borgarstjórnar málefni smáíbúða, bústaða og Fossvogshverfis. Förum svona yfir málefnin hér. Ég kýs að nota þetta nafn, ég veit að sumir nota önnur nöfn yfir þetta, en held að þetta nái nokkuð vel yfir þetta. Nú, í þessum hverfum búa 11.500 manns, hefur fjölgað lítilsháttar á 2 árum, 1% eða svo og þessi hverfi eiga sér margt merkilega sögu eins og flest önnur hverfi borgarinnar reyndar. Smá íbúða hverfi til dæmis. Það byggðist upp með ákveðnum hætti þegar á tímum hér áður fyrr þegar að það voru mikil húsnæðisvandræði í borginni. Eins og menn þekkja þá var að minnsta stór hluti þess hverfis sem var úthlutað til einstaklinga sem síðan byggðu sér hús þar og híbýli misjafnlega efnaðir, þannig að flestar þessar lóðir voru mjög ódýrar. En það þýddi auðvitað ekki það að þar byggju einungis fátæklingar, það var alveg sama hvort fólk væri byggju við lítilefni eða mikil, það kunni allir vel að meta að fá ódýrar lóðir og þetta spratt upp á sínum tíma og var svolítið gagnrýnt á þeim tíma fyrir það að útlit húsa var ekki nógu mikið staðlað í þessum hverfum, en við sjáum það núna auðvitað að þetta er eitt skemmtilegasta hverfi borgarinnar og einmitt fjölbreytileikinn sem gerir það skemmtilegt. Nú, og það er óvægt að segja að þessi hverfi séu eftirsótt til búsetu. Þau eru svona, já, nánast í miðju borgarinnar, mjög miðsvæðis í borginni. Og þannig að það er stuttar til allra átta í borginni en stóri hlutar þessara hverfa eru hins vegar mjög rólegir. Fossvogurinn er að miklu leyti botnlangabyggð og hluti af smáíbúðahverfinu líka sem gerir það að verkum að þrátt fyrir að þau séu í borgarmiðjunni nánast þá eru þau mjög róleg og eftirsótt til búsetu. Nú, þarna borgin rekur öflugt skólastarf í þessu hverfi eins og öðrum. Þarna erum við með Breiðagerðisskóla, Fossvogsskóla, Réttarholtsskóla og leikskólana Furuborg eða Furuskóg, Skógarborg við Estaland, Garðaborg, Jörfa, Kvistaborg og Vinagerði. Og frístundastarfinu stjórnar félagsmiðstöðin í Kringlumýri og svo rekur velferðarsvið öflugt félagsstarf þarna í hverfinu, til dæmis við Hæðagarð 31, Sléttu 11 og Furugerð 1. Og ég held ég geti fullyrt það að það er mikil ánægja með
með skólastarfið og félagsstarfið í hverfinu. Nú, Íþróttafélagið Víkingur, þetta er Víkingshverfið og Víkingur stendur hann fyrir mjög öflugu starfi. Nú, en þegar kemur að því vandamálum hverfisins eða úrlausnarefnum, eitthvað sem íbúarnir vilja sjá verið bætt, þá tengist það gjarnan því að þetta hverfi er einmitt í miðju borgarinnar og þetta er því umferðarmikil hverfi, þarna fer mikil umferð og sitt sýnist auðvitað hverjum það og óskirnar eru svolítið í þá átt að draga úr neikvæðum áhrifum umferðar og hefur tekist, getur sagt, hefur tekist vel með ákveðnum hætti sums staðar í hverfinu, en annars staðar þarf að gera betur, sérstaklega það sem gegnumaksturinn er mikill. Nú, Miklubrautin er þarna, hún afmarkar hverfið í norðri og hana fer mikil umferð. Það standa við framkvæmdir við hana og eða í tengslu við hana og íbúar hafa óskað eftir ákveðnum óskað eftir samráði og einhverju leyti hefur verið orðið við því, hækkun eða lækkun hljóðmanna, en flestir biðja að það verði betur staðið að hljóðeinangrun, þannig að það minnki hávaðinn frá bílaumferð og ég veit ekki betur en einhverju leyti hafi reynt að koma til móts við það að minnsta kosti. Nú, bústaðavörðurinn er stórt mál og það tengist auðvitað því að börn og unglingar í hverfinu sækja íþróttastarf í Víkina til Víkings, sem var áður með aðalstöðvar í Hæðargarði en var síðan fluttur í Víkina og maður heyrir mjög mikið talað það að það vanti örugga gönguleið annaðhvort yfir eða undir bústaðaveginn niður í Víkina. Það hefur margt verið gert til þess að auka umferðaröryggi á bústaðaveginum í gegnum tíðina, en það virðist ekki hafa dugað og foreldrar eru logandi hræddir við að senda börn sín yfir bústaðaveginn og sum börn fara nokkur sem dag þar yfir vegna íþróttastarfs eða annars félagsstarfs og ég hef nú nefnt þá leið hérna áður. Það þarf auðvitað að vera með bústaðaveginn í gjörgæslu, en við vitum það að það dugir ekki eitt og sér þó að séu settar hraðahindranir og upphækkanir og gönguljós, eins og víðar hefur komið fram og hefur verið fallist á, til dæmis í Breiðholti, þá er 100% lausn ekki til, en það er næstum því 100% lausn að koma fyrir undirgöngum eða göngubrú og er bara útvarslaatriði hvort verður fyrir valinu. Og það er mjög kallað eftir því að það vanti örugga gönguleið yfir eða undir bústaðaveginn á móts við það sem við Víkina eða það sem íþróttafélagið er. Nú, og það var hægt að skoða til dæmis í sambandi við mál sem er í skoðun og við samþykktum að skoða hér á síðasta ári, sem er hugsanleg stokkalausn eða mislæg gatnamót Reykjanesbrautar og bústaðavegar. Það var alveg ljóst í tengslu við þá framkvæmd þarf að skoða bústaðaveginn og sumir hafa verið hræddir að umferðin muni aukast mjög mikið við bústaðavegi í tengslu við það framkvæmd, en við vitum það að í tengslu við slíka framkvæmd þá var auðvelt að stilla umferðina af, svo má segja, standa þannig að framkvæmdinni að umferð ykist ekki bústaðaveginn. Það er nógu mikil umferð samt og síðan er þetta framtíðarpæling. Ég segi það, hún er svolítið langt undan, en það hefur verið rætt hér tíðina Fossvogsbraut sem er þetta farin út af skipulagi, en hver veit að hún fari einhvern tímann aftur inn á skipulag, einhvern tímann í framtíðinni, en færi þá auðvitað ekki inn á skipulag á yfirborði, hún kemur þá til skjalana sem göng. Þetta er rætt, en hún er ekki sjálfur sér ekki á skipulaginu. Nú, síðan hafa komið ábendingar frá íbúum að það þurfa að standa betur að umferðarframkvæmdum í hverfinu. Þrenging í Breiðagerði milli Akurgerðis og Teiggerðis er sögð hálf mislukkuð og
það hafi komið fram beiðni að loka Heiðargerði við Stóragerði vegna mikils umferðarhraða þar sem börn fari yfir götu í Hvassalítiskóla. Það er talað að þurfa að laga hluti við Sléttuveg, til dæmis 15-17. Þar þurfa að bæta göngutengsl milli hús og göngustíga. Þetta eru hús sem eru byggð fyrir eldri borgara og þarna nálægt hús fyrir öryrkja, og þau séu ekki nógu góð göngutengslin milli húsana og göngustígana, og það þurfi laga gangstéttabrúnir og fleira. Það er komið viðhald á ýmsa göngustíga í hverfinu í heild, og það er kvartað yfir slælegu viðhaldi milli fjölbýlishúsa í Löndunum. Þar séu við að þetta er í Brekku eins og menn vita, og þar séu við að tröppur brotnar, hellur, skakkar og svo framvegis, og það skapi beinlínis slysahættu. Og þetta er eins og önnur hverfi borgarinnar, þarna þarf bara að standa betur að viðhaldi, það þarf að setja meira fé í viðhald, og það er ekki þannig að vísu eins og við höfum ekki séð stóra framkvæmdir hérna í hverfinu, það við manum ekki hvað hann kostaði, það voru töluvert miklu peningar settir í að breyta Grensásvegi, og mjög margir í hverfinu telja að sú breyting hafi ekki verið til góðs, og þeir strætisvagnastjórar sem hann að keyra, þeir hafa látið í sér heyra, og ég held að fjármunum hefði verið betur varið í viðhaldi í hverfinu heldur en þessa nýframkvæmd sem var breyting á Grensásvegi, ekki alveg til góðs, og hefði verið að standa betur að henni. Og það má líka hafa það í huga sem er umrætt í hverfinu, að með því að gera Grensásveginn betri fyrir hjólandi og gangandi, sem var allt í lagi að gera, þá var í rauninni verið að draga umferð úr hverfinu, til dæmis Gerðunum, hjólandi og gangandi umferð, niður á Grensásveginn, og þar að leiðandi niður á gatnamót Grensásvegar og Miklubrautar, sem eru hættulegustu gatnamót í borginni eða landinu. Þau hafa stundum held ég verið efst sem hættulegustu gatnamót landsins, og þar með væri verið að draga gangandi og hjólandi umferðinni niður að þeim hættulegu gatnamótum, og þá frá rauninni göngustígakerfinu í Gerðunum, sem liggur að góðri göngubrú, sem liggur yfir Miklubraut og kemur síðan niður í skeifinni hjá Hagkaupum. Þannig að þetta auðvitað verða menn að hafa í huga þegar þeir eru að skipuleggja slíkar framkvæmdir. En eins og ég kom inn á áðan, og þeir heyri það að umferðarmálin þau eru áberandi þegar maður ræðir við íbúa í hverfinu. Það eru ábendingar það sem sagt að óskir sem kannski tilheyrir nú árstíðinni, að það þarf að hefja þrif á göngu- og hjólreiðastígum sem fyrst. Það sé mikill sandur og alls konar óþverri sem berist inn í híbýli manna. Það er líka minnst á það að bara svona atriði eins og leikvöllur sem er í Hlíðargerði, þar sem er malbikaður körfuboltavöllur, en menn kannast, þar hefur lengi ekki verið karfa, og það er óskað eftir það verið lagað, sagt að íbúar hafi ítrekað óskað eftir því að bara svona þetta eitt smáatriði eins og það sé karfa til staðar á körfuboltavellinum, að þrátt fyrir ítrekkaðar óskir það bóli ekkert á henni, og það er mjög langur tími frá því að karfan féll sem var þar. Og já, sagt að þrifum á leikvöllin sé ábótavant. Hér er talað gatnamót Háagerðis og Sogavegar séu hættuleg, og megi auka útsýn af þeim gatnamót til dæmis með spegli. Það eru hugmyndir að Grensásvegur sé settur eða það komi stokkur á mótum Grensásvegar og Miklubrautar, sem eru stokkur eða mislæg gatnamót, og hér er talað síðan lokun gatnamóta Bústaðavegar og Breiðholtsbrautar, halda afreinum og aðreinum opnum en loka síðan þeirrunni. Og það er líka talað það varandi skipulagsmálin, varandi fyrirhugaða byggð á Furugerði, og það eins og menn þekkja, það hafi verið mótmæli vegna fyrirhugaða uppbyggingar þar. Þar var gert ráð fyrir
Samkvæmt deiliskipulagi mætti byggja 4 til 6 íbúða fjölbýlishús en nú er verið að breyta og heimila miklu meiri uppbyggingu og 35-37 íbúðum. Þetta eru íbúðir í nágrenninu ósáttir við, eru í sjálfu sér alveg hreint í þéttingu byggðar en telja þetta sé í ósamræmi við allt sem hafi verið talað fyrirfram og eru mjög ósáttir við þetta. Og það sjálfsagt að fara yfir það og við sjáum þetta auðvitað víðar í borginni að þar sem íbúar vita að það komi uppbygging og búist við ykkur uppbyggingu að hún, þegar síðan hún undirbúin þá sé hún algjörlega úr takti við það sem áður hafi verið ákveðið eða ekki svona gefið til kynna með deiliskipulagi. Þannig það en Síðan er það með íþróttamálin sem eins og ég sagði hér áðan, Víkingur stendur þarna fyrir mjög öflugu starfi en aðstöðumál Víkings hafa verið mjög til umræðu árum saman. Það er ákveðin forsaga sem tengist starfsemi fyrirtækisins, íþróttafélagsins við Hæðargarð á sínum tíma og þegar að Víkingur flutti niður í Vík þá var gert ákveðið samkomulag það að hann fengi ákveðið svæði og fengi síðan vilyrði meira svæði. Við eins og sem farið yfir þetta hér í borgarstjórn og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa flutt hér tillögur málið en í stuttu máli þá snýst það að Víkingar hafa lengi talið sig hafa vilyrði fyrir landi þar sem nú starfrækt gróðrastöð. Og árið 2008 þá var samþykkt samhljóða í borgarráði, fulltrúar allra flokka greiddu í atkvæði nema held ég Vinstri grænna sem sáttu hjá, að Víkingur fengi þetta svæði og þá ekki síðar en þegar að leigusamningur vegna svæðisins rinni út 2016. Nú frá árinu 2008 þá hafa Víkingar verið duglegir að minna málið og óska eftir því að því verið komið í farveg. En eftir sem best veit þá það ekki ennþá komið í farveg. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa margoft flutt tillögur það og sagt að samningar eigi að standa og menn eigi að standa við þetta vilyrði sem var gefið Víkingum á 100 ára afmælið þeirra. En því miður hefur verið þannig að eftir að hér var skipt stjórn árið 2010 og Samfylkingin og Björt framtíð eða Besti flokkurinn fór að ráða hér og síðan fleiri flokkar, þá hefur ekkert verið staðið við þetta og þetta stendur framtíðarþróun íþróttastarfs í hverfinu fyrir þrifum í Fossvogi og bústöðum og smáíbúða á hverfi vegna þess að það mikill metnaður hjá Víkingum við að þróa áfram sitt góða starf og þeir vilja náttúrulega fá það á hreint hvort að þeir hafi ekki örugglega svæði til framtíðarþróunar. Og það blandast auðvitað í þetta húsnæðismál Víkings og það hefur verið hugmyndir að byggja við þeirra hús og sem borgin myndi að sjálfsögðu taka þátt í og ég held að það vera alveg samstæðan það en það hreyfir samt ekki því máli og í þeirra hug alveg ljóst að þeir eiga rétt á þessu svæði sem þeim var lofað og við nú fjallaðum þetta áður og þetta slæmt ef það verið ekki orðið við því. Þannig að ég hvet borgarstjóra og meira hlutann til þess að gera nú gangskur að því að laga þetta mál og koma þessu í framkvæmd gagnvart Víkingum. Nú síðan ég nefndi viðhaldsmálin áðan, ég fekk líka ábendingum það að það væri óviðunandi ástand vegna leka í Fossvogsskóla, skólanum í Fossvogi. Ég hef reyndar ekki séð þetta sjálfur en ég fekk bara ábendingur þetta og ástandi væri orðið óviðunandi. Og sem þá rauninni bara enn eitt máli sem að fréttir af vegna viðhaldsleysis í skólum í Reykjavík og ég veit að það í ýmsum skólum verið að standa til framkvæmdir og eru framkvæmdir þannig að það er verið að vinna upp á uppsafnari þörf vissulega en það má greinilega standa betur á verki ef duga skal. Og hérna hef ég svona farið bara í stórum dráttum yfir þau málefni sem kannski sem ber hæst í hverfinu og ég treysti því að borgarstjóri fellur líka málið og sé með myndir, sé hérna með glærusjó á myndir eins
eins og hefur verið hinn áður þegar við höfum fjallað hverju borgarinnar. Við áttum auðvitað okkur betur á þessu öllu þegar við sjáum þar myndir. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og kæra borgarstjórn. Ég sjálf búin að ræða við fólk í hverfinu Grensásveg af því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi kom aðeins inn á þetta. Hann viðförull og tala við marga og einhverjir segja honum eitthvað. En ég líka viðförull og tala við marga og einhverjir segja mér eitthvað. Og ég kannast ekki við það að breytingin hafi haft neikvæð áhrif á umferð í eða úr hvorki Fossvogi, Gerðunum né smáíbúðahverfinu. Og þvert á móti þá eiginlega bara almenn ánægja með þetta. Bara yfir höfuð frá öllum þeim sem ég hef rætt við. Og ég kannast heldur ekki við þessa gagnrýni á endurbætur á Grensásvegi milli Bústaðavegar og Miklubrautar frá íbúum hverfisins. Þvert á móti. Eftir að Grensásvegurinn, eftir að Sjálfstæðisflokkurinn gerði Grensásveginn að pólitísku bitbeini og pólariseiraði alla umræðina, eftir að Grensásvegurinn kom, eftir að breytingarnar voru gerðar, þá hefur ekki heyrst bofs. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, það gott að forseti borgarstjórnar heyrir ekki bofs og það má vel vera að hún heyri bara það sem hún vill heyra, en svo getur líka bara verið að við forsetin við tölum kannski ekki bara alveg við sama fólkið. Ég hef setið fundi málefni Grensásvegar, ég hef ekki gert það nýlega, en ég satt fundi í hverfinu þegar að þessar framkvæmdir voru nýlegum garð gengnar og ég man alveg eftir því að að fólk skiptist í 2 hópa. Mér fannst sá hópur sem var tortrygginn á þessar framkvæmdir og breytinguna. Mér fannst það vera mun stærri. Ég hef heyrt svona af þessu máli af og til síðan, fólk ekki ánægt með breytinguna, en hins vegar áttaði ég mig alveg á því. Ég veit að það ekkert einhugur þessa framkvæmd frekar en aðrar og finnst þess bara mjög trúlegt að við kannski heyrum ekki alveg í sama hópnum. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið að svara andsvarið, það veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Það eitt sem að mér leiðist ógulega í þessari umræðu. Það að það séu ekki gögn sem að fjallu málið, að það séu kannanir sem að kanna hug íbúa á svæðinu, heldur alltaf stuðst og sérstaklega það Sjálfstæðisflokkur sem nota það. Það alltaf einhver orðrómur. Menn hafa komið að máli við mig, en auðvitað eigum við að kanna varðandi flestallar framkvæmdir hér. Við höfum að heyra hug íbúana og það það sem við gerum hér á vettvangi borgarinnar. Við könnum okkar þjónustu, við könnum vonandi líka í framtíðinni með margvíslegri hætti framkvæmdir bæði fyrir og eftir. Ég held að það sé til bóta, ég held að það sé gagnlegt og ég held að við borgarfulltrúar ættum að ræða málin út frá fyrirliggjandi gögnum en ekki einhverjum orðrómi sem að borgarfulltrúar kunna að heyra hér og þar. Vegna þess að ýmsar ábendingar sem að berast Sjálfstæðisflokknum í gegnum ýmsar leiðir, þá tölvupóst eða símtöl eða hvaðina, oft fáum við hinn sem að þá erum hinn í einhverjum öðrum flokkum, það ekki. Þannig að ég held að við ættum að taka þessar upplýsingar meira upp á yfirborðið þannig að það séu þá rökstudd gögn sem að styðja okkar málflutning hér í borgarstjórn. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég myndi svo sannarlega styðja það að könnun væri gerð málið og við spurning hvort við getum bara ekki sammælst það að í hverfinu þá er bara spurt þetta mál, hins að veit ég svo sem ekki, þið veitir hvernig þetta með kannaninnar. Borgin hægt að gera kannanir sem hægt að miða okkur saman við önnur sveitarfélög vegna þess að hún kom svo illa út úr þjónustunni eða viðhorfi íbúa til þjónustunnar, þá náttúrulega hættin þá svaraði núverandi meirihluti með því að hætta að gera kannanir, en ef að meirihlutin tilbúin að hverja frá þeirri stefnu aftur, þá er svo sannarlega tilbúin að styðja tillögum það bara hér eða í borgarráði
við spyrjum bara sérstaklega út þetta mál í hverfinu og könnum það þannig, en ég man líka hins vegar að því menn segja að það sé ekki stuðst í neitt, heldur bara að vísa að menn hafi komið að máli við mig, að það er ekki þannig. Þegar við ræddum þetta mál á sínum tíma og tókust svona eins á það hér í borgarstjórn, þá var það ekki bara orðrómur. Ég man að það var ég man eftir fjölmennum fundi í réttarhaldsskóla þar sem þetta mál kom að minnsta kosti mjög hressilega til umræðu, og það var alveg greinilega, það var alveg ljóst öllum þeim sem sátu þann fund að mikill meirihluti þeirra sem sátu þann fund voru á móti þessari breytingu. Minnir að það er mér sem komið fram í blöðum. Nú, ég man að það var skoðanakönnun gerð málið á Facebook síðu hverfisins og við ræddum það held ég hér á þessum fundi, og þá var þetta mál kannað afstæða með á móti, og yfirgnæfandi meirihluti þeirra sem tók þátt í umræðum á Facebook síðu hverfisins, minnir að hún heiti 108 síðan, voru á móti. Og svo man ég ekki betur en að strætisvagnastjórar hafi sent frá sér ályktun vegna málsins. Þá væntanlega þeir strætóstjórar sem sinna akstrinum þarna í hverfinu. Þannig ég held að það sé ekki alveg rétt að við styðjumst ekki nein gögn, en ég man vel að við fórum yfir þessi gögn hér á sínum tíma í umræðum þetta mál. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að svara, andsvari öðru sinni. Það veitir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, andsvar við ræðu borgarfulltrúi Kjartans Magnússonar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon nefndi Kjarnan í þessu hverfi, sem að snýst það að mjög margir íbúar þar segja að það er frábært að búa hérna, en það er einn gallagjöf nærðar, og hann er sá að hverfið okkur er umlukið á alla vegu, og þvert í gegnum okkar fínu hverfi eru mjög miklar umferðaræðar sem að setja leiðinlega svip á hverfið. Það er mengað, það eru hávaðar, samar umferðin öll á þessum stóru brautum. Og einmitt í takt við stefnu aðalskipulagsins, þar sem er einmitt talað það að það sé nauðsynlegt að draga sem kostur úr neikvæðum áhrifum bílaumferðar, að þá var meðal annars ráðist í það að breyta Grensásveginum þannig að hann yrði betri borgargata. Þar kemur breiðar gangstéttir, eins og borgarfulltrúin veit, það voru í rauninni engar gangstéttir austanmegin. Gróður, ný lýsing og hjólastígur auðvitað. Þetta hefur hægt verulega á umferðinni. Ég hef fengið fréttir af því að fólk sé mjög ánægt með þetta, og ég tek undir með borgarfulltrúanum Líf Magnúðardóttur að það er svolítið hvimleitt þegar menn koma hér upp í borgarstól og segja að menn hafa komið að mál við sig og að það sé óánægja með þetta eða hitt, en styðja það engum gögnum, alls engum, heldur eru eins og þessi tilviki að vitna í umræðu sem að var nokkuð heit fyrir 2 eða 3 árum. Meðal annars vegna þess að menn kusu að gera þetta flokkspólitísku þrætuepli sem að mér fannst og finnst nokkuð skrítið, en ég er sannfærður það að sagan muni sýna það að þetta var rétt ákvörðun á nákvæmlega sama hátt og hún sýnir það var rétt ákvörðun að breyta Lönguhlíð og raunar fleiri götum, þannig að það hægir örlítið á umferðinni og gangandi vegfarendur eiga betra með að komast gangandi og hættulaust sitt eigið hverfi. Það er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, bara út af athyglisvert að þeir sem koma hérna frá meirihlutanum að svara mér, þeir vilja sennilega sem minnst ræða efnislegu málið en kvart yfir því að ég vísi ekki eitthvað gögn. Það nú erfitt að svo sem að hafa alltaf öll gögn tiltækin á borgarstjórnarfundinu. Við erum ekki, borgarfulltrúum ekki með marga starfsmenn sem hlaupa og sækja gögnin fyrir okkur. Mér tókst þó með Google að finna eitt af því sem ég vitnaði í áðan, og það er frétt sem birtist í fréttablaðinu 17. des 2016 og þar segir, með leyfi forseta,
Vagnstjórar hjá Strætó B segjast harma að borgaryfirvöld séu sífellt að þrengja að ferðum strætisvagna götur borgarinnar með framkvæmdum sínum. Og það vísað til Grensásvegarins þessu tilviki. Vagnstjórarnir segja sorglegt að hlusta á borgaryfirvöld tala digurbarkalega í fjölmiðlum að efla þurfi almenningssamgöngur og greiða forgang þeirra í gatnakerfinu á sama tíma og hindrunum stöðugt brugðið fyrir eðlilegan akstur strætisvagna. Skipulagsyfirvöld borgarinnar eru sögð vinna markvisst að þrengingum á leiðum strætisvagnanna. Nægir þar að nefna hina sorglegu framkvæmd á Grensásvegi og núna síðast þrengingar á Geirsgötu og Lækjartorgi. Og það fjallað fleiri í þessari frétt, meðal annars fundurinn harmar að loka, þetta sem var fundur vagnstjóra sem samþykkti ályktun málið, fundur vagnstjóra, okkar starfsmanna, fundur harmar að lokum að borgaryfirvöld klifa á umræðu léttlestarkerfi og borgarlínu með tilheyrandi 20 milljóna kostnaði í stað þess að hlúa að núverandi strætisvagnakerfi. Vagnar sem aka til dæmis miðbæinn standast ekki lengur tímaáætlanir og því erfitt fyrir viðskiptavina að treysta þjónustu þeirra. Því hlýtur að vakna sú spurning hvort strætó sé yfir höfuð valkostur. Eins og ég segi, ég ætlaði ekki að gera þetta sérstaklega umtalsefni en vegna þess að það nota stöðugt gegn manni að maður get ekki lagt fram gögn máli sínu til stuðnings, þá bara upplýsi ykkur í þetta. Þetta bara það sem ég fann með snöggu Google. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, lokið við það að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti borgarstjórnar og ágæta borgarstjórn. Mér heyrðist borgarfulltrúin hérna í ræðu sinni áðan aðalega vera að tala íbúa í hverfinu. Og þannig að við ættum kannski að halda okkur við það. Þetta var fyrst og fremst gert til þess að auka lífsgæði í hverfinu. Ég tel að það hafi tekist og ég tel að sagan muni þróast þannig að menn verði í framtíðinni mjög undrandi á þeirri miklu mótspyrnu sem var einhverju liti pólitísk gegn þessu atriði. Alveg eins og með Löngulhíðina eins og nefndi áðan og með Skeiðarvoginn á sínum tíma, þá voru skrifað greinar í blöðin að borgaryfirvöld þá, ég man ekkert hver þau voru, væru að eyðileggja Skeiðarvoginn. Hverjum dettur í huga að gera hann aftur að 4 akreina hraðbraut í gegnum hverfið. Þannig að ég tel að þetta hafi verið mjög þörf og góð framkvæmd og varðandi áhyggjur strætisvagnastjórana sem að kemur fram í þessari ályktun að þá vil ég benda þá að borgin vinnur hörðum höndum að því. Eitt sveitarfélag held ég að gera hér forgangsreinar, núna síðast og Miklubraut fyrir strætóleið í austurátt. Þannig að ég held að Reykjavík og borg standi sig ansi vel í því að greiða fyrir leið strætóa. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég að segja mér finnst þessi umræðapersóni kemur af viðkvæmni hjá meirihlutanum út af þessum málum. Ég held að við ekki gleyma því að við erum að fjalla þetta hverfi í heild sinni og þetta er eins og ég sagði áðan, þetta er frábært hverfi sem gott er að búa í, en það eru þetta alltaf eitthvað mál eins og í öllum hverfi borgarins sem þarf að laga og þarna voru nefnt nokkur mál. Þakka þó borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssyni fyrir að svara mér svolítið efnislega, en skil ekki alveg þetta að nú er eitthvað lenskið af meirihlutanum að krefist þess að leggjum frá gögnum hitt og þetta. Og það er kannski alveg hægt að gera það er kannski ekki bara hægt að gera það alveg á sama fundi. Þarna fann ég eitt sem ég vísaði í, ég vísaði í nokkra hluti. Þarna vísaði ég ályktun frá vagnstjórum Strætó, ég var svo heppinn að geta fundið hana snögglega, en ég man vel eftir á sínum tíma þegar þessi mál voru til umræðu, þá urðu mikil mótmæli í hverfinu út af þeim, sem komu meðal annars fram á fundi í Réttarholtsskóla sem ég var sjálfur á, en man ekki hvort það var samþykkt ykkur ályktun þar. En líka á fjölmennri Facebook síðu hverfisins, þar sem ég yfirgnæfandi meirihluti þeirra sem tjáðu sem málið tóku afstöðu á móti. En hins vegar ég er ekki að segja það að meirihlutin hafi alltaf rétt fyrir sér þegar breytingar er sér stað, en ég held að stendur það sem ég sagði áðan að það hefði verið betra, æskilegra að verja fjármunum sem fóru í þessar breytingar bara í almennt viðhaldi í hverfinu, í þessu frábæra hverfi.
hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá veitir borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson stutta athugasemd. Forseti Ágæta borgarstjórn, að gefnu tilefni að þá vil ég minna á þennan fund sem vitnað í Réttarholtsskóla. Ég var þar og var með smá framsögu og það var athyglisvert að hverfisráðið í hverfinu og íbúðsamtökin voru einrómi það að það ætti að fara í þessa framkvæmd. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið það veita stutta athugasemd og andsvörum lokið. Forseti gerir matarhlé á fundinum 1 fyrir bingo.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það hverfavika í hverfinu í þessari viku og íbúafundur á fimmtudaginn. Ég ætla að fara yfir nokkra af glærunum sem farið verið yfir þar. Það kunnur en frá þurfa að segja að þetta auðvitað gróið og auðvitað hverfi með fjölbreyttu skóla- og frístundastarfi. Og 8 leikskólar með 680 börnum. Einn þeirra sérhæfður í þjónustu við fötluð börn og óhætt að segja að skólastarfi standi með blóma, líka á grunnskólastigi þar sem eru 4 skólar með 1600 nemendur og áður hefðu þeir talist sem 5. Því að Háaleitisskóli sameinaður skóli Álftamýrar og Hvassaleitis og svo þetta Breiðagerðisskóli, Fossvogsskóli og Réttarholtsskóli. Það er líka mjög öflugt frístundastarf sem rekið af frístundamiðstöðinni Kringlumýri í tengslum við skólana. Félagsmiðstöðvarnar eru með 900 börn og unglinga á 3 stöðum aðallega og það eru 2 framhaldsskólar líka sem teljast í hverfisins, Fjölbraut við Ármúla og Vestló. Það góð þjónusta og þjónustumiðstöðin núna í Efstaleitinu og mjög stór, enda sinnir bæði Háaleiti og Laugardal 500 starfsmenn. Félagslega velferðarsviðs í Furugerði og Hæðagarði, Hvassaleiti og Sléttuvegi og þarna þetta menningarstofnunin Borgarleikhúsið sem starfar með miklum blóma og Borgarbókasafnið í Kringlunni líka. Víkingur, það var komið inn á málefni Víkings. Það íþróttafélag kannski ef maður horfir á landakort með fæst börn en helst mjög vel á þeim. Það mjög öflugt starf og mikil virkni. Það ýmislegt í deiglunni og við erum búin að vera að ræða við Víking. Bæði þau landamerkja og aðstöðumál sem Kjartan Magnússon borgarfulltrúi nefndi en líka það hvort að það væri hugsanlega færi á að Víkingur myndi sinna krökkum Kópavogsmegin í dalnum því að HK farið upp í Kór og Breiðablik á að sinna svæðinu. Það ekkert sem liggur fyrir í því efni en að allir séu opnir fyrir því. Nú Víkingur hefur líka verið opinn fyrir því að sinna Safamýrinni. Þegar að framflytur endanlega upp í Úlfarsárdal og Grafarholt. En þessi mál hafa ekki verið botnuð. Það hefur verið sókn og vöxtur hjá Víkingi sem sinnir aðalega börnum í hverfinu. Fram svo ennþá í Safamýrinni og þar með glæsilegt hús og mörguleiti góða aðstöðu. En skiptist annars vegar í þessi 2 hverfi í Safamýrinni og síðan upp frá. Það eru ýmsar framkvæmdir. Það hafa verið miklar framkvæmdir varðandi skólalögðu grunnskóla undanförnum árum og hér hafa framkvæmdir verið gerðar á umtalsefni. Það síðan hafa verið framkvæmdir bæði á Víkingsvæðinu og í tengslum við Borgarleikhúsið. Skólalóðirnar nú bara að klárast að mörgu leyti. Álftamýrar og Hvassaleiti og leikskólalóðir fá líka svolítið fjármagn nokkrar en það líka viðhaldsverkefni í þessum hverfum þar sem að viðhald komið á tíma. Það auðvitað heilmiklar framkvæmdir í tengslum við Efstaleitið. Það miklar framkvæmdir við Rauðagerðið og síðan í tengslum við þessi uppbyggingarsvæði eins og Vigdísalund og Sléttuveg og auðvitað hverfið mitt, tillögurnar sem íbúar hafa kosið. Það eru nýir hjóla- og göngustígar meðal annars meðfram Háaleitisbraut. Svo þessi stóra framkvæmd við Rauðagerðið sem forgangsakrein en líka fyrir hjól og stíga. Hérna sést þetta eins og þetta verður endanlega
en þetta líka löngu tíma bara hljóðvarnir fyrir nágrennið. Nú Grensásveginum breyttist og það hefur verið rætt, ég ætla svo sem ekki að bæta mikið við þá umræðu. Ég held að hún hafi náð þeim markmiðum sem að henni var ætlað, þar að segja að gatan var komin á tíma, það þurfti að endurnýja malbyggið og það voru settir hjólastígar og hægt á umferðinni sem var mikil kraf úr hverfinu, en það þurfa börn að leggja leysuna þarna til og frá skóla. Og nú er þetta að sjá þetta endanlega. Skólalóð Breiðagerðisskóla komin í endanlega mynd og Fossvogsskóla einnig og núna það Háaleitiskóli í Álftamýri og Hvassaleiti sem að klárast. Réttarárskóli búinn fyrir þó nokkru síðan. Það var einn fyrsta hreistibrautin þar. Svo verið að taka litla leikvellin aðeins í hverfinu líka. Við erum búin að vera kannski aðeins lengur en við ætluðum að gera deiliskipulag fyrir Fossvogsdalinn í samvinnu við Kópavog. Lýsingin á því verkefni ílendist svolítið Kópavogsmegin, en ég að vona að þetta sé nú að komast á beinubrautina. Förum betur yfir það á íbúafundinum. Við erum búin að vera að stúdera svolítið Borgarspítalareitin því að það einn af ríkislóðunum sem hafa komið til tals í tengslum við uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Við erum að fara að bjóða út atvinnulóðir á Sprengisandsvæðinu sem bústaðvegur 151 og 53. Við erum að fara að bjóða út eina íbúðarlóð við Sléttuveg en búsetarlóðin við Skógaveg komin í uppbyggingu og svo Hrafnist og Sjómannadagsráð í miklum framkvæmdum við 140 íbúðir fyrir eldri borgara og hjúkrunarheimili og ýmsa þjónustu við Sléttuveginn. Ármúl og Síðumúli, við sjáum fyrir okkur að það muni þróast á næstu árum. Það opnað íbúðabyggð og líka í Skeifunni sem svona nærsvæði, en Sléttuvegurinn 10 milljarða framkvæmd og einna stærst þarna, þó að þetta sé Rúfreiturinn líka býsna stór með 350 íbúðum. En þetta var svona mikil hraðferð og það muni bætast við einhver mál og glærur fram á 50 dag þegar við hittum íbúana. Já, við borgarstjóri í loki máli sínu og ekki hafa Jú, þá tekur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi næst til máls. Hún var búin að skrifa. Var hún búin að tala um það? Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Það rosa gaman að koma upp í pontu og tala hverfið þar sem maður býr í. Og ég held að mér finnst bara glærukynningin ganga allt og fljótt á borgarstjórunum. Þetta var svo spennandi að sjá hvað skólalóðurnar orðnar fínar í hverfinu. En það mjög margt sem að gott að ná. Það sem að kannski eins og komið fram í máli þeirra sem að hér tala, að þá það náttúrulega áskorun að vera með hverfi sem að umlukið svona stórum stofnbrautum, það að segja Miklubrautinni sem að sker þarna og náttúrulega Bústaðavegurinn, Kringlumýrarbrautin kemur hana líka og þannig að það mjög miklar og stórar umferðaræðar. Og það sem að ég veit að við erum búin að tala Grensásveginn og ég verða viðurkenna það því að ég var nú að flytja henni hverfi, þá finnst mér að ákveðnu leyti bara flott jólin á Grensásveginum. Það voru lýsingar á staurunum og þetta hefur klárlega dregið úr umferðarhraða á Grensásveginum. En það held ég allavega ekki ennþá þannig að bílum í hverfinu hafi eitthvað fækkað. Og þannig staðan að eftir að þessi þrenging á Grensásveginum var gerð,
að þá hefur verið mikil aukningi umferð bíla sem aka til dæmis vestur Álmgerðið, sérstaklega á morgnana þegar fólk á leið til vinnu. Og það er auðvitað gott að þau komist öruggar yfir Grensásveginn núna, en það eru börn í Furugerði og Hlynngerði og Selligerði og Viðgerði sem þurfa að fara yfir Álmgerðið í skólan. Og ástæðan fyrir því að þessi aukninga umferð og mikill umferðarhraði svo að íbúar í smáíbúðahverfinu sem eru á leið vesturátt veigra sér núna við því að beygja suður Grensásveginn til að komast inn á Bústaðaveg. Og þeir vilja fremur keyra Álmgerði vestur til þess að bíða í bílaröð sem á háannatími nær frá gatnamóti Grensásvegur Bústaðavegur upp að gatnamóti Grensásvegur og Heiðargarðs eða Álmgerðis. Og við þetta bæti síðan að Bústaðavegurinn teftur á morgnana og íbúarnir sem koma upp úr Fossvoginum og þá sérstaklega Hörgslandinu, þar sem eru alltaf margir sem eru að fara þangað keyra börnin sín í skólan. Þeir veigra sér við því að beygja vestur Bústaðaveginn, aka þessi stæði við gatnamótin og upp Réttarholtsveg og áður en þeir koma að þrengingunni að þá taka þeir beyginn inn Heiðargarð og þaðan inn eða eftir yfir Grensásveg og vestur Álmgerðið. Og þetta er bara staðreynd. Og það sem við verðum að skilja að bílarnir finna sér bara farveg og þetta dregur ekkert úr umferðinni þó að við hefum þrengt að Grensásveginn. Hún hefur bara færst inn í hverfin með tilheyrandi áhættu fyrir íbúa. Og einn af þeir sem gerðu athugasemdir inn á færslunni inn á íbúasamtökunum við færslunni hann Kjartani því að hann lætur alltaf vita að sé að fara í málefni hverfin það að það var gerð þrenging á Teigagerði og Akurgerði. Einmitt vegna þess að umferðarþungin orðinn svo mikill inn í þessum þröngu götum. Og sem eru einmitt allar þess eðlis að börn og fullorðnir eru að ganga þarna yfir til og frá skóla og leikskóla. Og það eru auðvitað hámarkshraði 30 kilometrar. En það er klárlega stór partur líka því að verslunarskólinn er staðsettur í Ofanleiti. Það eru líka fólk að stytta sér leiðir þaðan og á eftirmiðdögum þá er mikið verið að keyra úr Kringlunni og tekið beint yfir Háleysbrautina upp Stóragerði, Álmgerði og þaðan að komast annaðhvort klára Heiðargarðinn og inn á Bústaðaveg. Það er alltaf verið að sleppa þessum ljósum. Og nú er það svo að lögreglan hún gerði núna haustmánuðum, væntanlega því að ég var svo dugleg að hringja inn, 2 sinnum hraðakönnun með myndavélabílum í Álmgerði. Og niðurstaða þeirra kannana leiddu í ljós að þarna var allt of hátt brotahlutfall og talsverður hraði. Og lögreglan er algjörlega meðvituð það hvernig staðan þarna. En þessar niðurstöður voru senda til þeirra sem fara með umferðarmál hérna á Reykjavíkurborg og ég ætla að leggja fram fyrirspurn það hvernig því máli, hver hefur verið framgangur þessa máls innan borgarkerfisins og hvort það sé eitthvað sem hægt að gera því að þessar hraðahindranir sem hafa verið settar þarna, þær eru bara notaðar sem flugbraut niður, sérstaklega niður Álmgerðið. Og þannig að lífsgæðin sem við viljum auka með því að við erum með rosalega flott græn svæði í þessu hverfi. Eins og til dæmis fyrir aftan Sogaveginn, ég man nú ekki hvað lundurinn heitir, og það eru göngustígar á bak við Búðargerði og inn í Hvammsgerði og leiktæki. En flestir þurfa að fara yfir Álmgerðið. Og ég átta mig á því að líklegast það sem stendur í vegi fyrir því að sé eitthvað gert að það þarf að tryggja aðkomu sjúkrabíla að Grensásdeildinni. En mér hefur alltaf fundist að við ræddum nefnilega mikið þegar var verið að þrengja Grensásveginn það hvað sjúkrabílarnir segðu og aðgengi að borgarspítalanum. Og ég held að það sé þörf á því að fara að miklu meira mæli í þrengingar inn í þessum hverfum vegna þess að bílarnir þeim ekki að fækka.
kannski eftir 15-20 ár, hjólastígarnir eru flottir, það er ekki þetta kvart undan þeim, göngustígarnir eru flottir, og þetta var vel bara heyrt í vetur, vel mokað og sópað, vil ég segja, eftir að hafa verið í Seljakverfinu, þar sem ég fannst kannski hlutinir dálítið hægar að gerast, en þetta var allavega gott, en staðan er einhvað síður svo að umferðarþunginn er gríðarlegur þarna, og það að maður sé hræddari við að börnin séu að fara yfir álmgerðið og göturinn í hæðagarðinum sem eru að labba í áttina Breiðagerðisskóla heldur en yfir bústafinn. Af því að fólk er meðvitar á bústafveginum að vera að fylgjast með og passa sig. En þetta er nú eiginlega það sem að ég vildi segja í því að umferðarmálin í þessu hverfi eru rosalega aðkallandi. Og það getur vel verið að þó við hefum ekki þrengt Grensásveginn, þá væri staðan samt sem áður með þessum hætti. En við verðum einhvern veginn að tryggja umferðaröryggið og umferðir gangandi og hjólandi inn í hverfunum. Og að því að við virðist allavega að vera að eftir að Grensásvegurinn var þrengdur, að þá hafi umferðin aukist á þessu svæðum. Að því sögðu þá bara þakka ég fyrir og hlakka til að mæta fundinn á 5. Þá hefur Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og það hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs. Jú, það hefur einn hvatt sér hljóðs undir þessum lið til viðbútar og það er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka kærlega fyrir góða umræðu málefni smáíbúðabústaða og Fossvogs hverfis. Þakka borgarstjóra fyrir gott glærusjó og enda það er búið í öllum þessum glærum, sýndist mér. Og Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur borgarfulltrúa fyrir góðar ábendingar. Og aðeins bara út af því sem borgarstjóri nefndi, þar sem að vera að fjalla framkvæmdir á skólalóðum Álftamýrarskóla og Hvassaleitisskóla, ég veit ekki hvort þau eru rætt í borgarstjórn, en það er sem stóskir íbúa á hverfinu að á skólalóð Hvassaleitisskóla það komi battavöllur, það komi sparkvöllur með gervigrasi. Ég held að það sé ekki gert á fyrir framkvæmdunum og ég bara ítreka þá ósk hér með. Og svo lokum þá minnist ég aftur á bústaðaveginn, því að maður finnur það er kannski það mál sem flestir myndust á, það er kannski stærsta málið eða viðkvæmasta málið og beini því til borgarstjórnar og borgarstjóra að það verður að finna góða lausn á því og ég held að svona æskilegasta lausnin sé svo að það verði ráðist í að bæta göngutengsli þarna yfir, annarkvort með göngubrú eða undir göngum. En þakka annars bara fyrir mjög góða umræði. Já, þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki fleiri hafa hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Forseti hefur í samræði við tillöguflytjanda Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur ákveðið að fresta lið númer 6 og útsendri dagskrá og gerir það ef enginn hreyfir andmælum. Þá göngum við til 7. liður á dagskrá sem er tillögu að fella niður regluna fund borgarstjórnar þann 3. apríl næstkomandi og forseti biður borgarfulltrúa að ganga inn í salinn. Við þurfum að kjósa þetta, við þurfum að ganga til atkvæða það að fella niður þennan fund 3. apríl. Jú, það var samkomulagið. Hér er allt að gerast. Lagt til að borgarstjórn samþykkja fella niður regluna fund borgarstjórnar sem halda skal þann 3. apríl 2018 með vísan til heimildar í 2. málsgrein 14. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 139 frá 2011. Einnig lagt til að borgarstjórn samþykki að boða til aukafundar borgarstjórnar þann 10. apríl
og þau ykkur sem að samþykja þetta gefumerki og það eru allir sammála þetta, jafnvel formaður borgarráðs og þá göngum við til 8. liðar, hinn glaðbetti formaður borgarráðs. Þá göngum við til 8. liðar á dagskrá og það er kosning í stjórnkerfis- og lýðræðisráð og lagt til að Herdís Anna Þorvaldsdóttir taki sæti í stjórnkerfis- og lýðræðisráði í stað Láru Óskarsdóttur og að Elísabet Gísladóttir taki sæti Herdísar sem varamaður í ráðinu. Þau ykkur sem að samþykja það gefumerki, það er samþykkt samhljóða og þá kjósum við í mannréttindaráð á 9. lið. Þá er lagt til að Björn Jón Bragason taki sæti sem varamaður í mannréttindaráði í stað Láru Óskarsdóttur. Þau ykkur sem samþykja það gefumerki. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna svo hún sé alveg skýr. Þau ykkur sem að samþykkið að Björn Jón Bragason taki sæti Láru Óskarsdóttur, er þér alvara? Það er óskað eftir nafnakalli. Þá tekið ég smá fundarhlé, það er líka lakkrís frammi. Við tökum smá fundarhlé. Og við setjum aftur fund, hér hefur verið óskað eftir nafnakalli, við erum að kjósa varamann í mannréttindaráð sem skal koma í staðinn fyrir Láru Óskarsdóttur. Og skrifa. Marta og Kristín Sofía. Já, skrifarar komiði hingað upp, Marta og Kristín Sofía, borgarfulltrúa. Þetta er varamaður. Nei. Við erum hérna frammi. Er ég aðeins? Já, sko, þið eigið að velja, þið að taka eina tölu saman. Saman? Taka eina saman? Við komum ekki báðum hendur og verðum. Jú. Hérna, það komið. En þú veitir, já. Við klúðum þessu. Nei, fínt. Hvað er þetta? 3. Nú 3. Númer 3. Ekki hættur hann í. Jú, þetta er komið. Þetta er alltaf. Þetta er eina sem þið þurfa að gera. Og skrifarar hafa í sameiningu fundið töluna 3 í boxinu og sá borgarfulltrúi sem er númer 3 hér í stafrófsröð er Dóra Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Og við þurfum því að ganga á línuna og þið skuli gera grein fyrir atkvæði ykkar, geti gert það á sætinu. Nema þið vilja gera sérstaka grein fyrir atkvæði ykkar hér í ræðustóli. En við þá hefjum atkvæðagreiðsluna. Eru þau öll tilbúin? Dóra Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég ætla að segja já.
Nei, hún samþykkir Elsa Hrafnhildur Jómann. Hún samþykkir Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Hún samþykkir Halldór Halldórsson. Hann samþykkir Halldór Auðar Svansson. Borgarfulltrúinn samþykkir Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúinn samþykkir Kjartan Magnússon. Borgarfulltrúinn samþykkir Kristín Soffía Jónsdóttir. Situr hjá. Líf Magnúðardóttir. Borgarfulltrúinn situr hjá. Líf Magnúðardóttir, já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sigurbjörn Blöndal. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Skúli Helgason. Ég ætla að setja já. Borgarfulltrúinn situr hjá. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn situr hjá. Nei, þú sagði já. Nei, já. Nei, ætlar ekki að segja. Já, borgarfulltrúinn segir já. Fyrirgeðu. Áslaug Friðriksdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Og þá erum við búin að ganga hringinn. Samþykkt. Þetta telst samþykkt. Það er skemmtilegt. Þá göngum við til 10. liðar á útsendri dagskrá. Við þurfum að... Nei, það vantar eitt. Fyrirgefðu, við þurfum að taka að afbrigðumastu þetta hér. Nei, þú gerður að klára það. Já, fyrirgefðu. Já, alveg rétt. Nei, við þurfum ekki að lesa betur. Já, flott, ég vil bara vera alveg pottitt með þetta. Þetta er allt komið. Herju, ágæta borgarstjórn. Þá göngum við til 10. liðar útsendri dagskrá. Þar undir fundargerð borgarráðs frá 8. mars. Og þar þurfum við að samþykkja nokkra liði. Ég veit á þessu, borgarfulltrúinn er búinn að biðja orðið. Og það einnig undir fundargerð borgarráðs frá 15. mars. Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, ætlar að taka til máls undir þessum lið. Og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, einnig. Má ég óska eftir því að umfjöllun Óðinsgötu verið haldið alveg sér? Því ég bý við Óðinstorg. Já. Myndi vilja ætlar að fjalla Óðins. Óðins. Þá víkur borgarstjóri að fundi. Byggjum að þeir sem alltaf tala Óðinstorg. Já, og þið ykkar sem ætla að tala Óðinstorg, gerir það þá núna. Já, sko, ég ætla nú bara að gera grein fyrir því að þetta var fjallað eins og framkemur í fundargerð borgarráðs frá 8. mars. Þar var lagt fram bréf umhverfis- og skipulagssviðs og þar sem að fram komu samþykkt umhverfis- og skipulagsráðs auglýsing á tillögu að breytingu á deiliskipulagi fyrir reitin á Óðinstorgi. Við sáum ástæðu til þess að samþykkja ekki þetta án frekari athugunar. Reyndar var það svo að ég satt hjá og mun sitja hjá í þessu máli en vildi og bókaði og við sjálfstæðismenn sem sátum þarna fund bókuðum saman þrátt fyrir að afgreiðsla okkar hafi ekki verið samljóma og bókunin var þannig, svo ég lesa hana bara upp og hún verður bókun okkar hér líka nú. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins bóka að betur væri að fresta breytingum á skipulagi við Óðinstorg og úttekturinn á bílastæðamálum í borginni. Með tillögunni samþykkt að bílastæðum fækkun 12 talsins. Bílastæðamál íbúa í miðborginni þarf að skoða á heildrænan hátt. Flestir íbúar hafa nú þegar greitt fyrir götustæði og eiga rétta og þau stæði séu í boði við heimili þeirra. Einnig ekki annað ásættanlegt en að tekið verið tillit til þess að svæðið er mikið ferðamannasvæði. Sanngjarnt og eðlilegt er því að áður en ákvarðanir eru teknar liggi fyrir hvort fækkun götustæða við heimili sé farin að nálgast þessi mörk og þess gætt að ekki sé gengið á rétt íbúana. Og bókun lýkur. Ég held að sé bara
dálítið mikilvægt að gæta þess að fara ekki yfir þessi þolmörk. Mér finnst eins og sko ekki nóg hafi verið unnið á þessu kjörtímabili í bílastæðamálunum. Ég veit að þetta á stefnuskrá að reyna einhvern veginn að hindra umferð og og fækka bílastæðum að því að miðbærinn á að vera meira göngusvæði og ég skil það alveg, en það verður að skilja að það býr líka fólk þarna. Það þarf að komast að heimili sínum, það þarf að geta lagt. Þegar ferðamanna bylgjan svona mikil og henni fylgir svona mikil umferð, þá verður við líka samt að sýna skilning. Og nú á til dæmis að fara að fækka, held ég, nú bara allavega á næst verið að leggja fram tillögur að fækka í stæðum við Laugaveg. Það búið að vera að taka af stæðum við hverja í raun og veru götu sem eitthvað átt við eða eitthvað tekinu upp, þá stæðum fækkað. Og mér finnst ekki sanngjarnt að telja til dæmis stæðin í Hörpukjallaranum til stæða sem eiga að vera fyrir íbúa. Mér finnst það bara ekki sanngjarnt. Ég held að íbúar mér finnst það ekki einhvern veginn raunhæft að íbúar nýti sér einhvern veginn þau stæði, fyrir utan að það ekkert búið að leysa þau mál sem stóð nú til að fara í, held ég, en það hvort að íbúar geti notað íbúakortin í bílastæðahúsum. Og bílastæðamálin standa bara svolítið svona eftir sem eiga, sem eftir að fara í gegnum. Það þarf að mínum að einkavæða bílastæðahúsin sem fyrst. Það þarf að hleypa fleirum inn í það ef fólk vill eða þá ákveða hvort það á að leyfa og hvernig og hversu mörg stæði erum við þá að tala um. Því að mér finnst að þetta þurfa að liggja fyrir. Eigum við einhvers staðar tölur eða getum við fengið þar tölur hversu margar íbúðir í miðborginni eða hversu mörg stæði fylgja íbúðunum í miðborginni og samrýmist svo tala þeim stæðum sem til eru eða kannski bráðum eftir eru í miðborginni. Og ég myndi vilja sjá þetta áður en ákvörðun eins og þessi tekin, því ég veit bara að óþol fólksins sem þarna býr mikið. Þó það gangi, þó það hjóli, það á það samt bíl vegna þess að það fer út úr bænum þó það kannski bara eitt bíl og það bara það sem samrýmist okkar stefnumótun og við megum ekki ganga algjörlega yfir öll þolmörk. Þannig að mér finnst ástæða til þess að þetta liggi fyrir svona inn í umræðuna áður en við tökum svona og fleiri ákvarðanir varðandi bílastæðin sem ég veit að þarf að gera í framtíðinni og núna næstu dögum. Nú Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, það stendur til að fara í framkvæmdir þarna á Óðinstorginu og mér finnst það dálítið einkennilegt í ljósi þess að í auglýsingu fyrir 2018 þá talað að það veri lögð áhersla á úthverfin varðandi torgið biðstöðu. Torgið biðstöðu felur í sér að íbúar, almenningur, hagsmunasamtök taki að sér tiltekin svæði, gera einhverjar ákveðnar tilraunir á þeim, komi með einhverjar nýjungar og prófi sig áfram. Varðandi Óðinstorgið þá veit ég ekki til þess að það farið fram nein skoðun á þessum tilraunum, hvort að þær tilraunir sem þar hafi verið gerðar sé að virka. Og mér finnst bara mörg önnur svæði í borginni vera í brýnni þörf til þess að taka til hendina á og til þess að fara í framkvæmdir á og önnur torg eru í niðurnýslu, í meiri niðurnýslu en þetta tiltekna torg og það verður að teljast einkennilegt að það sé verið að drífa í þessu núna rétt fyrir kosningar. Ég verð að segja það. Mér finnst það ekki rétt og mér finnst það heldur ekki rétt í ljósi þeirra stefnu sem að borginni sjálf búin að marka sér að við ætlum að leggja áherslu á
torg og svæði í austari hluta borgarinnar. Og mér langar svona til þess að spyrja út í þetta aðeins og af þessu tilefni, hvers vegna verið að ráðast í Óðinstorg en ekki torg sem þarf að fara frekar í, sem í meiri niðurníðslu, og af hverju verið að hverfa frá þessari stefnu sem að borgin hefur sjálf markað sér? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi tekur næsti máls. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég skal kannski reyna að svara ykkur af þessum spurningum sem komu fram í máli borgarfulltrúanna Áslaug Friðriksdóttur og Marta Guðjónsdóttur. Það er alveg satt að þetta er fækkun 12 stæði. Lauslega þýðir það að stæðum í götukassa eða almenningsrýmum á þessu svæði innan við 100 metra radíus fækkar ca. 5%, sem má næstum segja innan skekkjumarka. Það sem það er talað ferðamenn, það má benda á að þetta stæði hefur verið lokað yfir allan sumartímann seinustu 5 árin án teljandi vandkvæða. Borgarbúar eru alla jafna duglegir að láta í sér heyra og það hefur verið ánægja með þetta í umhverfinu, þannig að það má segja að við séum búin að fara í gegnum 5 ára samráðsferli með það að fjarlægja þessi stæði og það hefur gengið vel. Ég verð aðeins að koma inn á það fyrst að borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir minnist á bílastæðahúsin. Það er alveg hægt að hafa skoðun á því hvort þau séu eigu borgarinnar eða einkarekin, en það má kannski benda á það, þann mikla kost sem fylgir því að hafa húsin eigu bílastæðasjóðs, og það er sá kostur að húsin eru niðurgreidd með götustæðum. Þannig getum við boðið þau ódýrari og þannig náum við betur nýtingu á þeim. Þannig að þau eru rauninni niðurgreidd af öðrum bílastæðum. Varðandi torg í biðstöðu þá held ég að það gæti svona viss misskilnings hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur. Óðinstorg var hluti af verkefni torg í biðstöðu. Þá er farið í biðstöðuverkefni þar sem eitthvað vannýtt svæði í borginni fær nýjan tilgang. Óðinstorg var tekið sem torg í biðstöðu ásamt öðrum litlum torgum eða bílastæði við miðborginni, svo sem Káratorgi og Vitatorgi, þegar við vorum með biðstöðuverkefnin í miðborginni. Núna eru biðstöðuverkefnin að flytjast út í önnur hverfi og hafa enda gert það líka seinustu 2 ára hluta. Þannig að við erum ekki að falla frá stefnu okkar að færa torg í biðstöðu út, heldur við akkúrat að segja Óðinstorg er ekki lengur biðstöðuverkefni. Þessu 5 ára verkefni að hafa það í biðstöðu, þessu 5 ára samráðsferli og tilraunaverkefni sem hefur átt sér stað er lokið og nú hefur komið tími til að fara í að raungera breytingarnar. Varðandi tímasetninguna þá var farið í skipulagssamkeppni, ég man ekki hvort það var 2015 eða 2016, ég verð að viðurkenna það, til að fullhanna Óðinstorgið, þannig að þetta er í rauninni bara hvernig tíminn hefur liðið. Núna er búið að vinna fullnaðarhönnun sem var niðurstaða samkeppninnar, í kjölfarið er farið að vinna verkhönnun og síðan er komið að því að fara í að ráðast í þessar framkvæmdir. Ef ég hef glemt ykkur eða eitthvað óljóst þá bara komið þið vantarlega upp í andsvör. Takk. Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég velti því fyrir mér hvers konar samráð hefur verið haft við íbúa varðandi Óðinstorgið. Vegna þess að ég þekki ekki til þess samráðs sem að hér er nefnt. Íbúar hafa haft samband við mig. Það er ekkert allir á eitt sáttir það að þarna verði fækka bílastæði. Það er ekkert allir sáttir endilega við þá niðurstöðu sem kom út úr þessari hönnunarsamkeppni sem að borgarfulltrúin Kristín Soffía Jónsdóttir nefnir hér í sinni ræðu. Annað, hún talar að þetta sé vannýtt svæði. Það er ekki vannýtt svæði ef það nýtist sem bílastæði og ef það þörf fyrir bílastæði þarna fyrir íbúa.
ég velti líka fyrir mér og vil fá svör við því og spurði það hér áðan, hvernig þessari forgangsröðun háttað? Af hverju þetta torg í forgangi en ekki einhver önnur? Það kannski einhvers konar nimbíisma að ræða þessi borgarfulltrúa eða þess kjörnafulltrúa sem vék hér að fundi að ræða? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa og andsvari svara Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Já, vissulega má ræða það hvað orðið vannýtt þýði. Mér finnst það til að mynda ekki góð nýting ef við nýtum torgið undir það að 12 manns séu ekki þarna. Ef við byrjum það saman til dæmis við það að kannski 100 manns séu þarna. Þannig að þannig má kannski byrja nýtinguna saman. Þannig verður að tala að nýta frekar undir fyrir fólk sem býr í fjölbýli og nýta það sem almenningsrými, nýta þetta tónleika, nýta þetta markað, en ekki sem bara stæði fyrir 12 bíla. En það náttúrulega alltaf bara huglagt mat okkar, hvað við teljum. Varðandi þetta samráðsferli, þá hefur þetta verið framkvæmt í 5 ár, en upprunalega kom þetta í gegnum samtal við íbúa fyrir 15 ára þegar ákvað að fara í verkefnið. Það eru alltaf athugasemdir. Hópurinn Borghildur sem var með Listaháskólans gerði viðhorfskannanir og öllum torgi biðstöðuverkefnunum árin 2011 og 2012 og síðan núna við þetta fyrir þetta í skipulagsferli, en kannski einfaldara fyrir íbúa sem mjög óánægðir að heyra í borginni heldur en að hringja persónulega borgarfulltrúa, en það sem annað mál. Varðandi nimbíisma, það stendur NIMBY fyrir Not in my backyard. Þannig að það væri eiginlega dæmi nimbíisma ef borgarstjóri var að segja nei, ég vil ekki fá torgið hérna, ég vil halda bílastæðunum. En þannig að mist skrítið yfir að væna borgarstjóra að vera einhvern veginn persónulega að forgangsraða breytingum fyrir framan húsið sitt, en ef við erum að tala það að þetta sé svo slæmt fyrir íbúana þá ætti þessi breyting vantarlega að vera slæmt fyrir hann líka, en þannig ég skil ekki alveg hvar við stöndum þar nákvæmlega. Varðandi forgangsröðunina, þá eiginlega bara segi líka af hverju ekki þetta. Þetta á mjög sólríkum stað, verkefni hafa gengið mjög vel, þau hafa verið fjölsótt, það hefur verið mikið líf á torginu, andstætt upplifun borgarfulltrúans, það hefur borginni ekki verið að berast kvartanir og það hefur verið almenn ánægja í þeim íbúum sem borginni hefur heyrt í. Þá hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvar veitir öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég velti fyrir mér þessum 15 árum sem að borgarfulltrúan Kristín Soffía Jónsdóttir nefndi hérna, samráðsferli fyrir 15 árum. Mér finnst aldrei einkennilegt að byggja ákvörðun og framkvæmdir núna, þetta mörgum árum seinna, á svo gömlu samráði. Ég hefði nú haldið að þyrfti að fara í samráð núna með þeim íbúum sem að búa þarna, fólk hefur flutt og allavega, sumir búa þarna kannski ennþá, en margir nýir íbúar hafa sjálfsagt flutt í þetta hverfi. Borgarfulltrúin talar jafnframt það að verkefnið hafi gengið vel. Hver mælir verkefnið? Hver segir að það hafi gengið vel? Hver tók út þetta verkefni? Ég er margbúin að kalla eftir því. Varðandi forgangsröðuna, já, það er svolítið einkennilegt að það skuli verið forgangsraðað beint fyrir utan eldhúsgluggann hjá borgarstjóranum í Reykjavík. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svarar Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi. Aftur, ég er orðin svona pínu rugluð í athugasemdum borgarfulltrúans. Er þetta grikkur eða greiði? Við erum sérst að gera borgarstjórnum greiða með því að fjarlæga bílastæðin að gera torg, en við erum að gera öðrum íbúum þarna grikk með því. Þannig að við erum kannski ekki alveg, minnst borgarfulltrúin ekki alveg sammála sjálfur sig hvort þetta sé frábært eða hvort þetta sé hræðilegt, því að annarkvort er þetta gott fyrir alla þar með talin borgarstjórn eða þetta er slæmt fyrir alla þar með talin borgarstjórn. Þetta er pínu týnd. Upphaf verkefnisins var 2002.
það er svolítið langt síðan, það er ekki 15 ára síðan, það er 16 ára síðan, en í 5 ár þá hefur þetta verið nýtt undir annað, ólíkt borgarfulltrúanum sem hefur aldrei séð neitt þarna, þá hef ég mikið verið þarna á sumrin og höfum oft, og þetta hefur verið myndað í bak og fyrir, Borghildur starfshópur við á Listaháskólans tók stemminguna í kring og merkti verustæði fólks. Núna er þetta að fara í hefðbundið deiliskipulagsferli sem er það samráðsferli sem borgin vinnur með. Þar geta allir sendt inn athugasemdir. Þannig að nei, það hefur ekki verið farið í Gallup-kynningu Gallup-könnun í næstu húsum. Þetta hefur kannski meira verið tekið á tilfinningu þeirra sem hafa verið að vinna á torginu hverju sinni, þeim sem hafa séð biðstöðuverkefni hverju sinni og síðan viðhorfsmælingu og hópnum Borghildi. Og síðan þetta bara í stemmingunni frá íbúum sem láta hún alveg í sér heyra þeir rónaður, sko. Takk. Og Kristín Sofía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum telst lokið. Og næst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi. Og þið munið að við erum að klára Óðinstorgið áður en við hefum fleira. Og svo ætlum ég að minna ykkur á að ávarpa forseta og borgarstjórn. Forseti borgarfulltrúar? Eitthvað svoleiðis. Sko, mér langar bara að koma upp og segja, sko, mér hefur þótt gaman að fylgjast með þessu verkefni. Með torg í biðstöðu. En og satt við hjá. Mér finnst samt, sko, að nauðsynlegt að vekja athygli á því að mér finnst ekki alveg klárt. Ok, ég veit ég fékk þau svör að þetta væri eins og eitthvað 5% fækkun bílastæða í þessum götukassa. En mér finnst ég ekki hafa alveg nægar upplýsingar svona þannig að ég sé einhvern veginn sátt við það. Og mér finnst líka annað og það þú veist, ég veit ekki hvort það hendar og það er eitthvað sem maður hefði kannski viljað sjá að hefði orðið meiri þróun í Reykjavík og það ég meina við erum með götustæðin og gjaldskyldustæðin, við erum með íbúakort fyrir þá sem sannarlega búa á staðnum. Í sumum borgum til eitthvað sem heitir bara residency, sem sagt bara residency permits til að leigja, hvernig þýði ég það? Það er bara þeir sem búa við göturnar sem mega leggja á ákveðnum svæðum og þá í raun og veru að hamla því að aðri geti tekið upp stæðin sem að, þú veist, til dæmis þá eflaust kaupmenn verða ekki ánægðir með og ekki heldur, sko, þeir sem eru að reka veitingastaði. En þetta oft gert þannig að það gildir ekki allan daginn. Það er kannski bara einhvern veginn á einhverjum tíma þannig að fólk sé ekki að geyma bílana sína þarna lengi. Nú veit ég ekki alveg, skilum, ég finnst vanta aðeins, finnst það þurfa að opna aðeins boxið bílastæðamálin og næstu skref í þeim. Og með þessari bókun held ég við sem bara vekja athygli á því og náttúrulega bara taka undir það að við teljum að fara varlega í að svona ganga meira á þennan rétt nema að geta sýnt verulega skýrt fram að það að hann sé fyllilega til staðar. Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar við borgarfulltrúans og það Sigurður Blöndal borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það er ekki hægt að svara því nákvæmlega hvort það sé nóg að bílastæðum á svæðinu að mati allra. Það er ekki hægt. Það liggur fyrir hver skerðingin innan 100 metra radíusar. Það liggur fyrir að ef þú gengur, sem sagt, ef þú mælir gönguleið, þá eru tæplega 300 metrar inn í næsta bílastæðahús. Það tekur þig 4,5 mínútu, venjulega mannesku, að labba þá leið. Og ég þekki það ágætlega, ég kem þarna hverju minnsta laugardagsmorgni af ákveðinni ástæðu. Og það og reyndar oftar í viku. Það eru nægbílastæði þarna, en auðvitað á einhverjum álagspunktum það ekki, frekar en annar staðar í miðbænum. Það er að segja, ef þú vilt ekki ganga neina vegalengd,
Og spurningin þessi, eru 250-300 metrar, er það of langt? Ég held að það flokkist undir huglægt mat hversu eins. Að mínu mati er það ekki of langt. Þá hefur Sigurbjörn Blöndal lokið við að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og Ásta María Friðriksdóttir borgarfulltrúi svarar andsvari. Forseti borgarfulltrúar, já, ég held að þetta sé nákvæmlega svona spurning sem að þarf eiginlega bara að leggja mat á. Þetta er ekki inn í okkar ramma, bara nákvæmlega hvar stæði á að vera. Það er bara að tala um götustæði og bílastæðasjóður sjá að það verði til staðar, einhver staðar, en þegar það er orðin skortur á stæðum, þá fer fólk að spyrja. Ég er að spyrja, ég veit það ekki, ég veit ekki hvað fólki finnst, en 250-300 metrar frá stæði, ég meina ef að það er eitthvað stæði sem ég fæ öðru hvoru frá heimilinu en annars fæ ég það nær, skilurðu að jafnaði fengi ég stæði nær, hurðinni allt í lagi, skilurðu, en ég held að það sé allt í lagi að fara að fjalla betur bílastæðamálin og nákvæmlega kannski þarf að fara bara að skoða hvað er eðlilegt og hvaða metra erum við að tala hvað er eðlilegt að fólk gangi langt. Þannig að við getum kallað að fylgi íbúð. Þú hefur tíma. Það var Ásta María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvari öðru sinni veitið Sigurbjörn Blöndal borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar. Hárrétt, þetta er auðvitað matsatrið og eins og ég sagði einhverju leyti huglægt mat. Það þykir mjög lítið að þurfa að ganga 400 metra til að komast í almenningssamgöngur. Mjög lítið og mjög ásættanlegt. Það sem að við kannski gerist núna varðandi nákvæmlega þessa tillögu sem við erum að samþykkja hér er að hún er að fara í auglýsingu og það þýðir það að fólk hefur tækifæri til að koma með athugasemdir og lýsa sínu sjónarmiðum, íbúar á svæðinu og jafnvel aðrir. Þannig að ég held að það sé upplagt að við samþykkjum að senda þessa tillögu í auglýsingu og komi einhver athugasemdir sem eru þess eðlis að það sé ástæða til að gera einhverja breytingar. Nú, þá er það gert eins og alltaf þegar hlutur eru sendir í auglýsingu. Nú hefur Sigurbjörn Blöndal borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari öðru sinni, andsvari talist lokið og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi tekur næstu til máls. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mig langar nú bara því að menn hafa áhuga oft hér í borgarstjórnarsal og sögulegu samhengi en áður en ég lýsi því að þá ætla ég að taka undir það sem að félagar mínir hefur sagt hérna að þetta er tillaga sem að er í auglýsingu og fer í auglýsingu ætla ég eftir þennan fund og þá gefst þetta lögbundna og venjulega færi fyrir íbúa að láta skoðanir sínir í ljós og rökstyðja þær sem er allra best en að því að ég myndi eftir því að þetta er orðið ansi langt síðan að menn fyrir að hreyfa þessu máli og ég rakst hérna á Víkverji, er það ekki pislahöfundur í Morgunblaðinu 2002 skrifar hér þá segist hann Víkverji vera afar kátur yfir fréttum af því að skipulagsfulltrúinn í Reykjavík hafi tekið jákvætt í hugmyndir Evu Maríu Jónsdóttur íbúa í Þingholtunum það að 3 gömul torg í hverfinu verði endurvakin og þar segir að Eva María leggi til að Óðinstorg, Baldurstorg og Freyjutorg verði staðir þar sem að fólk geti hist og sest niður á kaffihúsi horft á börnin sín, leika sér í sandkössum eða þar tilgerðum leiksvæðum og síðan segir Víkverji, Morgunblaðsmaðurinn eða konan, það er löngu komin tími til að gera mannlífinu hærra undir höfði á torgunum við Þingholtunum í stað þess að horfa eingöngu á, já, hann orður þetta svona blikkbelju fjós. Ég veit ekki alveg hvað það orð þýðir, en þetta er orð Víkverja. Og síðan segir hann eða hún, sem sagt, flestir eru sammála að vandamál margra hverfa í Reykjavík sé skortur og skemmtilegu mannlífi. Ég hef nú að það sé nú varla lengur.
En vandinn verður ekki leystur með útivistarsvæðum, það hægt að stunda útivist hvar og hvenær sem einn eða fleiri saman, heldur með því að búa til staði sem fólk finnst gaman að hittast, sýna sig og sjá aðra og kynnast nágrönnum sínum. Og mér finnst þessi orð 16 árum síðar eiga fullt erindi og mig grunar að þetta séu sem sagt, þetta séu upphafið og síðan hefur þetta farið svolítið langa leið. Íbúar, ég bý nú sjálfur í þessu hverfi þannig ég veit að íbúar í hverfinu hafa mjög lengi kallað eftir því að þetta verði gert að veruleika og þá hafa þessi 3 torg verið nefnd eða þessi 3 staðir sem einu sinni voru torg, Óðinstorg, Baldurstorg og Freyjutorg. Þannig að mér fundist og íbúum að þeir séu nú frekar að verða óþreyju fullir að þeir eru 16 ár frá því að þáverandi skipulagsfulltrúi í borgin hafi tekið jákvætt í þetta og endanum var þetta þannig að það var farið í samkeppni eins og borgarfulltrúi Kristín María Jónsdóttir, ekki Kristín Sofía Jónsdóttir, ég fann að rugla henni og dótturina saman, en að það var farið í samkeppni, mér minnir að það hafi verið 2015 og það var að mínum að þetta frábær, ég kom þar hvergi nálægt því ég var ekki dónind, en það var frábær tillaga sem að vann það, það eru 3 ár síðan, þannig að ég held að sé fullkomlega eðlilegt að það sem yfirvöld í borginni hafa tekið vel í, það sem að margir íbúana eru búin að bíða eftir mjög lengi, að þá komið það á endanum til framkvæmdar. Það þó ekki komið alveg svo langt af því að nú þetta kynnt fyrir íbúanum og þá fáum við að heyra og sjá hvernig þeir bregðast við. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið sem ótengt Óðinsgötunni? Já, og Óðinsgatan telst þá útrædd. Við þurfum að greiða atkvæði áður en að borgarstjóri gengur inn salinn. Þá ber ég upp 16. lið úr fundargerð borgarráðs frá 8. mars sem varðar Óðinstorgið, reit 181-0 og þetta deiliskipulag sem verður sendt í auglýsingu. Já, ég veit. Ég búin að fylgjast með umræðum hér meðal annars. Þau eitthvað sem að samþykkja að senda þetta í auglýsingu, þeir eru velkomin að vera með, Halldór. Einhverju sem að 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, einhverju sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 5 sitja hjá. Og þá má borgarstjóri ganga inn í salinn og við áskulum okkur rétt til bókunar. Hér ætla menn að bóka í bak og fyrir. Vill ykkur ná í borgarstjóra? Kannski vill að vera eða. Já, næsta dagskrá. Og við höldum umræðu áfram undir 10. lið útsendra dagskrár og Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi tekur næst í máls. Forseti borgarfulltrúar, við ætlum, ég geri hér grein fyrir því að í sömu fundargerð og áður var rædd, sem fundargerð borgarráðs frá 8. mars síðastliðnum. Þar var tekið til afgreiðslu tillaga breyting á deiliskipulagi fyrir Skúlagötusvæðið, sem hluta Skúlagötusvæðisins, og þar fóru atkvæði þannig að við sjálfstæðismenn vorum á móti því að samþykkja þessa tillögu með eftirfarandi bókun sem verður áfram bókun okkar í því máli. Við vitum áður en ég les bókunina þá bara okkur kunnugt alveg náttúrulega gríðarlega óánægju íbúana þarna í grendinni og svona við erum ekki sannfærð að þetta skipulag sé það besta sem að Reykjavíkurborg getur gert. Bókun eftirfarandi, með leyfi forseta.
Margt gott í fyrirliggjandi tillögu, til dæmis hvað varðar umferð gangandi og hjólandi yfir Sæbraut og að göngustíg við Sólfarið og notkun lóðanna milli Sæbrautar og Skúlagötu. Mótmæli íbúa eru þó gríðarlega hávær hvað varðar 8 hæða nýbyggingu sem hluti tillögunar á horni Skúlagötu og Frakkastígs og betur þarf að huga að samráði við þá. Ekki mikið svigrúm á horninu og að baki þess stendur hús Tónmenntaskólans í Reykjavík sem opnar inn á gömlu byggðina fyrir ofan skuggann. Ástæður til að skoða betur hvernig nýta má lóðina. Það hefur Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og gert grein fyrir bókun og við þurfum að bera upp til samþykktar 19. lið sem Skúlagötusvæði, Frakkastíg og Skúlagata, deiliskipulag og við göngum til atkvæða það þau ykkur sem að samþykkja þetta að gefa merki. Það vantar í salinn. Borgarfulltrúar eru beðnir að ganga inn í sal. Við þurfum að greiða atkvæði. Já, við ætlum að greiða atkvæði. Þá ber ég upp 19. lið undir fundargerð borgarráðs frá 8. mars sem Skúlagötusvæði, Frakkastíg og Skúlagata. Þau ykkur sem að samþykkja það, gefum merki. Einhver á móti. Það samþykkt með 9 greiddum atkvæði og 5 greiða atkvæði. 10 greiddum. Nei, byrju þau ykkur sem að samþykkja. Já, 8. Já, 10. Það eru 10 sem greiða atkvæði með og 5 sem eru á móti. Þá er það 33. undir fundargerð borgarráðs frá 8. mars sem Kleppsmýrarvegur. Það lóða úthlutun til Bjargs, þau eitthvað sem að samþykkja það gefa merki. Og einhver á móti. Það eru 10 sem samþykkja það og 5 sitja hjá. Undir fundargerð borgarráðs frá 15. mars þurfum að greiða atkvæðum 21. lið sem eru borgarstjórnarkosningarnar og kjörstaðir. Já, og þá er lagt til að borgarstjórn samþykkja kjörstaðir í Reykjavík við borgarstjórnarkosningarna þann 27. maí verði eftirfarandi með hefðbundnum fyrirvara endanlega fjölda kjördeilda. Það er Árbæjarskóli, Breiðagerðisskóli, Hagaskóli, Hlíðaskóli, Ingunnarskóli, Íþróttamiðstöðin Austurbergi, Íþróttamiðstöðin Grafarvogi, Dalhúsum, Kjarvalsstaðir, Klébergsskóli, Laugalækjarskóli, Menntaskólinn við Sund, Norðlingaskóli, Ráðhús Reykjavíkur, Vættaskóli Borgir og Ölduselsskóli. Þetta þurfum við að samþykkja. Já, er að ræða sömu kjörstaði og það er vert að taka fram að þóknun fyrir störf í kjörstjórnum verður sem hér segir. Hverfiskjörstjórnin fær 87.000 krónur og undir kjörstjórn 53.000 krónur. Þetta þurfum við að samþykkja og ég ber þetta upp til atkvæða. Það er eitthvað sem að samþykja það gefa marki, það er samþykkt samhljóða. Já, ég ætla að gera smá hlé á fundi.
Þá fundi áfram haldið og við göngum til 11. liðar á útsendri dagskrá og það undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. mars. Já, fyrirgefið ég fer aftur í 10. lið á útsendri dagskrá. Forseti gleymdi 28. lið sem starfshópur nýtingu upplýsingatækni frá 2017 til 2021. Og þetta þurfum við að samþykkja og ég ber þetta upp. Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi tekur til máls undir þessu lið. Forseti biðst afsökunar á þessari hvatvísi. Forseti og borgarstjórn, takk fyrir að gefa mér leyfi til að tala. Já, hér sem sé eins og hefðbundið þegar miðlæga stefnumörkun að ræða fyrir umræða stefnu nýtingu upplýsingatækni. Hún nú samt ekki mjög yfirgripsmikil, hún með svona tiltölulega einföldum punktum, þannig að þetta yfirferð tekur nú ekki mjög langan tíma. En þetta sem sé stefna sem að tekur við fyrri stefnu sem að rann í rauninni út í fyrra. Og unnin af starfshópi sem að var skipaður af borgarstjóra og tekinn í gegnum borgarráð sem að við sögð frá stjórnkýrs- og lýðræðisráði þar sem að samkvæmt samþykkt þá hefur það ráð með höndum upplýsingatækni mál. Og líkt og kemur fram í umsókn ráðsins þá það okkar mat að þessi stefna ef að hún vel tekst til við innleiðingu þá mun hún ná vel því markmiði að upplýsingatækni sé nýtt með markvissum hætti til að ná öðrum markmiðum borgarinnar og stefnumörkun. Það er dálítið lykil hugsun í þessari stefnu að hugsa upplýsingatækni mál ekki sem eitthvað sérstakt atriði sem til hliðar, heldur eitthvað sem fléttað inn í allan reksturinn og nýtt markvisst til að ná öðrum markmiðum. Þetta náttúrulega lykil atriði í öllum rekstri og starfsemi og undir liggur í rauninni allt. Þannig að þarna í þessum stefnudrögum eru sett fram 4 undirmarkmið. Það annars vegar bara að hafa grunnvirkni í lagi sem sé innviðina. Að tæknileg þjónusta sé endurskoðuð reglulega og kynnt með skýrum hætti og innviðinir séu öflugir og allir geti nýtt upplýsingatækni til að ná fram markmiðum sínum. Síðan það aukin skilvirkni. Það til dæmis beintengt markmiðum í upplýsingastefnu. Það talað að hægt sé að fyrir hendi séu öflug greiningartól svo unnt sé að draga fram lykiltölur og mælikvarða á einfaldan hátt og að upplýsingatækni sé nýtt til að styðja við samræmdara skráningu gagna og til að koma upp aðgengilegu yfirliti yfir öll gögn borgarinnar. Svo það náttúrulega bætt þjónusta sem að rímar beint við þjónustustefnuna þar sem að kveðið á rafræna þjónustu sem fyrsta kost og þar talað fyrirmynda þjónustu og að rafræn þjónusta verði fyrsti kostur og verði unnið markvisst að rafvæðingu ferla umsókna og aftur þessi samtenging gagnagrunna til að hægt sé að samnýta gögn og gera þjónustu þannig skilvirkari og einfaldari. 4. Framsækin notkun. Það átt við að Reykjavíkurborg ætlar að stuðla að ábyrgri, fjölbreyttri og framsækinni notkun á upplýsingatækni og að hún sé nýtt til nýsköpunar og til að stuðla umhverfisvænni lausnum á öllum sviðum borgarinnar og svo að
það sé mikilvægt að byggja upp þekkingu og möguleikum og notkun upplýsingatækni. Það er sjálfsögðu mjög mikilvægur liður að fólk kunni á þessi tæki. Og þarna eru mælanlegir mælikvarðar og tímasettir. Kom nú fram í umsögn stjórnkjörs- og lýðræðisráðs sem að vera nú að öllu leyti í grunnatriðum jákvæð að mögulega mætti tengja stefnuna með skýrari og beinni hætti við aðra stefnumörkun. Það er kannski eitthvað sem að við klárum þá í síðari umferð. En lengra var það nú ekki. Takk fyrir. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lokið máli sínu og við göngum þá aftur til 10. liðar útsendingar dagskrá. Það undir 28. liður og það starfshópurinn nýtingu upplýsingatækni frá 2018 til 2021, ekki 17. Og ég ber þetta upp, það eitthvað sem samþykki það gefur merki, það telst einróma samþykkt. Göngum við til 11. liðar á dagskrá. Það undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. mars. 8. liður sem endurskoðun og samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskur borgarstjórnar. Það síðari umræða. Það enginn hvað sér hljóðsund við því. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að taka til máls. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Nú eru þessar breytingar á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskur borgarstjórnar lögð fyrir borgarstjórn í annað skipti til samþykktar og mér finnst mjög mikilvægt að við borgarfulltrúar allavega tjáum okkur það hér opinberlega hvað okkur finnst þessar breytingar, vegna þess að ég sagði það þegar þetta var samþykkt, þessi fjölgun borgarfulltrúa, að þetta var auðvitað lögbundin skylda okkar og við raunverulega gátum ekkert skorast undan henni. En ég sagði, held ég alveg örugglega í ræðu minni þá, að það sem væri krefjandi verkefni við þetta væri einmitt þessar breytingar sem að þyrfti að fara í á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskur borgarstjórnar. Vegna þess að hérna eru leikreglurnar settar fram, hérna eru fjárútlátin raunverulega staðfest og hvernig að miklu leyti til hlutunum verður háttað á næsta kjörtímabili. Það sem sagt það eru nokkrir hluti sem að ég fagna raunverulega sérstaklega, fagna mjög að sjá í þessu og það vegna þess að ég hef komið hér upp í ræðustól nokkrum sinnum á þessu kjörtímabili og gagnrýnt það að þeir sem eru kjörnir borgarfulltrúar og sitja hér inn í borgarstjórn, við höfum sett það svo að leikreglurnar hafa verið þannig að varaborgarfulltrúar hafa verið formenn nefnda og ráða. Og það alveg mjög hvimleitt fyrir lýðræðið þegar við erum að taka hérna umræður og ég veit að það langt liðið á kvöldu og allir orðnir þreyttir á þessu og alveg ég líka. En þegar við getum ekki átt samtala því þeir sem sitja inni ekki formenn nefnda og ráða. Auðvitað það þannig að þeir sem sitja í nefndunum og ráðum hafa alveg fullt málin að segja en það ákveðin vikt í því að formaður sé þetta. Þannig að það eru gríðarlegar breytingar að verða á þessu með þær tillögur sem hér liggja fyrir og held ég að það sé rétt til, geti hjá mér það sé í 63. og 64. grein samþykktarinnar. En þá verða einnig líka breytingar á þessu fyrir litlu framboðin sem að ná kosningu inn í borgarstjórn.
og það felst í áheyrnarfulltrúum. Og nú hefur það verið þannig að þeir sem að ná ekki kosningu inn í nefndir og ráð, að þeir eiga sjálfkrafa áheyrnarfulltrúa í öllum nefndum og ráðum Reykjavíkurborgar. Og ég hef alveg einmitt, lýðræðisvinkillinn er góður, kostnaðarvinkillinn á þessu er örugglega, þetta hefur verið dýrt og þess vegna finnst mér það mjög góð hugmynd og lausn að þeir stjórnarflokkar sem að koma hér inn, að þeir verði raunverulega bara með áheyrnarfulltrúa þá í þeim ráðum sem eru með fullnaðar úrskurðarvald. Og ef það er rétt muni hjá mér frá fundinum okkar, þá eru þetta 3 ráð, þetta er borgarráð, umhverfis- og skipulagsráð og í dag skóla- og frístundaráð. Þannig að það verður ekki það að ræða að þeir sem að ná inn einu manni í borgarstjórn hér á næsta kjörtímabili, að þeir geti sett áheyrnarfulltrúa í, ég veit ekki hver heildin hafi verið á þessu, 10, 19, 20 nefndir og ráð. Þannig að með þessu auðvitað er Reykjavíkurborg að spara peninga, held ég. Ég held að niðurstaðan verði svo að það verði sparnar á sig, þó auðvitað verði fjölgun borgarfulltrúa staðreynd. Og ég vonast til þess, fyrst og síðast, að þessar breytingar verði til þess að lýðræðið og lýðræðislega samtal kjörinna fulltrúa í næstu borgarstjórn verði dýnamískara. Það er auðvitað búið að teikna upp fjölda allana sviðsmyndum, allir ekki allavega á síðustu 2 árum á þessu kjörtímabili. Það sem hefur búið að fara yfir kostnaðinn og hvernig er hægt að gera þetta sem hagkvæmast. En ég held allavega að þetta sé nokkurn veginn eins vel sloppið frá þessari kröfu sem við þurfum svo sannarlega að gangast undir að fjölga borgarfulltrúum eins og lögin eru í dag, án þess þó að það hafi gríðarlega mikil eða eins mikil fjárútlát og það hefði annars haft. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúa lokið máli sínu og við göngum til atkvæða endurskoðun og samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar sem var 8. liður undir fundargerð forsætisnefndar frá 16. mars og það eitthvað sem samþykki það gefur marki einhverju á móti. Það er samþykkt með 11 greiddum atkvæðum og 4 sitja hjá Sjálfstæðisflokkurinn. Þá tökum við fyrir lausnarbeiðni Láru Óskarsdóttur varaborgarfulltrúa. Og undirritar varaborgarfulltrúi lýsir því hér með að hann getur ekki gegnt skyldum sínum í sveitarstjórn án óhæfilegs álags og óskar því hér með eftir því við borgarstjórn Reykjavíkur með vísan til 2. málsgreinar 30. greinar sveitarstjórnarlaga nr. 138 frá 2011 og hún verði veitt laust frá störfum sínum til loka yfirstandandi kjörtímabils vegna veikinda heima fyrir. Og þau eitthvað sem samþykki það gefur merki. Það telst samþykkt samhljóða. Þá eru lagðar fram fundagerðir og það eru Íþrótta- og tómstundaráðs frá 23. febrúar og 9. mars, Mannréttindaráðs frá 13. mars, Menningar- og ferðamálaráðs frá 12. mars, Skóla- og frístundaráðs frá 14. mars, Stjórnskipunar- og lýðræðisráðs frá 12. mars, Umhverfis- og skipulagsráðs frá 7. og 14. mars og Velferðarráðs frá 15. mars. Og undir fundagerðum kemur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi
Hún tekur til máls. Frú forseti, borgarstjóri og borgarstjórn, ég tek hér til máls undir fundargerð skóla og frístunda ráðs frá 14. mars 2018 og 7. liðar. Ástæðan fyrir því að þarna tekin til afgreiðslu tillaga mín sem að ég lagði fram hérna í borgarstjórn 7. nóvember 2017 og var vísað til skóla- og frístundaráðs á þeim fundi og tillagan var svohljóðandi með leyfi forseta. Skóla- og frístundasviði falið að taka saman þá þætti sem misfórust í uppbyggingu og innleiðingu Reykjavík International School RIS þannig að lögð sé áhersla á hvað betur má fara, hvernig Reykjavíkurborg getur stutt við nýja skóla og veitt þeim leiðbeiningar svo að menntahagsmunir barna sem þangað sækja nám séu ætíð hafðir í hávegum. Tilvitnun lýkur. Þessari tillögu minni var vísað frá ráðinu og ég hef bara á þessum 4 árum hérna í borgarstjórn aldrei séð frávísun með röksemdafærslu með þeirri bókun sem að skóla- og frístundaráð leggur fram. Og til upplýsingar fyrir borgarfulltrúa hér inni, þá ætla ég að fá að lesa það með leyfi forseta, tilvitnun hefst. Vegna tillögu óháðs borgarfulltrúa varðandi samantekt í tengslum við lokun Reykjavík International School vísar skóla- og frístundaráð til þess að nú þegar hefur ítarlega verið fjallað málefni RIS í ráðinu og telur að nú þegar liggi fyrir nægileg og vel ígrunduð gögn til að afgreiða málið. Til að afgreiða málið, afgreiða tillöguna mína þá væntanlega með frávísun. Svo hnýtaði við að umræddur borgarfulltrúi fékk fullnægjandi upplýsingar málið. Tilvitnun lýkur. Mér finnst hreinlega þegar ég fæ svona svar, eitt bara að vísa tillögunni frá, en að vera hengja það við þarna að ég hafi fengið fullnægjandi upplýsingar málið. Ég fekk alveg fullt upplýsingar málið. Það kannski ekki vandamál, ég var að biðja opinbert svar við þessari fyrirspurn, við þessari tillögu, fyrir ekki fyrirspurn. Og þetta rennir að minnstakosti stoðum undir það sem að ég hef haft grunum að þetta sé alveg afskaplega viðkvæmt pólitískt mál. Og það mjög ótrúverðugt af skóla- og frístundasviði að þeir ákveða að vísa tillögunni frá og vísa til þess að ég hafi fengið fullnægjandi gögn. Upplýsingarnar máli hljóma bara nákvæmlega svo þegar breiði verið eitthvað eitt allsherjar klúður í uppbyggingu og innleiðingu þessa skóla. Og þegar ég tala að þetta sé pólitískt viðkvæmt, við verðum að hafa gott þess að tala það. Þú veist, getur það verið að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem vilja hafa allavega í gegnum vinnu sína í skóla- og frístundasviði, vilja hafa hlutin upp á borðinu, hafa óskað eftir því að PISA-kannanir séu gerðar opinberar og við lærum af reynslunni og innleiðum kerfi og annað slíkt. Getur verið að þetta snerti borgarfulltrúa, bæði meira og minni hlutans? Getur verið að sé að því að fyrrverandi skólastjóri þessa skóla var á lista hjá Sjálfstæðismönnum? Getur þetta verið að því að borgarfulltrúi Vinstri grænna veik alltaf af fundum í borgarráði þegar þessi mál komu til umræðu þar? Ég bara spyr mig. Ég hef ekki séð svona furðulega tillögu, þessi tillaga, hún var sett fram með það að markmið að við myndum læra af þessu og nú segja bara þeir 7 sem sitja í ráðinu að þeir séu bara búin að læra nóg. Bara sorry. Ég mér bara gjörsamlega blöskra. Það hefði enginn sem hafi verið inn í skóla- og frístundasviði þegar þessi tillaga var tekið þar til umfjöllunar hafi svo mikið sem, ég veit ekki, andað þarna.
Því þetta bókun alls ásins, þannig meirihlutin og minnihlutin algjörlega sammála, við skulum ekki ræða þetta. Ég talsmaður þess að í borgarkerfinu hjá okkur séum við bæði með ríkisrekna skóla og einkarekna skóla. Það að ég seti fram þessa tillögu á ekki að túlka á neitt á þannig að ég sé á móti einkareknu skólum eða ég vil ekki leyfa þeim að blómstra. En ég segi það ástæða fyrir því að Reykjavíkurborg rifti þessum samningi. Það ástæða fyrir því að það voru lagðar fram trúnaðarskýrslur ítrekað á meðan starfsemi skólans inni á skólafrístundaráði meðan hún var. Alltilega, við ætlum ekki að brjóta trúna, við ætlum ekki að fara að tala eitthvað sem að leitt á að fara samkvæmt lögum persónuvernd. En það eru fleiri þættir sem fóru þarna forgörðum heldur en bara það var ekki fyllt aðalnámskrá grunnskóla eða réttindalausi kennarar eða vanskil á vörslusköttum. Við eigum til þess eins og borgarfulltrúar meirihluta hafa oft komið hérna upp og sagt lærum af mistökunum og þessi tillaga var einmitt sett fram til þess. En nei, þá skulum við bara ekki segja neitt. Ég trúði ekki að niðurstaðan væri að vísa tillögunni frá. Þá Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara rétt að vekja athygli á því sem að okkur snýr í meirihlutanum varðandi þetta tiltekna mál sem að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir vakti máls á. Ekkert óþægilegt við þetta mál pólitískt fyrir meirihlutan, ég skal ekki segja þá sem aðra sem eiga sæti í ráðinu. Málið þetta sorgarsaga fyrir viðkomandi skóla og þá sem á honum stóðum. Á þess að ég vilji fara nánar út í þá sálma en ástæðan fyrir frávísunin eins og rakið vel í greinargerð skóla- og frístundasviðs að það matsviðsins og það rakið ágætlega í þessari greinargerð sem hún leggur fram að það hafi komið fram nægar upplýsingar það í hvernig málinu lág. Það voru ítarlega leiðbeiningar frá sviðinu til stjórnenda skólans, athugasemdir gerðar við framkvæmd einstakra mála þarna og ástæðan fyrir frávísun einfaldlega þessi, það talið allar upplýsingar sem skipta máli þessa atburðarás hafi komið fram í ráðinu og það sé ekki þörf á sérstakri úttekt eða samantekt til viðbótar við það sem þarna kom fram. Það var rökstuðningurinn fyrir þessari afgreiðslu. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og það hafi ekki fleiri hvatt sér hljóðs og þá eigum við bara eftir að lesa bókanir og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir les upp bókanir Framsóknar og flugvöllavina eða The Progressive Party and the Friends of the Airport. Forseti borgarfulltrúar þegar bókun undir liðnum hagkvæmt húsnæði. Það ánægjulegt að nú sé loksins verið að skoða lausnir fyrir hagkvæmt húsnæði og ungt fólk og að tiloka Framsóknar og flugvallarvinnu deilihúsnæði sem samþykkt var í borgarstjórn sem hluta þeirri vinnu. Þetta hefði þó þurft að gerast miklu fyrr. Fyrir 4 árum var til dæmis reynt að kynna fyrir borginni svokölluð gámahús, stálgrindarhús, eins og þekkt eru víða erlendis en það var ekki stemming fyrir slíku húsnæði og engar lóðir. Framsóknar og flugvallarvinnur hafa allt kjörtímabili bent á það sem betur má fara til þess að leysa húsnæðisvandann. En nú eru til dæmis tæp 3 ár síðan við lögum fram tillögu okkar í borgarráði 20. ágúst 2015 endurskoðun deiliskipulags Úlfarsárdals meðal annars með tillit til ungt fólks gert ráð fyrir litlum hagkvæmum íbúðum og skoðað hvernig lækka mætti byggingakostnað við hönnun, útfærslu og byggingu húsanna. Átti öllum að vera ljóst að nauðsynlegt var að fara blandaða leið en ekki einblína eingöngu á þéttingu byggðar á lóðum í höndum annarra aðila en borgarinnar og það átti að úthluta lóðum meðal annars undir hagkvæmt húsnæði allt kjörtímabilið. Væri staðan nú allt önnur ef það hefur verið gert eins og ítrekað hefur verið bent á.
Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókum framstæðan flugvölluvina og má bjóða Sveinbjörgu Birnu Sveinbjörnsdóttur að gera grein fyrir bókun sinni, já, 2 bókanir, gjörðu svo vel Sveinbjörg Birna, borgarfulltrúi. Herri, það bókun undir 4. lið. Ég skora borgarstjóri hafa frumkvæði og forgöngu það að ná fram rekstrarhagræði í byggingar, samlegum strætó, sorp og SAS með sameiningu og fjármáladeildar þessara félaga í ljósi rekstrarúttektar og byggðar samlegunni sem unnin er á Ágústi Þorbirnssyni rekstrarráðgjafa. Markmiðið að vera til hagsbóta fyrir alla eigendur byggðasamlaganna og með því að spara 60–70 milljónir á ári með rekstrarhæringu og takmarka áhættu. Síðan er það bókun undir 7. liðnum var hérna hjá skóla og frístunda fundagerðum. Það er ótrúverðugt að skóla og frístundasviðið ákveða að vísa frá tillögu sem snýr að því að skoða þætti sem misfórust í uppbyggingu og innleiðingu Reykjavík International School RIS, þannig að áhersla væri lögð að hvað betur mætti fara og hvernig Reykjavíkurborg getur stutt við nýja skóla og veitt þeim leiðbeiningar svo menntahagsmunir barna séu ætíð í hávegum hafðir. Að vísa til þess að umræddur borgarfulltrúar fengi fullnægjandi upplýsingar málið hljómar nákvæmlega eins og það eigi að breiða yfir eitt allsherjar klúður í uppbyggingunni og innleiðingu skólans. Málið er greinilega pólitískt viðkvæmt þess að það snerti bæði borgarfulltrúa meiri og minnihlutas, enda fyrrum skólastjóri og framboðslista sjálfstæðismanna til alþingiskosninga og varaborgarfulltrúi sjálfstæðismanna og fyrrum varamaður í skóla- og frístundaráði stjórnarmaður í skólanum á tímabili. Þá vék fyrrum borgarfulltrúi Vinstri grænna sæti í borgarráði þegar mál skólans voru það til umræðu. Fyrirspurn 1. Óskar eftir upplýsingum heildarlaunakostnað og launatengdu gjöldum hvers stjórnmálaflokks á árinu 2015, 16 og 17. Svarið skal taka við greiðslu til allra fulltrúa stjórnmálaflokkanna í nefndum og ráðum á vegum Reykjavíkurborgar sem og stjórnum B-hluta fyrirtækja og byggðasamlaga. Þá skal sundulega hversu margir einstaklingar þiggja launagreiðslu fyrir pólitíska setu sinni í nefndum og ráðum sundulega eftir stjórnmálaflokkum. Einnig skal gerða greinarmunur í svarinu á kjörnum fulltrúum, þar að segja borgarfulltrúum, fyrsta varaborgarfulltrúa og síðan öðrum. Fyrirspurn nr. 2. Á haustmánuðum 2017 framkvæmdi lögreglan á höfuðborgarsvæðinu tvisvar sinnum hraðakönnun með myndavélabílum í Álmgerði. Niðurstöður þeirra kannan leiddu í ljós hátt brotahlutfall og talsverða hraða. Þessar niðurstöður voru sendar til Reykjavíkurborgar. Óskar eftir upplýsingum hvaða meðferð þessi ábending frá lögreglunni til Reykjavíkurborgar hefur fengið í stjórnkerfinu og til hvaða aðgerða borgaryfirvöld ætla að grípa og telji sig geta gripið til að tryggja öryggi við þessa götu. Og þá er nr. 3. Óskar eftir upplýsingum hvort Reykjavíkurborg eða félög hennar eigi og reki bifreiðar sem keyra á nagladekkjum á vetrarmánuðum og hversu margir þeir þá eru. Þá er þetta lagt fram og bókað og Sjálfstæðisflokkur vill gera grein fyrir bókunum sínum. Ég veit ekki hvort það kom upp, ég vil taka undir bókunum framstæðan og þjóðaræðinu. Húsnæðismálum. Þú fært þetta til bókar? Já. Og voru ekki allir með á Sifriksbókunni? Já, þá ger ég grein fyrir bókun undir 3. lið. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks telja að æðstu stjórnendur borgarstjóra og borgarstjórn eigi að axla ábyrgð þegar mistök eiga sér stað þegar kynferðisbrot eru tilkynnt. Þess vegna vilja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks biðja fórnarlömb og aðstandendur þeirra opinberlegar afsökunar fyrir hönd Reykjavíkurborgar. Það hefur Sjálfstæðisflokkurinn Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið verið að gera grein fyrir bókun Sjálfstæðisflokksins og þá er ekkert eftir að lesa upp bókanir meirihlutans og sameiginlega bókun Svifryk. Já, jú, það var búið að lesa hana. Það var Hjálmar lesa hana. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lesa hana upp hér áðan. Já. Forseti og borgarstjórn, ég ætla að lesa upp bókun borgarfulltrúa Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata úttekt innri endurskoðunar, 3. lið.
Hún er svohljóðandi. Börn eiga rétt á vernd og umönnun og það er mikið áfall þegar ofbeldi gegn börnum þrífst þar sem þau eiga að vera undir vernd. Það er á ábyrgð fullorðinna að bregðast við ef grunur ofbeldi eða áreitni gegn barni kemur upp og það þarf að tryggja að auðvelt sé að koma á framfæri slíkum ábendingum innan borgarinnar. Jafnvel nafnlaust en borgarstjórn hefur þegar óskað eftir að sá möguleiki verði skoðaður. Mikilvægt er að standa með þolendum ofbeldis og taka frásagnir þeirra trúanlegar og vinna gegn þeirri þöggun sem umlykur kynferðisbrot í okkar samfélagi. Þó svo að úttekt innri endurskoðunar sýni að ferlar hafi reynst í samræmi við barnaverndarlög er ljóst að mistök voru gerð árið 2008 eða 2009 þegar ábending náði ekki til yfirmanna barnaverndar borgarinnar. Mikilvægt er að brugðist verði við þeim ábendingum sem framkoma í úttektinni af festu og fagmennsku. Þar á ekki að álasa einstaka starfsfólki heldur er þetta kerfislega áskorun. Það stendur á yfirstjórn borgarinnar að tryggja umhverfi þar sem fólki er gert auðvelt að koma ábendingum brot á framfæri og fá aðstoð. Þeirri áskorun verður mætt til framtíðar þó svo að skaði fortíðar verði ekki bættur. Þá hefur Halldór Auðar Svansson borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókun meirihlutans úttekt innri endurskoðunar og okkur er ekkert að vanbúnaði og ég slít fundi og skrifarar komið hingað upp. Ég með vant þessa bókun. Þetta er einu sér.